Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is a great honor for us to welcome you all here. My name is Nirapat Tahana, the student of Faculty of Education. And my name is Suksotchun Suksomjit, a student from the Faculty of Arts, and we are MC of Chula, your host for today's event. First, Chulalongkorn University would like to officially welcome you all to the Chula Exchange and Study Abroad Fair 2023, organized by the Office of International Affairs and Global Network, Chulalongkorn University. And on this occasion, we would like to express our sincere gratitude to you all for your kind participation in today's event. And to begin with, may I take this opportunity to invite Dr. Ram Piyaket, Director of the Office of International Affairs and Global Network, Chulalongkorn University, to give an opening remarks and introduce us to a wonderful joint summer program. Please welcome. Good morning, Sawasdee Krab, distinguished guests, colleagues and friends from the embassies, international offices, and our partner universities. On behalf of Chulalongkorn University, I'd like to extend a very warm welcome to all of you to our campus and to the Chula Exchange and Study Abroad Fair 2023. It is an honor to have you here with us today, representing your institutions, and to offer our students a chance to explore the world of higher education and study abroad. The Chula Study Abroad Fair was previously launched in 2017 with an aim to expand the horizon of our students and to provide an opportunity for us to network with each other. Participants of the event usually includes not only students, but faculty executives, faculty members, researchers, sometimes postdocs, and we're also open it to the general public. When it was first launched in 2017, we had about 30 participants, exhibitors, and we have over 1,500 students, faculties, and general public to attend in attendance. Now, despite the success, because of the COVID-19 pandemic in the past couple of years, we have to suspend the event and the fair. So we are so delighted and grateful that we can organize this once again, one more time in 2023. And we're so happy to be able to host it on site and welcome all of you on our campus physically. Okay. At this event, you would be able to have an opportunity to showcase your programs, resources, and expertise to a large and diverse group of our students, faculty members, postdocs, researchers, and to other educational organizations. You'll have a chance to talk directly to our students, learn about their interests, and also presenting your information. We're hoping that that valuable information would help inspire our students and would like to learn more about the study abroad and use that to make an informed decisions when they have to make decisions about their higher education and further studies. I also hope that the events will give us an opportunity to strengthen our relationships and to build even stronger collaboration for the future. Ladies and gentlemen, there is one more thing I'd like to talk about. I'd like to take this opportunity to introduce to you our very new joint program in the summer coming up in the next few months. Okay. This is an opportunity, a very new program that we work with our partners from Hokkaido University and the University of Hong Kong that offer a very great experience for participating students to have a chance to spend time not only at Chula, but also at our partner university. Students will be spending 1 week at each location in Thailand, another week in Hong Kong, and also another week in Japan, learning and experimenting about SDG challenges in a local context. So we're hoping that this would be another new initiatives that would give our students
more learning opportunities and have a chance to travel abroad and to welcome other students to our campus as well. And we encourage you, if you're interested to do something like this with Chulalongkorn University, we are very open and we're looking for more partners to implement similar programs with your institutions as well. So please feel free to talk to all of us at this event. Okay. Now, once again, I'd like to extend my sincere appreciation to all of you for your valuable time and participation in this event. Please accept my sincere wishes for the success of the event. I hope it's not too much to ask to say that I'm hoping to see all of you again next year and perhaps many more years to come. Okay. I wish you a very successful experience and a very enjoyable stay in Thailand. Okay. I also hope that you will bring back fond memories of our campus, of Chula, of friendship, and of Thailand. Okay. And may you have a pleasant and safe trip back home. Thank you very much. Thank you, Dr. Ram Piyaket, for the inciting opening remarks and exciting introduction to our new joint summer program for the first time ever. Of course, very exciting. Now, we will be proceeding to have a short session to take a photo together. But before that, I would like to inform you all of today's program. From 11:45 to 5:15 p.m., there will be 21 presentations in total from our partner universities and international organizations, as scheduled. Refreshment and lunch boxes will be served to quench your thirst and hunger at the rest area on your left. And please, feel free to drop by anytime. Yes, and here at Sala Pragyel, is there anything special here, Pichun? Of course, Sala Pragyel, if you would notice, has a very distinct architecture from any other building in Chula, actually. Fun fact, Sala Pragyel was awarded for Outstanding Architectural Art Conservation Building by the Association of Siamese Architects under royal patronage in 2016. Yeah, and here once again at Sala Pragyel, it's a landmark of Chulalongkorn University, right? Yes. So today's event, it's gonna be like a lot of study and exhibitors here gather around. So we are here with over 30 universities with us today. Yes, very exciting. And for your information, there are two toilets in this building total, one behind there and one over there. Yes. And we will begin our photographing session shortly. So for now, may I request the administrators of Chulalongkorn University and all participants to take a group photo on the stage, please. Please welcome. That's perfect.
สวัสดีครับ I am Suk Somjit. And my name is Nirapat Tahana. We are MC of Chula, the 8 generations. Your host for today's event. And I would like to welcome you all to the Chula Study Abroad and Exchange Fair 2023. และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Chula Exchange and Study Abroad 2023 ครับ ภายในงานนี้นะครับก็จะมีบูธในสำหรับของมหาวิทยาลัยที่เป็นโคกับจุฬาต่างๆ มากมาย วันนี้ถึง 30 กว่ามหาวิทยาลัย มากกว่า 30 ครับผม ใช่ครับ so the next is the time for the presentations from our partner universities and international organizations. So the presentations will run from now until 3:30 p.m. So now let's start with the first presentations from the Chinese University of Hong Kong, which will be their introduction video. The floor is yours. Francis from the Chinese University of Hong Kong. It's my pleasure to share the student exchange program at CUHK with all of you. To begin with, let's talk about Hong Kong. Hong Kong is on China's southern coast. It used to be a British colony and returned to China in 1997. We have more than 7 million people living in this tiny place, and that makes Hong Kong as one of the most densely populated cities in the world. We have 3 main areas: Hong Kong Island, Kowloon, and New Territories. Apart from that, we also have more than 280 islands. Hong Kong is an Asia's world city with streams in areas such as financial services, trade, tourism, and a regional hub for international business. The city is full of people from different countries with a diverse cultural and religious background. With this unique historical context, you can easily find the encounters of East and West. If you study in Hong Kong, you can enjoy both the Chinese and also Western holidays. Different kinds of cuisine are served in the restaurants and bars in Hong Kong. And also as a shopping paradise, Hong Kong is famous for its great variety of goods that you can find from the street stores to the shopping malls. Hong Kong is filled with beautiful natural landscape. I strongly encourage you to explore this place whenever possible, especially during the weekends. So you may wonder how to travel to all these places. Don't worry. Hong Kong has a well-developed and comprehensive transportation system. For some of the most common one is the MTR, which is the metro. So it brings you almost to everywhere. And apart from that, you can also choose from buses, taxis, minibus, etc. to travel within Hong Kong. Okay, now let's talk about the Chinese University of Hong Kong. CHK is one of the 2 comprehensive research universities in Hong Kong and also the second oldest university in the city. Basically, the courses are offered in both Chinese and English. Most of them are offered in English. And we have the mission of combining the tradition with modernity and also bring together China and the West. CHK ranks 39th worldwide in QS World University Rankings 2022 and also 7th in Asia in Times Higher Education Rankings in 2022. We have a unique college system, which makes CHK so different from the other universities in Hong Kong. Each students, including the incoming exchange student, will be affiliated to one of the colleges. In the college, they offer the undergraduate informal education and pastoral care. So through the activities they offer to the students, like the competition, like the fun fair, etc., you can mingle with the local students and also the international students. Apart from the 9 colleges, you can also choose courses from the 8 faculties. So where are we? We are located in Sha Tin, a suburb area of Hong Kong, in the green area in the New Territories. But we have our own metro station, which is the MTR University Station. So it's quite convenient for you to travel around in Hong Kong.
Just 2 stations away from, you will find the Shatin town center. So a place where you can do your shopping, you can eat or hang out with your friends. By taking the metro, 30 minutes train up north, then you will go to the mainland China, and 30 minutes south, you will reach the central business center. So we are located on a hill, which you can see from this photo. We have the largest and greenest campus in Hong Kong. So it sounds like quite difficult to travel within the campus. Don't worry, because we provide free shuttle visit. So it brings you almost every part of the campus. And in times of like this and as winter or autumn time, so you can walk around the campus. You can do some exercise as well. And from time to time, we attract tourists to come to visit our campus. So when you come to study at CHK, you may live in hostel. Basically, 2 students shared 1 room. And in the hostel, you can find the facilities like the common area, TV room, paid per use washer, etc. It depends on which hostel you are staying. So if you got sick, we do care about your health as well. You could have the free medical consultation in the on-campus health clinic. In case of emergency or accident, you can visit the public hospital. Also, we have a private hospital just opposite to our campus, so it's quite convenient. But make sure that you have your own insurance to cover your expenses, the medical expenses. And apart from the physical health, we care about your mental health as well. We have our in-house counselor and psychologist at CHK. So in case needed, you can get the free consultation and counseling services here. And if you need referral, our office is ready to help. So if you are a sports lover, we have a variety of facilities available for you. For example, Olympic size, the swimming pool and other tennis courts, sports courts, etc. Also, you can join the university sports team or the college sports teams. So they have trainings and also they have competitions. So you can still enjoy your sports life here at CHK. So we have more than 30 food outlets on campus, which provide different kinds of foods, Asian cuisine, Western cuisine, and also halal food. We have a restaurant, provide vegetarian food, etc. Or if you want to make your own meals, you can buy the grocery at the supermarket on campus. We also have banks, we have bookstore, etc. So it's quite convenient for you to live on campus. Okay, about our office is Office of Academic Links. We are actually your home away from home. It provides pastoral care for exchange students. So we have student advisor at our art center. So in case needed, you can go to seek their advice and share your feelings with them. And we do care about your mail as well. So in case your friends or family would like to mail you some things, they can mail it to the art center. We take care of it. Regarding the regular time exchange program, basically we receive more than 1,000 exchange students from 280 overseas and mainland China institutions every year. We have 2 terms. First term from September to December. The examination will finish before Christmas, and the second term will be from January to May. Okay, about the academic courses available to exchange students, you can choose from all the 8 faculties, but of course, some courses may have that limitation restrictions, so we will provide more information to you when needed.
And if you would like to learn the Chinese language courses, you can choose from Cantonese or Putonghua. Basically, each incoming exchange student needs to take a minimum of 9 credits, roughly 3 courses, and a maximum of 18 credits, about 6 courses. So if you're students who would like to take the courses offered by the School of Journalism and Communication, we do provide different kinds of courses for you. So basically, under the School of Journalism and Communication, we have 2 programs. The first one is the Global Communication. So they offer the theory courses as listed here, and more are available in different terms. And for another program, Journalism and Communication, they have 3 professional areas. So namely journalism, advertising and public relations, creative media and new media. So I would like to share some courses as an example for you to make reference. So these are the courses offered by journalism. Of course, they offer in different terms, but they offer courses in different level. These are the courses for advertising and public relations. It's courses available for creative and new media. Last but not the least, the communication studies. So they have a wide range of courses for you to choose from. So if you are interested in taking journalism courses, we are one of the good choices that you can consider to study at CHK. So about the fun part, we offer different kinds of after-class activity from time to time, from the Hong Kong City tour to the excursion on the Chinese delivery class. And from time to time, when there's occasion like the Chinese Lunar New Year, the Mid-Autumn Festival, etc., we do organize specific event to celebrate that festival with you. Okay, about the course of living. So it really depends on how you're going to spend your semester here at CHK in Hong Kong. But this is a rough idea to provide to you. Estimated cost for staying for 1 term. So include the on-campus accommodation and also the transportation fee or a trip in nation, country, etc. So it costs roughly 56 or 57,000 Hong Kong dollar, and you can make reference to your own currency. So how, if you are interested in studying at CHK, you should be a full-time undergraduate student at Chula University. And after you are nominated, approved by your home university, they will send us a nomination and we will guide you for the application. You need to have a good academic standing and also good disciplinary standing as well. You can choose to study here for 1 term or 1 academic year. So I think that's all for me on that moment. If you would like to learn more about the program, you can scan our QR code here, or you can visit our website to learn more about the program. Here's our website. And also you can follow our IG to see the updates of our office and also the things of the program that we are offering. Okay, last but not the least, we do offer the summer school as well. Each year we offer the CHK International Summer Schools. And in that summer school, you can take the business courses or the courses to learn more about the China or in this region, etc. Also, you can take this opportunity to learn about the Chinese language as well. So if you are interested, the information is now available on our website, summer.chk.edu.hk. We offer 2 programs, one in July and another one in August. So go and have a look. We hope to see you at CHK regardless of the term time or the summer program. So thank you very much for your time. I'm looking forward to see you in person. Thank you.
ไมค์หน่อยครับ Hello, hello. Thank you very much for the video presentation from the Chinese University, Hong Kong. For those of you who plan for your academic pursuit in Hong Kong would find this information very helpful for your decision. Now, before we start with the next presentation, we will have overall 21 presentations from affiliated universities and international organizations. Now, may I invite the representative of the Office of International Affairs and Global Network, Chulalongkorn University, to the stage to provide useful information from our very own students with exchange experience. Please, welcome. Good afternoon, everyone. Welcome to the Study About Fair 2023. For this session, I would like to explain about Chula Student Exchange Program. For those who are interested to apply for the exchange program for this batch. All right. For now, for Chula OAA, let me introduce myself. My name is Rashapon. I am an academic exchange coordinator for Outbound at Office of International Affairs and Global Network, Chulalongkorn University. For now, we offer two options for students who would like to do an exchange program. Let me explain. We have two levels of exchange program, which is university level and faculty level. And I'm in charge of the university level. For university level, we have two options. For now, we have virtual exchange and physical exchange. Let me explain about the virtual exchange first. During the COVID-19, we had launched the Chula Student Exchange Program for APIU VSE, which is the virtual exchange. The students who apply can take courses at their university, which are the member in the APIU. The APIU is a network of 60 leading universities in the Americas, Asia, and Australia. Students who are interested can apply to us. You need to contact our coordinator for endorse you to their partner university. And you can check the course list of the partner university on their APIU VSE website, which is the www.vse.apiu.org. This is the example from the Yonsei University, Korea. You can see many course lists. And after that, you need to contact your faculty coordinator to endorse your name to Chula OAA. And then you need to apply on the APIU VSE portal and taking the class. After that, you also can transfer the credit to Chulalongkorn University. This is very convenient for the students who would like to do exchange but don't want to go abroad or want to stay in Thailand and also take the credit. All right, let's see who can apply for this program. Both physical and virtual exchange, you have to be
an undergrad student, and much successful, at least 2 semesters at Chula University. For graduate student, their student must not be the last year student. And having an accumulated grade point average or GPAX of not less than 2.75 for undergrad and not less than 3.0 for graduate applicants. And also you need to have the English language proficiency and also the language score for if you need to apply for the partner university which has the class in the language, for example, German, Japanese, Chinese. And applicants must be nominated by the faculty of their affiliation, and they can choose a total 3 partner university when you apply. Here is our application period. For now, we are opening for 4th semester, and the application will be closed on 15 February. And you will participate in the program during August to December. Here is our period. And after that, the OIA will announce a list of the qualified applicants via applicant email. We had changed from the previous batch. For this batch, we will inform you individually via your email. And for the students who are interested to apply, you can visit our website, which is www.inter@chula.ac.th. You can go to the Global Academic Affair icon and go to the Outbound Exchange, and you will see our webpage. We have everything that you need to know. And also you can check our partner university via the Cubic, which show on the screen. If you go to the Cubic, this is their online portal for checking the network of Chulalongkorn University and partner university. You go to the MOU collaboration, and then you use their student exchange filter, and you can see all our partner university which have their student exchange MOU. For now, we have approximately 259 universities. And also, we provide you the partner university fact sheet. We try to update as much as possible. And if you click there, you will see the e-brochure of our partner. And these are the essential documents that you need to have before applying. The first one is the photo, which have the white background, and nomination letter from your home faculty. A lasted record of academic transcript, which is CR25, and language proficiency. For now, we accept the IELTS and TOEFL score, and also the third language proficiency. For example, JLPT for the student who would like to apply for Japanese university and taking class in Japanese language. And a photocopy of the first page of the passport, 2 recommendation letters, statement of purpose in 500 words, a table of interested classes that the application would like to transfer to Chulalongkorn, and the last one, a study plan. Here is the score criteria. We from the submitted application document, the selection committee will consider the student from GPAX and also language proficiency, 50 and 50, which means their total score is 100. And application who receive a total score of 71 or more will be accepted to join our program. And students also can choose 3 partner university to go abroad. And for this batch, we also added the full scholarship exchange program for Asian countries who would like to get the full scholarship and also join the partner university in Southeast Asia. We have the AUN-SCTS and AIMS program. For AUN-SCTS is the Asian Credit Transfer System, where
initiated by the ASEAN University Network with the primary objective of facilitating student and academic mobility in the ASEAN region. You can check the list of the partner university for this scholarship on our website as well. And this scholarship, all the students in Sri Lanka can apply for undergraduate level. And the applicants must have their accumulated grade or GPAC not less than 2.75. And here is the plus. The applicant will be interviewed by the committee. And you must transfer at least 9 credits to Chulalongkorn University. And also, if you have the third language proficiency, like Bahasa Indonesia, Malay, would be a plus for this program. And also, we have AIMS program. It's likewise the AUN SCTS. This is also the full funded program, but we have the different lists of partner university. The students who are able to apply must be the student from Faculty of Arts, Faculty of Economics, Faculty of Communication Arts, Faculty of Commerce and Accountancy, and Faculty of Architecture. And also, their eligibility and requirement is similar to the AUN SCTS. And students must be interviewed by our committee as well. For now, we also offer the counseling time for the applicant who would like to consult with their coordinator. You can scan from here, and you will see their time slot on their Google on their calendar, which appear on the screen. You can book the time slot for consulting via Zoom meeting. And also today, we have the booth at the number 34, which is near the exit. You can meet me and also 2 of our students who are experienced the exchange program abroad. And today, they also will share with you their experience during study abroad. Please welcome Nong, Muwan, and Nong Will. Okay, please welcome. Hello, everyone. Is this mic on? Is it on? Okay, thank you. Hi. So I also prepared a slide. I'm Prapim Jansunthon Panit, or Muwan. I am from Balak, or Bachelor of Arts in Language and Culture, which is a department in the arts faculty. I went to the faculty level exchange program to Leiden University, and let's see what's happening. So the basic facts about Leiden is that it is the oldest university in the Netherlands. There are 2 campuses located in Leiden and The Hague, and these 2 cities are 12 minutes apart by public transportation, which is, the Netherlands is also known for excellent public transportation. So I'm never late to class because of transportation. Maybe late to class for other purposes, but. And I also live in The Hague. So I took courses both in Leiden and The Hague. And all master programs and many bachelor programs are fully taught in English. And there are 7 academic faculties and over 50 subject departments in Leiden. So I asked around, and Leiden is known for 3 faculties that are generally known to be excellent. The first is the Faculty of Humanities, the Faculty of Law, and the Faculty of Medicines. And this is the campus in Leiden. So to your left, and to my left as well, is the main building. The next one is also the building from another angle, and that the long tables there are inside. It's the canteen, and the most right picture is study room or co-working space.
and this is the Hague campus. It is in Midtown, so right next to the train station. And you have the library of the campus itself and the public library of The Hague. So very convenient. And the lecture rooms are very, it's great. So we can talk about it more at the booth near the exit. And there's some useful social media accounts that we can talk about. You can take a picture of this. Yeah, and that will keep you informed about the university and the faculties. That's very quick. So, but if there's any question, let's talk at the booth. Thanks. All right. For the next, we have Nong Will, who joined the exchange program at University of Birmingham. Please welcome Nong Will. Hi. Hello. Okay. Hello. Hi. My name is Prima Mankasing from Balak as well. I went to University of Birmingham in the United Kingdom, sorry. And I'll just share my experience and maybe some basic information about Birmingham. So, UOB, University of Birmingham, fun fact. It was founded in 1900, very long ago. And it has been on the top ranking, like above the 20th ranking of a lot of university in the UK. And there's over 35,000 students from 150 countries. So there could be a lot of international friends and also the faculty, the teachers that you can meet. And there's also a lot of courses you can choose from, over 300 undergrad courses and a lot more for the master degree that maybe when you go exchange, you can find more information about that and pursue your future education. And also at the campus, the Birmingham campus, there's many attractions that you can visit, whether it be the art museum in the fine art faculty or the garden. And also there's there's a museum, science museum that you can visit, and the student at UOB can go in there for free. And there's so many events and activities that you can do as an exchange student in UOB. Up top with the Thai flag there was me. I was a global ambassador at UOB. So I get to volunteer and do a presentation about Chula at UOB and doing the same thing here as well. And what I'm very impressed about UOB is that they provide a lot of chance for the students to participate in activities and getting to know each other while also like maintaining a good academic life. So right there on the left, there's some carousel or slides that the university provide during the exam season or the welcome week in order to make the students feel welcome and relax. And there's event all throughout the year. There's the plant selling event or the open air movie, and also sometimes they bring up like the dog therapy so students can chill. Yeah, and these are some of the photos I've taken. Since Birmingham is a really big city, there's also a big train station that can bring you all around the UK. And I get a chance to go to Scotland and like down south in Swinburne with my friends, my flatmates. And if you worry that if you go abroad, you get homesick, don't worry about that. Birmingham have a lot of Thai food and even Thai temple that you can visit. And of course, there's fish and chip, which is the must for like UK. And these are some of the useful website and account that you can visit if you are interested in UOB. Right in the UOB Guild of Students, there's an IG story they put there, and you can check out the fair and the other events or activities you can do. Even though you don't have the experience, if you want to do sport or craft, you can still go and try it out
people are really nice. And yeah, you can screenshot this and check it out. And oh, also, the last one, the IG, is supposed to be my global story. Sorry about that. But yeah, it's really useful, and you can find all the information on this website. Okay. Thank you so much, Nong Weir and Nong Muwan. And we also will be right at our booth number 34 over there near the exit. If you have more questions, you can go right and meet us at that. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you very much for your insightful information. So, yeah, it is a great honor, like we having the senior, having senior to share their experience for today. Absolutely. And it sounds very exciting. Well, I myself, just listening to that, want to go and exchange myself. Yeah. Thanks to Pi Will and Pi Mu Wan very much. Yes, because of the limited time, if in case of any inquiries you may have, the booth is right back of the hall. You can it's all set throughout the event. OIA is always ready to help you guys out with your exchange inquiries. And once again, thank you. So at this moment, I would like to invite the representative Australian Embassy to the stage. And now, the floor is yours. Hi everyone, I'm Saranya. So I'm going to talk about Australia. So we'll give you some information about why you should choose to go to Australia. So we're going to go into getting to know a little bit about Australia and what's the benefits of studying there. As you know, I've compared a few land areas, and Australia is really, really big. It's around 7 million square kilometers, and there's only 25 populations there. So there's a lot of space for us. It's, there's nature, there's great weather. So just comparing with other countries as well, as you can see. So how far is Australia? It's only around 4 to 6 hours by flight, and the capital city is Canberra, and it's, well, as you know, it's a one stop for all activities. So you can actually do, outdoor activities. There's great education quality. There's student experience, and the time zone is not that much of a difference as well. There are direct flights to Sydney, to Melbourne, to Brisbane and Perth as well. As I said just now, it's only around 6 to 9 hours. Australia has been kind of break down into states and territory. So there are around 6 states and 2 territories, and each state varies in climate, in activities, in experience, and also in universities as well. I'm sure everyone heard of Sydney. So these are the capital cities. So we have Sydney, which is located in New South Wales, Melbourne in Victoria, Adelaide in South Australia, Canberra, Perth, Brisbane. So I've put some pictures up here so that you can see the difference in the environment, in the location, in just the city experience and the outlook of everything as well. Time zone, so it's not much of a big difference. You can see this at Western Australia, it's only 1 hour ahead, and New South Wales only 3 hours ahead. And we also have 4 seasons as well, but that varies in different states and different part of Australia. So you can get everything in one place. Now I'm gonna show you the comparison about location cities that were voted as the best student cities. So Melbourne was voted as the top 5 and in 2023, and Sydney the second, Brisbane, Adelaide, and Perth and Canberra. So we actually have universities from some of these locations here as well, so you can go and speak to them and ask them if you have any questions. Top 5
sorry about that, top 5 cities that is, most livable. So that's been voted as well. And the first one is Adelaide, Perth, Melbourne, Brisbane, and Sydney. Now, apart from, the weather, the time zone, Australia also has great education and research. So not a lot of people know, but Australia is really into investing into research and coming up with innovative technology or solution as well. There are 16 Nobel Prize winners out of the 25 million people, so that's quite a lot. And a lot of universities invest into their research as well. So some of you don't know, but wireless internet was created in Australia. Bionic ear, black box flight recorder. That's when something happens to the plane and they can kind of find out what happened on the plane. The latest one is HPV vaccine as well. Plastic banknotes. They're also known for their technology advancement as well. And they also have like a lot of scholarships or research projects for students as well. I'm just gonna go quickly as well. So I'm just gonna bring up these 2 incredible things. One is AirWallex was actually created by 3 students from University of Melbourne. They were in a coffee shop and they were just thinking about this, and they started this AirWallex. So it's basically kind of like transferring money as well. And now it's bought by, it's kind of like seeded by the Silicon Valley company, and it's worth around, I think, $1 billion. And Canva is a design app, and you can use it for presentations, for artworks, for everything. So it's actually started in Australia as well. So what's the benefit of international students? What's the benefit for you all? We're gonna go quickly. There's a lot of diversity. So then you're not only meeting the same of people, you're meeting people with different background, different experience. You get to kind of learn a little bit about different cultures as well. There's also employability. So we support students with studying and working, but studying has to come first. Next one is environment. So as a culture, Australia is, has a really good environment. They really believe in mental health. You not only study, but you have good nature around you. You get to, stop by the beach. There's so many options that you can do there. The quality of education, they're pretty much known, as you can see, that they're advanced in many technology as well. Student experience and visionary. There are obviously top-ranking universities, and some of them have attending this event as well. And Australia is known for arts, humanity, engineering. So I'm just going to bring up some stuff, life science, physical science as well. When you study in Australia, mostly when you go there to study, they just don't like take you. They actually create a standardized. So there's actually a ESOS, so Education Services Overseas Student, that go in and check the quality of education, and that it's up to standard. So you are getting the best quality of education there. So this is just a quick brief that Australia is the 3rd most popular destination for education. I'm just gonna go quickly. Australia for master degrees is around 1 to 2 years, depending on the university, but most of them is 2 years. If you're interested in pursuing a master's degree there, I recommend you to talk to universities that are attending at this event. Apart from master's, you can also do a graduate certificate or diploma. So that's like kind of like a short course. Sorry about that, short course as well. What is going on? Okay. And then there's also vet training. So if you don't want to do like master's degree, you want to do a training or change of career, there are other options as well for you. And there are like 5 majors. So you can do food, you can do society, information technology, health as well. Thank you, it's better. Okay. And this is just a quick map of all the universities in Australia. As you can see, we have like tons, and they're kind of spread out. So Western Australia, we have Curtin, who's actually attending this event. He's
there, Alvin. We have University of Adelaide, Grace, standing right there. We have Australian National University, also attending here, and Macquarie University as well. So I'm just going to bring up the rankings. So there's many rankings that you can look at, QS or Time Education. But I would say that the most important ranking is probably like not just looking at the rankings, but looking at the quality of education as well. So as you can see, Melbourne's ranked number 1. Then we have Australian National University, University of Queensland, and then the rest. And then we have the Group of 8. Group of 8 is a top-ranked university that also invests in research as well. And we have some attending this event as well. Requirement for master degrees, just quickly going through the requirements. As you can see, there's 2 types of study modes. So you can do coursework or research as well. This is for a doctorate degree. So you would probably need to get a master's degree for that. And then you can do the professional doctorate or doctor of philosophy. I recommend you to speak with the representative and find out the course that you want to study and if they offer that. Intakes, so there are 3 intakes, February, July, and September. But that depends on the degree that you want to pursue as well. And it's around 1 to 2 years for master's degree. And doctorate degree is 3 to 4 years. Now, the 6 trends that is basically, I want to bring this up so that it can help you choose what you want to study in the future. Obviously, AI is coming up. We have devices, big data, global trade, and internet. All of this can be found in Australia, and they're investing in research in these topics as well. I'm going to go through this quickly. This is just the pricing, the exchange rate from Thai baht to Australian dollar. Sorry, $1 Australian to Thai baht is around 23 to 24, depending on the time. So I recommend you to check the latest as well. So important thing, graduate outcomes. So there's 9 universities that are in top 100 graduate outcomes. That means that students actually, pursue a career. They actually, get into jobs after they graduate. So apart from education and studying there, Australia really supports students working as well. But at the same time, you have to kind of focus on your study. That's number 1. There's working hours. Right now, we have unrestricted working hours, so you can actually work more than 20 hours per week. But eventually, that would change in June this year. So it's 40 hours per fortnight, which is 20 hours a week. And when you do graduate programs or doctorate programs, they do offer a post-study visa as well. And you can temporarily stay, and then it's around 18 to 24 months for vet programs. So all of this visas after, they do offer for graduate and master's, graduate degree and PhD, but I recommend you speaking to the representative to get more information as well. Another thing is studying at regional Australia, so not the popular city like Melbourne or Sydney, but talking about Western Australia or regional Australia. There are more opportunities there for career as well and scholarship as well. So I'll bring up the scholarship part. Let's just quickly go through that. Scholarship. So right now, you can find scholarships on the website. I'm going to bring up the website. And there's one scholarship that is opening up soon called Destination Australia Program. So you can apply for this, I think it's partial scholarship, at the university website, or you can speak to the representative about it. And if you want to find more scholarship, I recommend you to go to this page. It's studyaustralia.gov.au, and it's where you find information about studying in Australia. So you can do research about programs, you can research about tuition and everything. So it's everything in one page. And it's also mobile friendly as well. And when you actually get to the page, there's courses in tuition and scholarship, so you can actually click on that and find out if they offer scholarship for that particular program. So for example, for Macquarie, I looked that up. They talk about inquiries. There's also tuition fee that shows up as well.
And for scholarship, you can click that and you can actually choose the level of study. You can choose if you want to do master's or doctors. You can choose the field of study. You can choose the region you want to go or which university you want to go. You can actually, it's very friendly, mobile friendly as well. So you can definitely do that in your free time. Another really cool thing is that we have this tool on the same website. It's at studyaustralia.gov.au. It's called Career Matcher Tool. So what you do is you go in and take like a 5-minute test, and it's a multiple choice question and answers, and it kind of tells you what your strengths and weaknesses are, and kind of guide you what you're good at. So I think it's pretty fun. You can do that on your time off. And basically, it sends you the report as well, so it's really quick. Well, if you go to Australia, we do promote employability as well. And this is a course open to past, present, and future students, where you can go in and learn about, LinkedIn, how to do your presentation, how to do interviews. So there's a lot of interesting courses that help international students. This one is basically offers practical work experience as well. And in small, diverse collaborative teams, you do internships anywhere in the world. So, and then there's also volunteering as well. If you have you want to see updates, or you want to look at the website, or you want more information about Australia, you can follow us on the Australian Embassy Facebook, or you can actually go to the Facebook of Study Australia. That's all. Thank you. Thank you very much for that informative presentation that I'm sure will help prepare those who want to pursue higher education at the beautiful country of Australia. Now, I am very happy to learn that the Australian Embassy is very eager at giving opportunities for those of us right here at Chulalongkorn University. และสำหรับทุกท่านที่เพิ่งจะเข้างานมานะครับผมอยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกเล็กน้อยว่าวันนี้เราจะมีโอกาสดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นมากกว่า 20 มหาลัยนะครับผมจนถึงเวลา 5 โมงเย็นนะครับ Next, may I invite the representative of the University of Adelaide, Australia, to the stage. Please, welcome. Hi, good afternoon, everyone. I'm from the University of Adelaide. My name is Grace, and I'll probably just show you that my booth is right in front. It's at number 1. So after the presentation, if you have further questions that you want to check in with me, please feel free to visit my booth, okay? Yeah. So a very quick overview about the University of Adelaide. The University of Adelaide is located in Australia. So we have Saranya from Australia Embassy talking about Australia. So I'm proud to be the first one from the Australia University speaking to you right now. So regarding the location for Adelaide, most of you might be very familiar with Sydney or Melbourne in Australia. And here's Adelaide, located in South Australia. So there isn't any actually direct flight from Bangkok at the moment. So you need to do a transit either in Melbourne or Sydney. So the flight from Melbourne to Adelaide is around an hour and a half. And from Sydney to Adelaide is about 2 hours. Okay, so what about Adelaide? So this is one of our famous beach at Adelaide itself. So a lot of the students who comes to Adelaide, they will actually spend their weekend at beach. So there's a lot of beaches in entire of Australia, and including Adelaide, South Australia as well. Adelaide is actually the capital city of South Australia. So it has a multicultural city with population of 1.3 million people. So it's a large city, large land. However, it's not very high density population.
Yeah, in terms of the climate, we have great weather over there. We call it the Mediterranean climate. So you usually experience about 20 plus degrees Celsius the entire year, and coldest can go up to 10 degrees Celsius during winter. However, summer period, we might actually experience 30 plus to 40 plus. In overall, the weather is actually quite stable. If you're coming back to Thailand to spend like your summer holidays, you won't be experiencing the hot summer. So your studies from February to July, it's really turning from spring to winter. Then you'll be experiencing winter from July onwards and then to autumn. In terms of lifestyle, we're actually much quieter compared to Melbourne or Sydney. So it's a very relaxed lifestyle at Adelaide. And Adelaide is actually known as the most affordable mainland city. So your spending in Adelaide itself would be lower as compared to other states in Australia. So this is the city overview, and you can actually see University of Adelaide right at the left corner over there. So there's a few buildings which makes the entire campus. Okay, right next to it, it's the Parliament House. And we also have Rundle's Mall, which is the largest shopping center in Adelaide, right opposite the university. Okay, so also let me touch base a bit on the Adelaide Health and Medical Science Building, which is down the road. This is actually located right next to South Australia Health Research Institute and the Royal Adelaide Hospital. Okay, so this is a quick view of our beautiful campus at North Terrace campus, which is located in the Adelaide CBD area. Some of our very proud history is that the University of Adelaide is actually the third oldest university in Australia. We also have lots of alumni, great alumni graduated from the university. The Australia's first female Prime Minister and Supreme Court judge is a graduate of the University of Adelaide. Okay, we also want to, so at the university, so we recently were ranked number 88 in the Times Higher Education ranking. So these are actually the research that, so the university is a very research-intensive university. So we always invest on research. So if you're interested to do any research studies or PhD studies, please feel free to check out our website or maybe speak to me at our booth. We can actually direct you to how to apply to the research studies as well. At the university, our focuses is on the industrial engagements, and these are the priorities at the university. So we have defense, cyber and space, engineering, mining and resources, health and biotech, creative and culture, as well as agri-food and wine. These are some of the study areas that are top in South Australia, and especially at the University of Adelaide. We're the #1 university at South Australia, which is the only university at South Australia as well that is ranked in the top 100 in the world. And in terms of our graduate employability in South Australia, we're also ranked #1. So all of our graduates, I would say, are highly recognized or reputable once they graduate from our university, looking up for a job within the city area. And this is some of our proud rankings in terms of subjects. We have actually ranked top 100 in 15 of the different subjects in all these fields. Okay. In total, the University of Adelaide has 3 campuses. So you have seen the first campus, which is the main campus at Adelaide CBD area, which is called North Terrace campus. Apart from that, we also have the Roseworthy campus and the Wade campus. Roseworthy campus is located 50 kilometers north from the CBD area, and it conducts studies in veterinary science related teaching. There is also a vet clinic hospital on the campus itself. Whereas for Wade campus, it's
focuses on agriculture as well as food and nutrition science. Okay, so this is actually also another big campus located 7 kilometers south from the CBD area. There are shuttle bus services transporting around these 3 campuses, so students don't have to pay any additional fees if they want to move around. And here are some of the facilities that are offered at the University of Adelaide. Like I've mentioned earlier, Vet Science Building is located at Rosebody campus. And one of our largest investment is in the Adelaide Health and Medical Science Building. This is actually a close to 4 billion building that was actually built within the CBD area, right next to the South Australia Health Research Institute and Royal Adelaide Hospital. Why we actually have this huge investment on the medical science building is also because of a collaboration and a vision that Adelaide has in mind. Okay, so the state government is actually working in the city, CBD area to build Adelaide as a biomed city. Here are some of the study areas that we offer. So we offer hundreds of programs at undergrad and postgraduate level. They are mainly categorized into these 3 categories, which we have the Faculty of Arts, Business, Law, and Economics. We also have the Science, Engineering, and Technology faculty. And lastly, the Health and Medical Science faculty. In terms of humanities, social science, music, and teaching, these are some of the study areas that we provide. We have arts, international relations, sociology, media, music, teaching, and education. Professions, we have business, law, economics, science, technology, engineering, and mathematics. These are the areas that we offer, as well as health and medical studies. We have the Ella Health program, dentistry, medicine, psychology, and nursing. Adelaide has been ranked as the world's top 7 smart cities in top 7 smart cities. It is because of the transportation that we offer. So within the CBD area, there are free transport as well as free Wi-Fi high-speed coverage within the entire CBD area. Okay, I've mentioned earlier about the vision of South Australia, which is Adelaide itself, becoming an Adelaide Biomed City. So Adelaide Biomed City is a health, innovation, and translation district. The vision is to be globally significant and well-known globally by 2030. So we intend to actually deliver health and economics impact locally and globally, accelerating health innovation and translation by acting as a gateway for the industry. So you actually see the research center, the hospital, as well as the education institutions built just next to each other so that we can actually encourage more collaboration within each other. Okay, so these are the 3 buildings that you could actually see. So we have South Australia Health Research Institute, Royal Adelaide Hospital. Next, after we've actually have the vision of the Adelaide Biomed City, okay, there's another new precinct that's actually been built to also facilitate and expedite the entire progression or the development of the Adelaide Biomed City, which is called Lot 14. Lot 14, what we're trying to replicate is something like Silicon Valley within Adelaide itself. So we've actually have PwC, Deloitte, and other Big 4 companies, banks coming into Adelaide, which is very different from the previous Adelaide you used to know. So there's a lot of economic growth and drive within the CBD area. Lot 14 focuses on innovation and technology, entrepreneurship, research, as well as education. So the industries like defense, space, high-tech, and creative industries are all, the startup companies are also located and found in this district itself. These are some of the strategic partners that we have on Lot 14. So Stone and Chokes trucks is the one that you've actually seen their logo on the slide as well.
They offer usually startup consultancies, and they are mainly supporting the university students in terms of startups. So why choose the University of Adelaide? We have actually over 120 exchange partners over the world. We're number one in STEM in South Australia. We're also one of the members of Group of 8. So we're top 100 in the world ranking as well. And we produce lots of scholars over the past 150 years. So this is an accommodation building that we have. It is managed by the university. It's called the Village. Each of the students who comes to our campus to study could actually apply to stay in this accommodation. You actually get a single bedroom to yourself. However, you need to share some of the common facilities like your kitchen, your dining area, etc. One of the greatest benefits studying in Adelaide itself is the additional post-study work rights. You might have heard about the presentation earlier about studying in Australia. A bachelor's degree would actually gain you up to 2 years, whereas a master's would gain you up to 3 years. However, if you're studying in Adelaide, you get an additional 1 year because Adelaide is considered as a regional area where we want to encourage more people moving into Adelaide. Hence, that's why we are offering another additional year to students who decide to actually stay on in Adelaide for work purposes. In terms of support services by the University of Adelaide, we do offer a range of different support, including international student support. We have career services, writing center, maths learning center, as well as peer-assisted student session. These are mostly all free for students of the University of Adelaide. Scholarships, we also offer a wide range of scholarships, mainly global citizen scholarships is a 15 or a 30% scholarships depending on the student's results. Study Adelaide is the supporting wing at the entire Adelaide, which promotes the education of study in Adelaide. They are also working very closely with the University of Adelaide to provide information and support to students both before students arrive and arriving in Adelaide. So there are actually welcome desks set up during this period where we welcome international students to give you a welcome pack. The university also offers free pickup services to pick up our international students and transport them to their accommodation. Part-time jobs as well is important for students, especially international students. We have so Study Adelaide has also have a job portal which lists all the part-time or casual jobs that are available for international students. So once your visa is being granted, you can actually start looking up for jobs on this job website. It is called Job Shop and it's within Study Adelaide portal. Yeah. Lastly, I would also like to have a quick overview or sharing about the festivals and event calendar in South Australia. So a lot of you may not have traveled to Adelaide or South Australia before, and the impression has always been that South Australia or Adelaide is quite boring. But do note that South Australia has many events and happenings. It's a festive city, and we have events happening a whole year round. So this ends the presentation, my presentation for today. If you have any queries, if you want to find out more, please visit my booth at booth number 1. Thank you very much. Thank you very much for the presentation from the University of Adelaide, which is a great choice from Australia. Actually, this university is it's located in the world's top 7 smart city, and they also have an additional post-study work rights. That sounds interesting. Absolutely. And I'm sure today we are going to have a lot more university from Australia Yes. giving us a very great presentation.
ใช่ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในงานวันนี้รวมกว่า 30 มหาวิทยาลัยที่นี่ที่เดียวที่ศาลาพระเกี้ยวครับผมถือว่าพลาดไม่ได้แล้วนะครับ ใช่แล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับผ่านไปแล้ว 3 มหาวิทยาลัยยังจึ้งขนาดนี้อีกเหลือๆที่อื่นเนี่ยยังมีมาให้ชมกันเพียบเลยนะครับ so now may I invite the representative of the Australian National University Australia to the stage the floor is yours Hello, everyone. Thanks so much for being here to listen to my presentation. My name is Andy, and I am the Senior Regional Manager for the Australian National University. So in this presentation, I'm going to take you through some of the unique things about the Australian National University, our program, as well as our scholarship information as well. So to start with, the Australian National University was established in 1946 by the Parliament of Australia. And to this day, we are still the only university in Australia that were established by the Parliament of Australia. That's why we have the name as a national universities. We are located in Canberra, which is the capital city of Australia. For those of you who are unsure where is Canberra, Canberra is just right in the middle between Melbourne and Sydney. From Canberra, if you want to go to Sydney, it's only 3 hours drive. And if you want to go down to Melbourne, it's 6 hour drive. Canberra is well known for the city, very green city. It is where the Parliament of Australia is located. And we also have many events and activities happening in Canberra throughout the year. This is a photo of our campus. Our campus is located in Canberra. It's a main campus. The total size of the campus is 145 hectares, including more than 150 buildings on campus. We have 7 faculties at ANU, and each faculty, they have their own building. That's why it's made up of this big and massive campus at ANU. At ANU, we do provide an on-campus accommodation for the student who would love to stay on campus. At the moment, we have around 7,000 rooms available for the student to rent, to stay with us on campus, which is pretty good. And we guarantee an accommodation for our students as well. As long as you are the first year bachelor student, we guarantee that you will have the place to stay when you come and study with us at ANU. And for master student, you can choose to stay on campus if you want, or you can just rent an accommodation outside of campus. So this is a quick photo about our campus. We have the state-of-the-art facilities at the Australian National Universities. We are the hub for research, and we have the really big responsibility to conduct all the important research to advance Australia and contribute to the success and the development of the world. So why we have so many universities in Australia? So why ANU? First and foremost, our ranking. We rank number 1 in Australia and number 30 in the world. So this is based on the CUESAF2023 ranking. We are the number 1 university in Australia. We also the number 1 university in Australia for the graduate employability. It measures how soon our students can get a job after they finish their study. 71.3% of our students can get an employee within 4 months after they finish their bachelor degree, and 88.1% of our students can get a job, full-time job, after they finish the master degree. 96% of our research at the Australian National University is right above the world standard. And we have a really smaller class size. At ANU, we do have a cap. We try to make sure, we don't want to grow into the big university. We try to ensure all the students coming to us, we have a small class size where they can benefit from that close interaction with their lecturer and friends. The minimum student in the class is only 13 students, but 1 teaching staff. So this is a really small ratio. We are a member of Group of 8 University, top 8 leading university in Australia. And for those of you who are looking to do research, you will be pleased to know that we are the only university in Australia that belongs to the International Alliance of Research Group. So in this group, there are only 11 universities around the world. There's some top university there you can read on the screen. For example, the National University in Singapore, Peking University, University of Cambridge, Oxford. We collaborate with them closely in terms of research. So we belong to this group. We are one of the research-intensive universities in Australia. You will be learning from our world-leading academic staff at ANU. We have 6 Nobel laureates at ANU, including 1 from our Vice Chancellor,
Our Vice Chancellor, his name is Professor Brian Smith. He won the Nobel Prize in 2011 for physics. So he is a Vice Chancellor of our universities. 91% of our lecturers at ANU, they have the PhD qualification. So this is the highest ratio compared to any university in Australia. We want to ensure that you have the high quality teaching and learning when you come to ANU. That's why we make sure that our teachers, they all are having the PhD qualification at least when they come and teach. We offer a different program at ANU in terms of bachelor degree. We offer the bachelor in variety of subjects. Normally, the bachelor degree in Australia is only 3 years. For some programs, there will be 4 years if it is an honors degree. We also offer the postgraduate, which is a master program at ANU. So we have the master by coursework, it's 2 years, or master of research, it's only 2 years. We also offer the PhD as well. So if you guys are interested to do PhD research, feel free to come and talk to me because it will be a different application process. So the popular program at ANU, you can read from the screen. I'm not going to read them all, but we offer a vast variety of courses at ANU, and most of them are really ranked highly in the world. Most of our subjects are ranked in the top 50 and 60 based on the latest ranking by the QS ranking and the Time Higher Education ranking. At ANU, we don't want you to just learn about theories. We want you to go out there to experience, to gain practical experience as well. So if you can see, for example, from the College of Business and Economics faculty, we offer a variety of internship opportunity for our students. We really encourage you to go out there to meet with and work with the employers, to expand your network, basically, because at the end of the day, we want you to be really confident and success when you graduate from us. We offer internship opportunity for our students. We're also inviting the executive director from top company in Canberra to come to our campus to deliver as a guest lecturer, or they mentor you through the Momentum program. So this is some of the unique things that we do at ANU, just because of our close relationship with the government as well as the businesses in Canberra. In terms of the College of Engineering and Computer Science, we do offer different internship opportunities for the student to go out there and work with some of the startup company. So this is what we really value. We want you to be out there and meet and do some startup projects with the company in Canberra. And it goes on for other faculty. Most of the faculty at ANU, we provide internship, we provide opportunity for you to work. And in some program, we also provide you an internship opportunity with the state government as well. So this is something that's really valuable. Now, scholarship. We understand that financial factor is important, and some of you will be considering to apply for scholarship. I'm pleased to announce that we do offer a scholarship at ANU up to 50%, and it's covered for the whole duration of your course. So if you're looking to study 3 years bachelor degree, you can apply for the scholarship. The scholarship will be ranging from 25% up to 50%. And if you want to apply for the master program, we also offer the scholarship from 25% and up to 50% as well. We don't ask you to put in a separate application for the scholarship. The scholarship will be automatically considered when you apply to us, and it will be ranked accordingly based on your GPA. So my recommendation, if you guys are doing the bachelor degree at the moment or the master degree at the moment, please work really hard on your GPA. Just remember, the higher GPA you get, the more chance you will get the scholarship from us. And the 50% scholarship is quite worthwhile because it's covered for the whole duration. It's not just covered for 1 year, it covers for the whole duration of your course. So it saves you quite a bit of money. We also have the QR code there. So if you want to scan the QR code, that will link you to the website for more information about the scholarship. Yep. So this is just a summary of all the key points that I was just discussing earlier for you to memory. We are the only university that was established by the Parliament of Australia. That's why we are the national university. We rank #1 in Australia and number 30 in the world. We are the #1 university in Australia for graduate employability ranking. We are really famous for research. We have 6 Nobel laureates at ANU, including one from our Vice Chancellor. 91% of our teachers, lecturers at ANU, they have the PhD qualification. We have a really smaller class size where you will benefit from that close interaction with your teachers and your friends. We also have strong connection with governments as well as businesses where you can benefit from internship opportunities. We are located in Canberra and we offer the scholarship from 25% and up to 50%.
Going to university. So, yep, so that's all. Thank you very much for your attention. So, if you have further questions, feel free to meet me at my booth number 2, and I can chat to you further. Thank you very much. Well, this has opened up a lot more chance for our students who would wish to further their education in Australia. From what we're seeing today, Australian does opens up a lot of chances for our students, Gandin. Yes, I see exactly. For now, for today, maybe like 5 or 6 universities here from Australia, I guess. Yes, and I am sure there will be much more to come. So, please, wait and see, because we will not be, we can't spoil anything, not yet anyway. But the things that I can confirm you is, Australian is not just only place for go for a visit, but it's a great place for a study also. So not only a beautiful place, but also a great opportunity for higher education. Yes. Very interesting. ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะครับผมสำหรับทุกท่านที่เพิ่งจะมาถึงกันงานของเราจะมีมหาวิทยาลัยมากกว่า 20 แห่งที่จะขึ้นมาพรีเซนต์อย่างเบื้องต้นนะครับผมใช่ครับต้องบอกเลยว่างานนี้จัดพิเศษสุดๆเพราะว่าใน2 ปีที่ผ่านมาเนื่องจากโควิดเลยไม่ได้จัดปีนี้ก็เลยเป็นแบบออนไซต์ถือว่าจัดเต็มเลยจัดเต็มกันเลยทีเดียววันนี้มีมากกว่าหลายมหาลัยเพราะฉะนั้นใครที่มาถึงแล้วนะครับก็อย่าลืมถ่ายรูปลง IG มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องต้องมาตอนนี้พลาดไม่ได้ I'm sure you guys don't want to miss it ครับผมมีโอกาสดีๆมานำเสนอให้ทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีเพื่อนชวนเพื่อนมีพี่ชวนพี่ครับเราจะมีพรีเซนต์อย่างที่ทุกท่านได้เห็นไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยนะครับใช่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ทางเราเอามหาลัยเด็ดๆจริงๆที่ทำ MOU กันมาให้นิสิตเพื่อนๆพี่ๆของเราได้มาชมกันวันนี้ที่เดียวเท่านั้นตลอดทั้งงานครับผมเตรียมรับชมได้เลยครับ At this moment I would like to invite the representative of the International College of Management Sydney Australia to the stage please welcomeสวัสดีค่ะจอยนะคะเป็นเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะจาก International College of Management Sydney นะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจอยให้ดูตัว Presentation Slide นะคะว่าเรามีหลักสูตรมีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ ICMS นะคะเราจะมีแคมปัสนะคะอยู่2ที่คือที่ Manly Beach และที่ซิดนีย์เนี่ยจะอยู่ตรงไททาวน์นะคะอยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะอันนี้จะเป็นที่ Manly Beach นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นที่ City Campus ซึ่งจะอยู่ตรงไททาวน์เลยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกแต่ว่า Manly เนี่ยก็จะสะดวกเช่นเดียวกันนะคะโ
โอเค Esplanade Campus เนี่ยจะสำหรับตัว Pathway โปรแกรมเช่นภาษาอังกฤษแต่ณปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็ยุบตรงนี้ไปชั่วคราวก่อนนะคะแล้วก็ไปรวมอยู่ที่ใน Manly Campus ค่ะนะคะอาจจะมีหลายๆท่านนะคะก็คือสงสัยว่าแล้วทำไมต้องเรียนที่ college ไม่เรียนในมหาวิทยาลัยนะคะก็ด้วยหลักสูตรของ ICMS เองเนี่ยเราเน้นในเรื่องของเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็ฝึกงานด้วยการฝึกงานเนี่ยเราเน้นนะคะว่าคือเป็นแบบภาคบังคับแล้วก็ต้องได้ค่าตอบแทนนะคะแล้วก็ช่วงที่เข้าไปฝึกงานเนี่ยไม่ต้องเสียค่าเทอมเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องของ Facts and Ranking นะคะ Ranking ของICMS เนี่ยอาจจะต่างกับในมหาลัยของที่ประเทศออสเตรเลียคือเราจะนับกับตัวที่ในเรื่องของemployment นะคะก็คือหลังจากเรียนจบเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 90% แล้วนะคะที่จะได้ทำงานอย่างแน่นอนแล้วก็หลังจากเรียนจบเนี่ยสามารถขอ Graduate Visa อยู่ต่อได้อีกประมาณ3 ปีนะคะส่วนณปัจจุบันเนี่ยจริงๆอาจจะมากกว่านี้และช่วงหลังจากโควิดนะคะก็อยู่ประมาณเกือบ 2,000 คนแล้วจากนักเรียนเนี่ยมากกว่า50 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะส่วนนักเรียนต่างชาตินะคะเราจะอยู่ที่ประมาณ 55% โดยเด็กไทยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าคนแล้วนะคะสัญชาติลาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ30-40 คนค่ะส่วนนักเรียนที่เป็นออสซี่เองเนี่ยประมาณ 45% นะคะอินเตอร์ที่ชาติที่เยอะที่สุดตอนนี้ณปัจจุบันคือทางยุโรปค่ะแล้วก็เนี่ยอันนี้จะเป็นบรรยากาศในห้องเรียนซึ่งก็อาจจะคุ้นเคยนะคะว่าอาจจะนักเรียนเยอะๆนะคะบางทีคุณครูเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักกับนักเรียนทุกๆคนบางทีเวลาเรามีคำถามอะไรเนี่ยก็คือจะไม่กล้าถามใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นในหลักสูตรของ ICMS เนี่ยห้องเรียนเราจะไม่เกิน20 คนนะคะแล้วก็นักเรียนเองก็จะรู้จักกันหมดนะคะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็จะรู้จักกับนักเรียนทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีคำถามนี่อะไรเนี่ยเราก็จะกล้าที่จะถามในห้องเรียนนะคะได้ตลอดเวลาส่วนหลักสูตรที่เราเปิดสอนณปัจจุบันนะคะเรามี Bachelor นะคะมี Master แล้วก็ Pathway โปรแกรมค่ะในส่วนของ Bachelor Degree นะคะเราจะไปเฉพาะทางเลยทางด้าน Business กับ Management ก็จะเป็นหลักสูตรตามนี้เลยตัวหลักๆเลยนะคะที่นักเรียนไทยเลือกเรียนเนี่ยก็จะมี Bachelor Business อันนี้จะคล้ายๆกับบริหารธุรกิจก็คือเรียนแบบโดยทั่วไปนะคะแต่ถ้าเอาลงเมเจอร์เนี่ยเด็กไทยกับเด็กลาวที่ชอบมากเลยก็คือจะเป็น Entrepreneurship มี Marketing ค่ะแล้วก็Hospitality Management จะเป็นหลักสูตรที่เด็กชอบเรียนนะคะแล้วก็แต่ว่าในสาขาอื่นเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันเช่นตัวที่หาเรียนยากๆเนี่ยแล้วก็บ้านเราก็กำลังบูมเนี่ยจะเป็นพวก property development ซึ่งในไทยอาจจะหาเรียนยากหน่อยแต่ว่าถ้าที่ ICMS เนี่ยเราจะมีหลักสูตรตรงนี้รองรับอยู่นะคะแล้วก็อีกตัวนึงก็คือ event management ด้วยนะคะแล้วก็ตัวที่น่าสนใจตัวที่เป็นน้องใหม่เลยก็คือ Bachelor of Management นะคะตัว Fashion and Global Brand Management ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ให้น้องเนี่ยออกมาเป็นดีไซเนอร์แต่คือให้นักเรียนนะคะเรียนจบกลับมาแล้วช่วงที่ฝึกงานเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองได้สามารถทำธุรกิจทางด้านแฟชั่นแอนด์แบรนด์ของเขาเองได้ค่ะส่วนตัว Course Structure นะคะเรียนประเทศออสเตรเลียเนี่ยปริญญาตรีจะแค่ 3 ปีเท่านั้นโดยแบ่งแบบนี้นะคะในส่วนของปีที่1เนี่ยเราจะแบ่งของ ICMS จะเป็น trimester นะคะจะแบ่งเป็นเรียน4 วิชาต่อ trimester อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะเรียนแค่ประมาณ3 วันต่อสัปดาห์นะคะส่วนปีที่2เนี่ย2 เทอมแรกหายไปเลยก็คือไปฝึกงานไม่ต้องเสียค่าเทอมอย่างที่บอกค่าตอบแทนจะอยู่ที่18 เหรียญถึง25 เหรียญต่อชั่วโมงนะคะต้องฝึกทั้งหมดประมาณ 1,000 ชั่วโมงสำหรับปริญญาตรีนะคะแล้วเขาจะกลับเข้าห้องเรียนอีกทีเนี่ยช่วงtrimester ที่6หรือว่าเทอมที่3ของปี2นะคะส่วน intake นะคะจะเป็นเปิดเทอมใหม่ February นะคะเมย์แล้วก็ออกัสสำนักนักเรียนใหม่นะคะจะเป็นแบบนี้ซึ่งของ February เนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็น orientation นะคะที่ออสเตรเลียส่วนน้องๆที่จะเปิดเทอมวันจันทร์หน้านี้แล้วนะคะตอนนี้เทอมที่เข้าได้เร็วสุดก็คือจะเป็นเมย์กับออกัสค่ะส่วน postgraduate หรือว่า master degree นะคะเราจะเปิด4 major ก็คือ event management ค่ะ international business Master of Management ตัว Management ตัวนี้จะเน้น Entrepreneurship
นะคะก็คือการเป็นผู้ประกอบการส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น Tourism and Hospitality นะคะส่วนตัวข้างล่าง Graduation ตัวเกตเซอร์ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะของอนุปริญญาโทที่เป็น Pathway นะคะในกรณีที่น้องนักเรียนเนี่ยยังไม่ผ่านเงื่อนไขที่จะเข้า Master Degree ได้เลยซึ่งมีอะไรบ้าง1ก็คือ IELTS ยังไม่ผ่านตามเกณฑ์สมมติน้องได้มา 6.0 ก่อนยังไม่ได้ 6.5 อย่างนี้นะคะก็คือให้เรียนเกรดเซอร์บวกมาสเตอร์โดยที่ไม่ต้องเรียนภาษาเพิ่มแต่ระยะเวลาเนี่ยเท่ากันก็คือ2ปีรวมฝึกงานแล้วนะคะเรามาดูตัวโครงสร้างนะคะก็คือเราจะแบ่งเป็น2ปีนะคะก็คือปีที่1ก็คือเหมือนกันเป็น trimester แต่เราจะอยู่ที่ประมาณ3วิชาต่อเทอมนะคะโดยที่เรียนสัปดาห์ละนะคะ2วันต่อสัปดาห์ค่ะแล้วก็ปีที่2นะคะ2เทอมสุดท้ายก็คือเราจะไปฝึกงานกันแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าเทอมแล้วก็ได้ค่าตอบแทนเหมือนกันนะคะแต่ว่าการฝึกงานจะอยู่ไม่ต่ำกว่า600ชั่วโมงค่ะคราวนี้เนี่ยเวลานักเรียนนะคะหางานบางทีจะมีคำถามว่าเราจะได้งานทุกคนไหมมันอยู่ในหลักสูตรเป็น compulsory ก็คือเราบังคับทาง ICMS เนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะเฉพาะทางก็คือ Work Integrated Learning Team เนี่ยช่วยนักเรียนหางานให้อยู่แล้วนะคะหรือว่าน้องๆเขาอยากจะหางานด้วยตัวเองหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าอยากจะทำกับองค์กรนี้อยู่แล้วมีคอนเนคชันอยู่แล้วก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทคือเหมือนกันก็คือสามารถขอ Graduate Visa Subclass 485แล้วอยู่ต่อได้อีก3ปีเช่นเดียวกันค่ะโอเคอันนี้จะเป็นของตัว Graduate Certificate ก็คืออนุปริญญาโทนะคะตัวนี้เนี่ยสำหรับพาสปอร์ตไทยณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่รับให้เทียบทำเดี่ยวนะคะก็คือยังไงก็ต้องให้เรียน Master Degree เป็นหลักเพราะว่าในเรื่องของวีซ่าเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากพอสมควรเลยเพราะว่าหลักสูตรตัวนี้เนี่ย2เทอมเราแค่6เดือนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในการที่จะเขียน GTE เพื่อขอวีซ่าเนี่ยจะค่อนข้างเป็นไปได้ยากค่ะส่วนเทอมเปิดเหมือนกันนะคะนักเรียนใหม่จะอยู่ที่February May แล้วก็ August แต่สำหรับปีนี้เนี่ยเรามี May intake ให้ด้วยอันนี้จะเหมาะกับนักเรียนที่มีวีซ่านักเรียนอยู่แล้วหรือว่าอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่แล้วสามารถเข้าเรียนตัวมีนานี้ทันนะคะแล้วก็คาดว่าปีนี้จะเปิดในส่วนของซัมเมอร์เขาจะสลับกับทางฝั่งยุโรปกับอเมริกานะคะซัมเมอร์เขาจะเป็นช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นเนี่ย October เราเปิดด้วยเป็นช่วงซัมเมอร์นะคะออสเตรเลียเนี่ยจะหนาวช่วงไหนพีคจัดๆเลยก็จะเป็นช่วงตุลากับออกัสกลางปีนะคะถ้าเป็นฝั่งยุโรปจะร้อนใช่ไหมคะถ้าเป็นออสเตรเลียช่วงนี้จะหนาวค่ะส่วน flexible learning option นะคะจะเห็นความไกลกันจริงๆดูอย่างนี้เหมือนไกลแต่ไม่ไกลกันมากนะคะเราสามารถนั่งเรือข้ามฟากถึงกันได้จาก City Campus มาที่ Manly Campus เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเรามีฟรีชัตเตอร์บัสรับส่งให้ด้วยนะคะตรงท่าเรือ Manlyแล้วก็ใช้เวลาที่ประมาณ5นาทีถึงที่ตรง Manly Campus ค่ะแล้วก็การแต่งกายนะคะก็จะเน้นเป็น business attire ก็คือแต่งตัวเหมือนคนทำงานอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่ได้มียูนิฟอร์มที่จะฟิกซ์เราสามารถนะคะหรือน้องๆเนี่ยซื้อจากเมืองไทยได้เลยนะคะอันนี้จะเป็นลักษณะของ professional placement เพราะว่าในของเราเนี่ย ICMS จะเป็น management school ใช่ไหมคะก็จะต้องเตรียมในเรื่องของเวลาเราจะสัมภาษณ์งานเพื่อทำงานด้วยช่วงระหว่างที่เราจะฝึกงานเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวแบบลิสต์เลยอะค่ะว่านักเรียนจะต้องแบบเตรียมตัวยังไงบ้างมีอะไรบ้างในส่วนของเรซูเม่กับ cover letter เวลาสมัครงานนะคะจะมีทาง work integrated learning team เนี่ยช่วยเหลือนักเรียนตรงนี้อยู่นะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะส่วน connection นะคะมาดูกันจริงๆณปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 1,700 บริษัทเลยนะคะที่เป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วกับ ICMS โฮเทลเชนทั่วโลกอะค่ะเป็นพาร์ทเนอร์กับ ICMS หมดแล้วเพื่อจะรับนักเรียนเนี่ยเข้ามาฝึกงานนะคะอันนี้จะเป็นคร่าวๆค่ะบริษัทที่เราขึ้นมาเนี่ยเป็นแบบ global หน่อยเห็นปุ๊บรู้จักเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆจะได้ทำงานกับบริษัทต่างๆคราวนี้งานจะเป็นประเทศไหนขึ้นอยู่กับว่าน้องเรียนสาขาอะไรกันแบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะลิงก์ position แล้วก็บริษัทเนี่ยตามที่นักเรียนเขาได้เลือกที่เรียนสาขาเอาไว้นะคะแล้วก็ในส่วนของ academic support service บางทีนะน้องๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนเราก็จะมีในส่วนของ student success center peer access learning center นะคะช่วยดูแลน้องๆอยู่จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์เนี่ยช่วยเหลือน้องๆในส่วน library เราเนี่ยก็คือจะค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของเวลาอาจารย์สั่งในเรื่องของการบ้าน assignment หรือ paperwork ต่างๆนะคะสามารถเข้าไปรีเสิร์ชตรงนี้ได้เลย
แล้วก็ส่วนตัวสุดท้าย The Wellness Team เนี่ยหมายถึงว่าน้องๆมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทั้งกายและใจเลยนะคะก็คือบางคนมีเคยเจอเหมือนกับว่าเป็นซึมเศร้าคือด้วยความที่ culture shock ด้วยสภาพอากาศเราไม่เคยเจอมาก่อนก็อาจจะมีเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่นะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเป็นเจ้าหน้าที่เฉพาะทางค่ะส่วนเรื่องที่พักนะคะปัจจุบันเนี่ยต่อวีคอยู่ที่ประมาณ400 กว่า400 กว่าเหรียญเนี่ยจะถูกกว่า USD นะคะปัจจุบันเหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์ถูกมากเพราะค่าเงินบาทแข็งตอนนี้ประมาณ22 บาทกว่าถึง23เท่านั้นเองค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเลยสำหรับในการจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าต่างๆเวลาไปเรียนต่อนะคะอันนี้จะเป็น Moran House จะเป็นบ้านน้องผู้หญิงนะคะเราก็คือจะแบ่งด้วยจะเป็นหอพักในไม่บังคับนะคะสามารถอยู่หรือไม่อยู่ก็ได้นะคะก็คือจะมีฟาซิลิตี้ตามนี้เลยรวมอาหารแล้ว3 มื้อรวม Wi-Fi อินเทอร์เน็ตให้แล้วทุกๆอาทิตย์ละครั้งจะมีแม่บ้านนะคะมาทำความสะอาดห้องให้ค่ะในส่วนของ Kelly House จะเป็นน้องผู้ชายอยู่ก็คือ on campus accommodation เหมือนกันมี facility เหมือนกันก็คือ400 กว่าเหรียญนะคะเป็น AUD ค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็น off campus accom ก็คือที่พักข้างนอกแต่ว่าเป็นสำหรับเด็ก ICMS เท่านั้นจะอยู่ใกล้ชายหาดเลยค่ะ5 นาทีเดินถึงหาดแมรี่บีชกับเชลลี่บีชเลยนะคะก็คือจะมีfacility เนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่าแค่ไม่มีอาหารเนี่ยเราจะมีครัวให้นักเรียนสามารถที่จะซื้อพวกของสดหรือซื้อของที่เป็นปรุงแล้วเราก็เอามาเวฟเองได้นะคะที่นี่แล้วเราก็จะมีเป็นแบบ student lounge ให้นั่งทานอาหารด้วยกันได้นะคะส่วนเมื่อกี้จะเป็นห้องพักผู้หญิงนะคะส่วน Vengenella House เป็นห้องพักผู้ชายเป็น off campus accommodation เหมือนกันไม่ไกลจากชายหาดเหมือนกันนะคะโอเคแล้วก็เรื่องของสกาลาชิพนะคะปัจจุบันเนี่ยเราให้นักเรียนทุกคนอยู่แล้วก่อนไปนะคะคือนักเรียนปริญญาตรีเนี่ย 11,700 เหรียญสำหรับสกอลาชิพนะคะส่วนปริญญาโทเราจะให้ที่ 7,600 เหรียญนะคะเป็นส่วนลดค่าเทอมส่วนพอได้ทุนตรงนี้เราไปนั่งเรียนแล้วใช่ไหมคะอันนี้จะเป็น current scholarship สมมติว่าเทอมแรกเนี่ยเป็นนักเรียนดีผลการเรียนดีสามารถขอ scholarship นะคะจากบริษัทต่างๆได้อีกที่สปอนเซอร์ให้นะคะได้อีกประมาณ 2,000 ถึง 5,000 เหรียญอีกนะคะอันนี้สามารถสมัครได้โดยตรงตอนที่นักเรียนอยู่ที่แคมปัสอยู่แล้วนะคะก็มีทั้งตอนที่ยังไม่ไปนะคะตอนที่ยังอยู่ที่นู่นอยู่แล้วเราจะมีทุนให้ตลอดค่ะโอเคค่ะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะสามารถเชิญที่บูธของInternational College of Management Sydney ทางด้านนี้ได้เลยนะคะสอบถามได้เลยก็จอยเป็นเจ้าที่โดยตรงนะคะสามารถตอบได้ทุกคำถามค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ Thank you very much พี่จอย right Okay it's all about like thank you for the insightful information from the International College of Management Sydney that makes our students realize that there is a chance to further their study in Australia and of course สำหรับคนที่เข้ามาถึงงานต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้พิเศษมากๆจริงๆใครมีเพื่อนบอกเพื่อนใครมีน้องบอกน้องสำหรับมหาลัย The International College of Management Sydney นะครับไม่เพียงแค่จะมีสตาฟดูแลในเรื่องการเรียนแต่จะดูแลตั้งแต่การไปกับนู่นนี่นั่นเลยแล้วบวกกับปรึกษาปัญหาต่างๆตามที่พี่จอยได้ชี้แจงไปใครมีคำถามอะไรก็ไปหาพี่จอยได้ที่บูธ If there are any inquiries you may have you can find พี่จอย at the booth right there Okay and next may I have invite the representative of the Le Cordon Bleu Australia to the stage the floor is yoursสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good afternoon everyone Okay ชื่อสุภาพิษนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ของเลอคอดองเบอร์ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะเลอคอดองเบอร์มีแคมปัสทั้งหมด35แคมปัสทั่วโลกเลยเราจะเลือกเรียนที่ไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวโทษนะคะมันไม่ไปสไลด์ต้องไปจิ้มไปตรงไหนป่ะคะโอเคเลอคอดองเบอร์เนี่ยเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารที่เปิดมาแล้วมากกว่า125ปีนะคะจะบอกว่าเป็นโรงเรียนที่เก่าแก่มากๆที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะเริ่มจากโรงเรียนเล็กๆแล้วก็ตอนนี้ขยายอาณาเขตทั่วโลกแล้วมีทั้งหมด35โรงเรียนใน20ประเทศนะคะจะบอกว่า
ไม่ว่าคุณจะไปเรียนที่ไหนมาเวลาที่คุณไปที่อื่นๆใดๆเนี่ยก็ถามว่าจบมาจากที่ไหนจบมาจากเลอคอร์ดองเบอร์เพราะฉะนั้น reputation มันค่อนข้างที่จะสตรองในสายนี้นะคะในประเทศออสเตรเลียเองเนี่ยเราเองมีแคมปัสอยู่ทั้งหมด4แคมปัสนะคะอันแรกจะเป็นบริสเบนน้องใหม่ล่าสุดเลยนะคะจะมีที่แอดิเลดนะคะเมลเบิร์นแล้วก็ซิดนีย์นะคะทุกที่สอนเหมือนกันหมดค่ะก็คือสอนทำอาหารนะคะเราจะเป็นเทคนิคสอนในการเทคนิคในการทำอาหารนะคะโดยใช้เมนูอาหารฝรั่งเศสมาสอนเทคนิคสงสัยแล้วใช่ไหมคะเทคนิคคืออะไรเทคนิคคือวิธีการทำวิธีการทำคืออะไรก็สมมติว่าเรามีไก่ตัวหนึ่งเราต้องการที่จะอบเราไม่ต้องการที่จะทอดเราไม่ต้องใช้น้ำมันทำไงคะต้องไปอบใช่ปะแล้วถ้าเราโยนตัวหนึ่งเข้าไปในเครื่องอบเป็นยังไงคะปล่อยไป2 ชั่วโมงมันก็เบิร์นใช่ไหมคะแต่จะทำยังไงล่ะให้มันกรอบข้างนอกแล้วมันจุยซี่อยู่ข้างในเชฟก็จะสอนเลยค่ะแบบว่ามัดตรงนี้มัดตรงนั้นมัดตรงนี้มัดเสร็จแล้วก็โยนเข้าไปในเตาอบใช้เวลาแล้วเราเป็นเล่นกับไฟไงคะใช้เวลาต้องเท่าไหร่พริกเท่าไหร่อะไรอันนี้คือเทคนิคคร่าวๆนะคะนอกจากสอนเทคนิคแล้วยังสอนการ presentation ด้วยการ presentation คืออะไรคือการจัดวางให้สวยงามนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำออกมาได้แล้วดีแล้วถูกต้องแล้วการจัดวางจะต้องดีด้วยสมัยนี้เป็นยังไงคะก็ต้องทุกคนก็ต้องดูถ่ายรูปนู่นนี่นั่นใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นหนึ่งนะคะเป็นเทรนด์ที่เราอยู่ในกันปัจจุบันนี้อยู่แล้วนอกจากอาหารคาวเรามีอาหารหวานด้วยนะคะขนมหวานก็นักเรียนเนี่ยเวลามาเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์หรืออะไรที่จะทำมาก่อนนะคะก็คือเข้ามาเรียนได้เลยนะคะเริ่มจากง่ายๆอย่างในรูปที่เห็นนี่แหละค่ะเรียนไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไปถึงเห็นไหมคะอันนี้อะไรช็อกโกแลตเป็นงานช็อกโกแลตเวิร์กก็คืองานช็อกโกแลตนั่นเองคือว่าการที่จะขึ้นรูปให้ได้เป็นแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็คือมันจะมีเทคนิคในการบอกอะค่ะว่าโอเคจะต้องใช้อะไรทำอย่างไรมันถึงจะได้แบบนี้อันนี้คืองานที่เห็นนี่คืองานของนักเรียนนะคะเห็นไหมคะเนี่ยเป็นstudent card อยู่ข้างหน้าเนี่ยเด็กนักเรียน9 เดือนก็สามารถทำได้แล้วทุกคนไม่ว่าใครก็ตามอยากจะทำงานอย่างนี้มาที่เลอกระดองเบอร์พอรู้เทคนิคก็ต้องทำได้ค่ะทำได้เหมือนกันหมดทุกคนเลยนะคะบอกได้เลยกล้าคอนเฟิร์มเลยอันนี้ก็จะเป็นอีก1 อันนะคะที่จะเป็นงานช็อกโกแลตอันนี้คืองานน้ำตาลค่ะนะคะงานน้ำตาลเห็นไหมคะเวลาเห็นไหมตอนเด็กๆเวลาเราเลิกเรียนอะไรเงี้ยเวลาเราเดินออกมานอกเรียนเราจะเห็นแบบว่ามีบางคนเขาว่าขายงานน้ำตาลเนาะแต่มันก็ไม่ได้สวยแบบนี้ใช่ไหมเราอยากทำให้สวยแบบนี้ดูสิมีเทคนิคต่างๆมากมายเลยเห็นไหมเวลาตอนนี้เลยเราไปร้านเค้กก็เห็นไอตัวฟูๆอยู่ข้างหลังนี้ไหมคะเห็นไหมแค่ตัดเทคนิค1 เทคนิคไปจิ้มลงบนเค้กนิดนึงมันก็สวยแล้วเพราะฉะนั้นที่เลอกระดองเบอร์มีเทคนิคค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะถ้าอยากเรียนรู้เทคนิคอื่นๆต่างๆมากมายเพื่อที่ว่าคุณเองจะสามารถเป็นครีเอทีฟทางด้านอาหารในอนาคตเนี่ยเลอกระดองเบอร์ตอบโจทย์ได้มากๆเลยค่ะนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นดูสีคลาสสิกมากๆนะคะสอนให้เป็นครีเอทีฟในการใช้สีคือเอาง่ายๆเป็นอาร์ติสต์ทางด้านอาหารนั่นเองนะคะใครที่อยากจะเรียน2 ตัวเราเรียกว่าแกรนด์ดิโพมไอตัวนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักในบรรดาพวกพาร์ทเนอร์ของเราเนี่ยรู้จักกันหมดเลยนะคะว่าคนที่ได้แกรนด์ดิโพมมาคือคนที่เรียนทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะในออสเตรเลียเราจะมีให้เรียนไปจนถึงระดับแอดวานซ์ดิโพมาด้วยนะคะอันนี้จะเป็นหลักสูตรค่ะเห็นไหมคะเบสิกอินเตอร์มีเดียตซูเปอร์อันนี้คือไอ้รูปที่เห็นเมื่อกี้มันจะอยู่ใน3 เลเวลนี้เลเวลละ3 เดือนเรียนเบสิก3 เดือนมาต่ออินเตอร์มีเดียตคือระดับกลาง3 เดือนและซูเปอร์3 เดือนในออสเตรเลียดียิ่งกว่านั้นคือมีอินเทอร์นชิพให้อีก6 เดือนพอเราเรียนรู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงอินเทอร์นชิพถามว่าดียังไงอย่าพูดเรื่องเงินเราพูดว่าเราจะได้อะไรเราจะได้เรียนรู้ในการทำงานกับคนในอินดัสทรีนั้นมันมีค่ามากกว่าเงินอีกถามว่าเงินได้ไหมก็ได้นะ experience ก็ได้ความรู้ก็มามันจบตรงนี้นี่เองนะคะอยากได้เชฟ qualification ต้องต่อเซอร์4อีก6 เดือนนะคะแล้วก็ advanced diploma อีก6 เดือนพอจบ advanced diploma เนี่ยอยากให้ทุกคนดูนิดนึงในออสเตรเลียตอนนี้จะมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า post study work visa ถ้าเขายังมีอยู่ลองดูนะคะมันจะสามารถอยู่ต่อได้ที่นู่นทำงานไม่ต้องเรียนอยู่ได้ต่ออีก2 ปีนะคะถ้ามาในสายนี้อันนี้คือราคาค่าเรียนค่ะเห็นเยอะอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่า
ราคาค่าเรียนมันรวมอินกรีเดียนด้วยถามว่าทำไมพูดเลยทำไมค่าเรียนมันถึงแพงจะบอกว่าอินกรีเดียนที่ใช้อย่างบางวันที่ต้องทำ lobster เนี่ยเรา import lobster มาจากต่างประเทศนะคะอย่างในเมืองไทยเนี่ยเนยเนี่ย import จากฝรั่งเศสมาเป็นตันๆแล้วเก็บอยู่ใน storage เลยนะคะแล้วอย่าง lobster เนี่ยในเมืองไทยหาดีไม่ได้เรา import เข้ามาเลยเพราะฉะนั้นค่าเรียนมันรวมอยู่ใน ingredient พวกนี้แล้วคุณทำเสร็จคุณก็กลับบ้านได้เลยนะคะมันรวมทุกสิ่งอย่างแล้วบอกได้เลยว่านักเรียนที่มาเรียนที่เลอกระดองเบอร์เนี่ยพวก ingredient ต่างๆเนี่ยมันคือ high end จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นมันถึงได้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเรียนจบแล้วได้อะไรได้ certificate ด้วยเยอะแยะไปหมดเลยค่ะตั้งแต่ basic intermediate superior จบปุ๊บได้ diplôme de cuisine diplôme de pâtisserie จากฝรั่งเศสอีกต่างหากเยอะแยะมากนะคะทางด้านถ้าอยากเรียน bachelor degree business เราก็มีนะคะแล้วก็ตัว master degree เราก็มีเหมือนกันแล้วแต่นักเรียนจะเลือกเลยนะคะพอเรียนเนี่ยช่วงที่ industry placement ช่วง internship ค่ะเราก็จะนักเรียนสามารถที่จะทำงานกับพาร์ทเนอร์ของเราได้ในประเทศออสเตรเลียด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะโอเคถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็ติดต่อคุยกันได้ที่บูธณตอนนี้ได้เลยนั่นเองเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของเรือกระดองเบอร์ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยตอบคำถามกับทุกท่านนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรงเรียนของเราว่าเราสอนอะไรแล้วเด็กนักเรียนจะได้อะไรในอนาคตเรียนเชิญที่บูธได้เลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่านที่อุตส่าห์มาสนใจในโรงเรียนของเราก็ Have a nice day everyone นะคะสวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับจากเลอโคตงเบลอด้วยครับ Thank you very much for the presentation from Le Cordon Bleu Institute. This provides us with a prime opportunity for our students who are passionate about culinary to seek higher education at the Le Cordon Bleu Institute. Now, may I invite the representative of the Macquarie University, Australia, to the stage. Please welcome. One, two, three. Good afternoon. Good afternoon, students and parents. My name is Hang. I'm Senior Country Manager for Macquarie University, representing from Sydney, Australia. So thank you for spending the time for hearing about Macquarie University. So a little bit background information about the university. We are currently number 10 university in Australia, ranked 175, top 1% in the world. And we are number 1 in Sydney and number 1 in Australia for graduate employment rate, which is the percentage of students who can get a job when they graduate, because employability is always our number 1 focus. Even despite that Macquarie is a young university, we are 59 years old until this year, but we have 11 subjects ranked top 100 in the world, which including economics, business, accounting, finance, psychology, social science, which I will explore later. So a few fun facts about Macquarie that the students should be aware of and should be proud of. We are the first in Australia who has a robotic library. So you can imagine, for example, we have a library similar, maybe 3 times the size of this building, and we have 3 floors. All 3 floors only contain 10% of our books. So we have nearly 10 million books, and only 10% is stored within the 3 floors of the library. The 90% of them is stored under the ground and function by a robotic library book retrieval. We have a big campus, 126 hectares. I think similar size, maybe a little bit bigger compared to Chula in terms of the size of the whole university. And we are the first university in Australia own a hospital and also a fully functioning health clinic surrounding the hospital as well, serving public clients, serving public patients. We have a very special location in Sydney. So I think many of us here know about Australia. You think about Sydney. Sydney is not the capital of Australia, but then it is the biggest city and also the central for everything. Central for employment, central for opportunity,
everything. Most of the company, multinational corporation, they have headquarters in Sydney. For example, Microsoft. And the center, the headquarters of Microsoft is actually next door to Macquarie. So we are very famous for students in IT area, security as well, because our location is in the heart of the largest high-tech precinct in Australia and in all the Southern Hemisphere. And it brings many benefits for our students. Also, we are the only Australian university who has our own campus metro station on campus. So for Macquarie, a few facts about the university. We having 44,000 students currently studying at the university. 75% of them are Australian. 25% are from international. And we have the policy to limit the students from each country to ensure the country mix, to ensure who study in your classroom will be coming from different parts of the world. At the same time, we're having 150 partner university for exchange and study abroad, which including Chula. And we're having 2,500 alumni across the world. Sorry, 206,000 alumni across the world. We have four main faculty. Business school is our biggest faculty. Faculty of Art, Faculty of Medicine, Health, Human Science, Faculty of Science and Engineering, and we also having our own college teaching English program for students who need a little bit kick-off, an upgrade preparation. So four reasons or four factors why Macquarie should be maybe your future or maybe your next study destination. Could be for your exchange, could be for your study abroad program, could be for your master degree. We have a very famous double master degree, 2 years, 2 master, one of the kind in Australia as well. So let's talk about our location. So you are seeing on the screen, the whole area is Macquarie University. And this area called Macquarie Technology Park because of the university located here, because of our name. So our model is very similar. If you have done any research about Stanford University in the US, Macquarie University is exactly replicate that model. So what is specific? What is that special about this model? The special thing is that surrounding our campus is nearly 400 companies, ranging from small to medium size to multinational corporations such as Microsoft, 3M, Deloitte, Sony, Canon, Citibank, Fujitsu, etc. We have a lake on campus. We have even a small part of the forest. We have a sport and aquatic center with 2 swimming pools, with courtyard, with fields, with garden, very similar to Chula, but a little bit bigger. We have metro station. Next door to our campus is the biggest shopping mall in New South Wales State, which is Macquarie Center as well, very similar to Chula. So, but what I mentioned earlier, you see a lot of green, a lot of tree, which is rare in Sydney. Sydney is a city with all tall buildings, very similar to Bangkok area. But then we are fortunate like Chula. We have a lot of greenery space, but all I mentioned earlier is for student experience. The other thing I want to mention here is because we are surrounded by company, it brings 2 big benefits to our students. The first is the program. Our program is always up to date. What you study, for example, students who are interested in finance area, you will study not only finance, but you study about blockchain. You know about cryptocurrency, you also study about applied technology into finance area. Very similar, you hear recently ChatGPT, right? The AI, artificial intelligence, is influencing all aspects of our life. So very similar, we are bringing artificial intelligence in all areas. So media and communication using artificial intelligence, arts using artificial intelligence, etc. So our program is always up to date. That's the first benefit. The second benefit is internship or job opportunity after you complete your study with Macquarie. So internship is part of the program. For all of our bachelor degree, it's a compulsory and it is our responsibility. The university responsibility to guide the student to help them to get the internship. So for master students, majority of them include internship. Some of them might not. It is optional because some students who study master degree, they already have work experience. And for PhD in research as well, we are very famous for our PhD research funding by the government, funding by the industry. And because we are next to them. Microsoft experts, they always work with our academic team to build the program and also to train our students to become job ready, and they recruit our students afterward.
So Macquarie University is the only university in this area. So we are their only option, but also the best option as well. So talking about the location, you're seeing here the Sydney city, very big city. The city center, the Opera House, the Harbour Bridge. We have 2 campuses in Sydney, one in city center and one in the north area of Sydney, which is our bigger campus, 126 hectares. And this is the 12th area of study that we are delivering. We very famous in our business course, in our information technology, psychology, media and communication, arts and social science, in education as well. This is our ranking by subject, so you can have a look by yourself or look on the QS ranking by subject 2022. The new updated one might be coming in late April this year. So every year QS has a world ranking by subject. You can search by yourself. But then it depends on, for example, I had a talk with a student earlier. She's interested in exchanging in psychology, and Macquarie is one of the top options for psychology because we are ranked number 74 in the world for psychology. So I mentioned earlier, we have one of a kind master degree. I think for some students here who are currently undergraduate students, this could be an option for you to consider when you upgrade your study into master level. So double master degree is one of a kind in Australia, and with Macquarie, we have the largest range of 1 year master degree, and when you combine one with one, it's equal to. So within 2 years, you get 2 qualifications, 2 master degree in 2 different areas, and we allow the student to combine any 2 degrees together. You could combine social science and engineering. You can combine IT and business. You could combine psychology and marketing. So it depends on you. So you save time. Normally, a master degree in Australia could be 2 years. And if you study 2 years, you will be eligible for the post-study work right in Australia, which is one of the advantages when you study in Australia. You can stay in Australia for 3 to 4 more years after you complete your degree. So 2 master in 2 years, and then you are eligible for post-study work right as well. So you save time, you save money. Instead of paying for 4-year tuition fee, you're paying only 2 years tuition fee and get 2 qualifications in 2 different areas. And most of the time, we recommend a student to choose one quantitative, which is, for example, finance, commerce, and one qualitative, for example, psychology, for example. So it complements each other. So better choice of option, better job opportunity afterward. We are very famous in business. So Master of Marketing is top 25 in the world. Top 50 is Master of Applied Finance. Top 100 in the world for Master of MBA, Master of Business Analytics, which is one of the rising area. So you heard about data science. You heard about data analytics. But what is business analytics? Which is a combine of business and data analytics. And it is proof that the student with business analytics had a better job option. So the minimum salary for business analytics right now in Australia is 85,000 or to 90,000 for fresh graduate. So how can Macquarie prepare for students for the future? So we have a lot of support for the student. We are number 1 in Australia in 2020 and number 1 in Sydney for 2022 for graduate employment rate. So how we support our students? So a lot of program here, I think very similar to Chula. So one of the event like this for exchange, another event like this for job opportunity. And remember, we are surrounded by company. So every year, not like every week, but almost every 2 weeks, we have employment opportunity or career fair, career event. We even have a career chat, like even career happy hour. So you heard about like drinking happy hour, right? So from 4 to 6, we have career happy hour. So Microsoft coming to a campus and recruit students on the spot, exactly. So all the career service we providing students, helping them develop CV, everything is valued even after the student graduate. Not only during your time of study, even after you graduate, we still support the student. And many companies in the world are recruiting our students. Lastly, scholarship. So we have scholarship. First, I think majority of students here is interested in exchange study and study abroad. So for students interested in study abroad, we have 50% scholarship for the study abroad student. For students who looking for transfer or study the whole program in Australia, these are the scholarship we offer for students. So at all time, English program, diploma program, bachelor program, master program, PhD program, at all time, we always have scholarship cover for the student. So it's coming to the end of my presentation. I would like to spend the last 30 seconds
to show you a small video to show you our beautiful campus. Please give a round of applause for the video again ขอเสียงปรบมือให้กับวิดีโอจากมหาลัย Macquarie นะครับ Well, that was a very well prepared presentation. Yes, absolutely right. Just within like just a few minutes, we can see all of the things that they've done. Absolutely. And as we all know, statistics don't lie. So Macquarie University appears to be a very viable option for us here at Chulalongkorn University. Yes, and like you actually like from the presentation, like we can like just finish master degree in just only 1 year. That's amazing. That's exciting as well. Yes. So at this moment, I would like to invite the representative of the campus fronts of the French embassy to the stage. So for now, just 1 second. ตอนนี้ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงาน Chula Study and Exchange Abroad Fair 2023 อีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ทุกท่านได้เห็นไปก็เป็นอีกหนึ่งการนำเสนอของมหาลัยนะครับที่เปิดโอกาสให้นิสิตจุฬาอย่างพวกเราได้ไปแลกเปลี่ยนหรือว่าศึกษาต่อกันนะครับผมตอนนี้คือทุกท่านสามารถดูข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตได้เลยแต่ว่าวันนี้เรานำบูธมาที่ให้ทุกท่านจะแบบสอบถามได้โดยตรงเลยเรามีมากกว่า30มหาลัยนะครับตอนนี้สำหรับคนที่เพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วกว่า 5-6 มหาลัยที่ผ่านมาเนี่ยใช่ครับมหาลัยดังๆทั้งนั้นเลยเลอกอดงเบลออย่างนี้โอ้โหก็มาที่นี่ที่เดียวจุฬาวันนี้วันเดียวเท่านั้นตลอดทั้งงานนะครับผมครับผมและก็นอกจากนี้เดี๋ยวเราก็ยังจะมีโอกาสที่น่าสนใจจะมารอนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นกันอีกจนถึง5 โมงเลยครับก้อนดินใช่ครับวันนี้ต้องพูดเลยว่าทั้งงานวันนี้จุฬาที่ศาลาพระเกี้ยวของเราทั้งบูธทั้งเอกสารต่างๆทุกคนนะครับสามารถมาได้ตลอดใครมีเรียนก็ไปเรียนก่อนแป๊บนึงแล้วเลิกเรียนก็มาที่บูธได้เหมือนเดิมต้องทั้งอยู่ทั้งวันเลยเราอยู่กันถึง6 โมงนะครับใช่ครับตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่มีเวลาหรือมีเวลาเข้ามาแวบเดียวสามารถไปจิ๊กไปไปเอาใบโปรชัวร์ใบปลิวมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตอนที่ทำธุระอะไรเสร็จแล้วก็ได้ครับผมก็ในบูธต่างๆของเราก็มีมหาลัยจากหลายๆทวีปในโลกเลยนะครับผมตั้งแต่ออสเตรเลีย yes ญี่ปุ่นใช่ครับ There are so many universities with us today. So, but for now, at this moment, I would like to invite representative of the campus fronts of the French embassy to the stage. The floor is yours. ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อฟ้านะคะเป็นเจ้าหน้าที่แคมปัสฟ้ามาจากสถานทูตฝรั่งเศสค่ะวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับทุนการศึกษาแล้วก็เหตุผลในการเลือกไปเรียนต่อฝรั่งเศสนะคะก่อนอื่นเลยขอแนะนำก่อนว่าหน่วยงานแคมปัสฟ้านะคะเป็นหน่วยงานโดยรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะสามารถเป็นหน่วยงานที่ให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลการศึกษาต่อการช่วยหาเงินหรือว่าหาทุนในการไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นในการเตรียมตัวไปเรียนต่อฝรั่งเศสแล้วก็แนะนำการหาที่พักเมืองที่น่าสนใจแล้วก็สิ่งที่ควรต้องทำเมื่อไปถึงฝรั่งเศสค่ะและนอกจากนี้นะคะแคมปัสฟานก็ยัง
มีพาร์ทเนอร์ที่เป็นหน่วยงานที่ชื่อว่าฟรานซ์อะลัมไนก็คือทำงานร่วมกับศิษย์เก่าของฝรั่งเศสในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยค่ะเหตุผลนะคะที่ทำไมถึงจะต้องไปเลือกเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะประเทศฝรั่งเศสนอกจากเราไปเรียนต่อแล้วเนี่ยเวลาเราเรียนเราก็ต้องอยากจะไปแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ใช่ไหมฝรั่งเศสเนี่ยเป็นเมืองเป็นประเทศที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากโดยเฉพาะในฝรั่งเศสนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากกว่า40แห่งที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกค่ะถ้าใครเป็นสายท่องเที่ยวแล้วก็ชอบเที่ยวแนววัฒนธรรมนะคะฝรั่งเศสถือเป็นประเทศต้นๆในการที่จะแนะนำให้เลือกไปเรียนต่อเลยค่ะต่อมาค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะเหตุผลข้อที่2ในการเลือกไปเรียนฝรั่งเศสก็คือประเทศฝรั่งเศสนะคะตั้งอยู่ในใจกลางของทวีปยุโรปนะคะมีประเทศมีพรมแดนติดกับประเทศอื่นถึง6ประเทศด้วยกันนะคะสามารถเดินทางได้สะดวกด้วยรถไฟความเร็วสูงค่ะสามารถไปอัมสเตอร์ดัมได้ไปเนเธอร์แลนด์ไปเบลเยียมไปสเปนไปสวิตเซอร์แลนด์ไปโมนาโกไปอิตาลีได้ง่ายมากเลยค่ะนอกจากนี้นะคะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสนะคะนอกจากเรียนเป็นหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่นักเรียนทุนของเรานะคะหรือนักเรียนที่ไปเรียนต่อฝรั่งเศสทุกคนได้กลับมาหลังจากเรียนจบก็คือภาษาฝรั่งเศสค่ะภาษาฝรั่งเศสนะคะเป็นภาษาที่ใช้ทำงานในองค์กรหลักๆอย่างองค์การสหประชาชาติหรือองค์กร International Organization เกือบทุกองค์กรเลยค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้เป็น multicultural ในการเวลาไปเรียนต่อฝรั่งเศสเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนที่มาจากหลายประเทศในทวีปยุโรปเพราะฉะนั้นน้องก็จะมีเพื่อนที่มาจากหลากหลายประเทศเลยค่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้แน่นอนก็คือเป็นหลากหลายวัฒนธรรมนะคะความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะต่อไปนะคะเหตุผลต่อไปในการเลือกเรียนที่ฝรั่งเศสนะคะก็คือเป็น French Art of Living ค่ะถ้าใครเป็นคนชอบกินดื่มเที่ยวแล้วก็เสพงานศิลปะนะคะประเทศฝรั่งเศสตอบโจทย์แน่นอนค่ะเพราะว่า1ประเทศฝรั่งเศสนะคะดังในเรื่องไวน์ค่ะน้องสามารถเจอไวน์ที่ราคาถูกกว่าน้ำเปล่าได้ในฝรั่งเศสแน่นอนค่ะแล้วก็ถ้าใครชอบแฟชั่นนะคะจะมีงานแฟชั่นเดินแฟชั่นหรือว่ามีนิทรรศการที่เกี่ยวกับแฟชั่นเนี่ยจัดตลอดทั้งปีค่ะโทษนะคะโอเคค่ะต่อมานะคะต่อมาค่ะเหตุผลข้อต่อมานะคะในการเลือกเรียนฝรั่งเศสก็คือประเทศฝรั่งเศสเนี่ยดังในเรื่องการศึกษาค่ะมีคนฝรั่งเศสมากกว่า70คนนะคะที่ได้รับรางวัลโนเบลซึ่งแน่นอนค่ะว่าการไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยน้องทุกคนเนี่ยจะได้เรียนมาตรฐานการศึกษาเดียวกับคนที่เคยได้รับรางวัลโนเบลค่ะมีนักเรียนของเรานะคะที่บางคนได้เรียนกับคนที่อาจารย์เนี่ยเป็นนักรางวัลโนเบลมาสอนโดยตรงก็มีค่ะและในฝรั่งเศสนะคะยังดังในสายด้านแฟชั่นด้านการบินการอวกาศวิศวกรรมแล้วก็สายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวโรงแรมแล้วก็ไวน์ค่ะและเมื่อเรียนฝรั่งเศสนะคะเหตุผลในการเรียนฝรั่งเศสต่อไปก็คือโอกาสในการที่จะหางานทำค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะมีเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ5ของโลกนะคะแล้วก็อันดับ2ในทวีปยุโรปค่ะเพราะฉะนั้นมีบริษัทมากมายในประเทศฝรั่งเศสนะคะแทบจะทุกเมืองในฝรั่งเศสมีบริษัทที่เรารู้จักเป็นบริษัทระดับโลกอย่างเช่นนี้ค่ะถ้าใครสายแฟชั่นก็แน่นอนก็มีลงชองแอร์เมสชาแนลดิออร์หรือถ้าเกิดเป็นสายวิศวะก็จะมีมิชลินแอร์บัสทีฟาว
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสายเกี่ยวกับความงามนะคะก็จะมี La Roche-Posay L'Occitane ค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องการศึกษาในประเทศฝรั่งเศสค่ะประเทศฝรั่งเศสนะคะอย่างที่บอกค่ะว่ามีคนได้รับรางวัลโนเบลเยอะมากกว่า70คนเพราะฉะนั้นมาตรฐานการศึกษาของฝรั่งเศสเนี่ยถือได้ว่าเป็นระดับต้นๆของโลกเลยค่ะมีมหาลัยมากมายในฝรั่งเศสนะคะที่อยู่ใน ranking ติดอันดับ1ในท็อป 10 ของระดับโลกค่ะต่อมานะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของสิทธิประโยชน์นะคะเมื่อนักศึกษาต่างชาติเข้าไปเรียนในประเทศฝรั่งเศสสิ่งที่จะได้แน่นอนค่ะก็คือสามารถนักศึกษาต่างชาติเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยสนับสนุนให้นักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนต่อเพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาต่างชาติไปเรียนเนี่ยแน่นอนว่าสามารถทำเรื่องขอเงินช่วยเหลือค่าที่พักได้ค่ะแม็กซิมัมสูงสุดไม่เกินเดือนละ200ยูโรต่อเดือนแล้วก็การศึกษาในประเทศฝรั่งเศสนะคะจะเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมค่ะเสร็จแล้วก็จะปิดเทอมประมาณ1เดือนแล้วจะเริ่มเรียนอีกทีตอนประมาณเดือนกลางเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนค่ะแล้วก็จะเป็นซัมเมอร์2เดือนก็คือกรกฎาคมกับสิงหาค่ะสิ่งที่แคมปัสฟานะคะให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การสนับสนุนน้องๆนักเรียนไทยนะคะไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสค่ะ 1. เราให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะไกด์ไลน์ในการเลือกมหาวิทยาลัยในการเลือกสาขาที่จะเรียนต่อเมืองไหนแล้วก็สาขาไหนที่เหมาะกับน้องๆนะคะทางเรามีเว็บไซต์ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Campus Fan นะคะสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยการใส่สาขาวิชาที่อยากเรียนและในนั้นเราจะประมวลผลให้หมดเลยค่ะว่ามีสาขาที่น้องอยากเรียนเนี่ยมีมหาวิทยาลัยไหนในฝรั่งเศสที่เปิดสอนบ้างค่ะรวมถึงหลักสูตรที่สอนเป็นภาษาอังกฤษในฝรั่งเศสก็เช่นกันนะคะตอนนี้ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่นักศึกษาต่างชาติมีอยู่ประมาณ 360,000 คนเพราะฉะนั้นหลักสูตรแทบจะทุกหลักสูตรในประเทศฝรั่งเศสตอนนี้เปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสก็สามารถไปเรียนต่อที่ประเทศฝรั่งเศสได้นะคะค่ะแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Campus Fan นะคะแล้วก็ Campus Art ค่ะ Campus Fan ก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำหรับใช้เสิร์ชหาหลักสูตรสาขาวิชาที่น้องๆสนใจและอยากไปเรียนต่อส่วน Campus Art ก็คือเป็นเฉพาะหลักสูตรที่เน้นด้านการที่เน้นศิลปะดีไซน์แล้วก็แฟชั่นค่ะต่อมานะคะเราจะแนะนำอันนี้เป็นแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดนะคะที่รัฐบาลฝรั่งเศสกำหนดให้นักศึกษาต่างชาติที่มีถิ่นที่ไม่ได้อาศัยอยู่ในทวีปยุโรปถ้าจะสมัครเรียนกับสถาบันในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยต้องสมัครผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Institut เท่านั้นค่ะซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยง่ายมากเลยนะคะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ Institut แล้วก็เข้าไปสร้าง Account ส่วนตัวนะคะพร้อมกับกรอกข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับด้านการศึกษาที่ทางเว็บไซต์กำหนดเนี่ยเสร็จแล้วสามารถเลือกสาขาวิชาที่จะเรียนต่อได้ถึง7สาขาวิชาค่ะเมื่อทำการเลือกสาขาวิชาที่จะเรียนต่อแล้วเนี่ยเมื่อกด Submit Application ทาง Campus Fan Thailand จะเป็นผู้ Pre-Screen สัมภาษณ์ผู้สมัครก่อนที่จะทำเรื่องส่งไปให้กับมหาลัยที่น้องๆเลือกอีกทีนึงค่ะเพราะฉะนั้นโอกาสในการที่จะถูกมหาลัยตอบรับเนี่ยก็จะมีโอกาสง่ายมากขึ้นเพราะว่าจะมีทีมงาน Campus Fan ที่คอยให้คำแนะนำตั้งแต่เอกสารตรงไหนที่ขาดไปหรือว่า motivation letter ขาดต้องแก้ไขตรงไหนเพิ่มเติมก็คือหน่วยงาน Campus Fan สามารถให้คำปรึกษาได้ค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของเว็บไซต์ Institut เนี่ยมันจะแยกออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ถูกตอบรับโดยมหาวิทยาลัยก็ต้องทำการสมัครมหาลัยผ่านแพลตฟอร์มนี้ส่วนเซสชันที่2ก็คือจะเป็นเซสชันที่ชื่อว่า acceptance student หรือว่า pre-consular นะคะก็คือเป็นขั้นตอนในการที่จะเตรียมตัวขอวีซ่าไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสค่ะเมื่
เมื่อน้องๆนะคะได้รับการตอบรับจากมหาลัยแล้วเนี่ยก่อนที่จะไปเรียนต่อฝรั่งเศสเนี่ยยังไงก็ต้องทำการ pre consular ก็คือสัมภาษณ์เตรียมเอกสารที่จะขอวีซ่าเนี่ยกับทางแคมปัสฟานอีกทีนึงค่ะซึ่งเท่ากับว่าทางแคมปัสฟานเนี่ยจะดูแลน้องๆตั้งแต่เริ่มเลือกสาขาวิชาที่จะเรียนต่อไปจนถึงไปจนถึงการขอวีซ่าแล้วก็เดินทางไปถึงฝรั่งเศสเลยค่ะต่อมานะคะจะพูดในเรื่องของทุนการศึกษานะคะทุนการศึกษาของประเทศฝรั่งเศสนะคะเรามีเว็บไซต์แพลตฟอร์มของแคมปัสฟานค่ะที่ชื่อว่า Campus Boost นะคะเป็นแพลตฟอร์มไว้ใช้สำหรับค้นหาทุนการศึกษาในประเทศฝรั่งเศสค่ะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์ Campus Boost นะคะแล้วก็ใส่คีย์เวิร์ดสาขาวิชาที่อยากเรียนต่อค่ะพร้อมกับเลือก Field of Study ว่าจะเป็น Master Degree เป็น Bachelor Degree หรือว่าเป็น Doctoral นะคะทางเว็บไซต์เนี่ยก็จะประมวลทุนการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่เราเลือกมาให้เราทั้งหมดเลยค่ะไปเรียนต่อฝรั่งเศสนะคะนอกจากจะมีทุนการศึกษาที่ให้โดยตรงกับทางมหาลัยแล้วนะคะก็ยังสามารถขอทุน Erasmus Mundus กับทางสหภาพยุโรปได้เช่นกันค่ะต่อมานะคะจะพูดถึงของทุนที่ให้โดยรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะที่ชื่อว่าทุนไอเฟลค่ะทุนนี้นะคะเป็นทุนให้เปล่าไม่ต้องกลับมาใช้ทุนนะคะแต่ว่าจะกำหนดสาขาวิชา3สาขาวิชาก็คือสาขาวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์หรือกฎหมายแล้วก็รัฐศาสตร์ค่ะและอันที่3ก็คือเป็นเศรษฐศาสตร์แล้วก็เป็นการบริหารธุรกิจนะคะโดยทุนไอเฟลอันนี้เนี่ยจะต้องสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยก็คือตอนที่น้องได้รับ accepted จากมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยให้แจ้งมหาวิทยาลัยว่าต้องการขอทุนไอเฟลค่ะซึ่งทุนนี้นะคะจะต้องการแข่งขันถือว่าสูงมากเพราะว่าต้องแข่งขันกับคนทั้งโลกนะคะต่อมาค่ะทุนนี้นะคะเป็นตัวเอกของแคมปัสฟานไทยแลนด์ของเราเลยค่ะชื่อว่าทุนฟองโกไทยสกอลาร์ชิพค่ะเป็นทุนที่ให้สำหรับนักเรียนไทยนะคะอายุไม่เกิน35ปีค่ะในการไปเรียนต่อปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกที่ประเทศฝรั่งเศสเป็นทุนที่ไม่จำกัดสาขาวิชานะคะเราให้ผู้สมัครทุนเนี่ยเป็นคนเลือกสาขาวิชาที่จะเรียนต่อเองไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสก็สามารถสมัครทุนนี้ได้ค่ะโดยทุนนี้นะคะขอให้แค่สถาบันที่เลือกค่ะตั้งอยู่ในประเทศฝรั่งเศสจะเป็นหลักสูตรที่สอนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะทุนนี้ครอบคลุมหมดนะคะเบเนฟิตของทุนนี้สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็คือได้เงินเดือนถ้าเป็นปริญญาโทนะคะเงินเดือนละ700 ยูโรต่อเดือนค่ะพร้อมกับประกันสุขภาพเจ็บป่วยรักษาพยาบาลฟรีเหมือนได้สิทธิ์เท่ากับคนฝรั่งเศสเลยค่ะแล้วก็มีตั๋วเครื่องบินไปกลับให้ด้วยส่วนถ้าเกิดขอเป็นระดับปริญญาเอกนะคะทุนนี้ให้เงินเดือนอยู่ที่เดือนละ 1,200 ยูโรค่ะพร้อมกับสิทธิ์รักษาพยาบาลแล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับเช่นกันค่ะทุนนี้นะคะเปิดรับสมัครทุกปีนะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงวันที่19กุมภาพันธ์ของปีถัดไปซึ่งของปีนี้นะคะยังสมัครทันอยู่ค่ะถึงวันที่19กุมภาพันธ์นี้ค่ะต่อมานะคะทุนอันที่2ค่ะชื่อฟองโกไทยยังทาเลนต์นะคะเป็นทุน Junior Researcher Fellowship ค่ะเป็นทุนให้สำหรับนักวิจัยรุ่นเยาว์นะคะไปทำวิจัยแลบที่ประเทศฝรั่งเศสไม่เกิน 2-6 เดือนระยะไม่เกิน6เดือนค่ะก็จะมีเงินเดือนให้เหมือนกับทุนฟองโกไทยในตลอดระยะเวลาที่ทำแลบอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะส่วนอันที่3ค่ะเป็นทุนสำหรับทำนักศึกษาปริญญาเอกค่ะทำวิจัยเหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่อายุเกิน35ปีนะคะทุกอย่างให้เหมือนกับทุนยังทาเลนต์เลยค่ะแต่แค่ไม่จำกัดอายุในการที่จะไปทำปริญญาเอกหรือว่าทำรีเสิร์ชที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะค่ะจบแล้วค่ะมีคำถามถ้าใครมีคำถามก็ติดต่อหน่วยงานแคมปัสฟ้าหรือว่าถามมาตรงนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณตัวแทนจากสถานทูตฝรั่งเศสนะครับผมสำหรับการที่มานำเสนอโอกาสดีๆให้กับนิสิตจุฬาอย่างพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่น่าสนใจเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับประเทศที่เต็มไปด้วยภาษาวัฒนธรรมใช่ครับโอ้โหก้อนดินตะกี้ผมก็หูพึ่งอยู่ได้ยินว่าวายถูกและ
และ ไวน์ ที่ ถูกกว่าน้ำเปล่า และที่สำคัญใครที่เป็นสายท่องเที่ยวสายไลฟ์สไตล์แบบที่รู้ๆกันอยู่ว่าฝรั่งเศสเด่นด้านอะไร ไม่เพียงพอเพราะว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็มีทุนสนับสนุนนักเรียนต่างชาติด้วยใช่ ใช่ครับ ก็คือมีแต่ได้กับได้ยิ่งถ้าเกิดได้ทุนฟองโกไทยเนี่ยคือไปแค่ตัวกับกระเป๋าเดินทางได้เลยค่ะ ใช่แล้วก็ที่แคมปัสฟรานซ์เนี่ยก็จะมีทุนฟองวูไทยสกอลาร์ชิพด้วยซึ่งรับสมัครทุกปี ใช่ค่ะ เปิดทุกปี ต้ จ องบ ริ อก งๆ ปี 4 เนี่ย เทอม 2 เนี่ย สมัครได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้จบแล้วรับปริญญาก่อนอะไรเงี้ย ไม่จำเป็นค่ะ ปี 4 เทอม 2 เนี่ย สมัครได้เลย น่าสนใจมากๆเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ยินดี ผม ขอบคุณค่ะ Again, thank you very much for the presentation. That was the Campus France of the French Embassy for a very delightful presentation. Next, may I invite the representative of the Swinburne University of Technology, Australia, to the stage. Please welcome. ขอบคุณค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวขอเป็นพรีเซนต์เป็นภาษาไทยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวตอนหน้ากากก่อน โอเคค่ะ พี่น้ำหวานนะคะจากมหาวิทยาลัย Swinburne University of Technology นะคะ ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะ แล้วก็อยู่ที่เมืองเมลเบิร์นนะคะ พี่ก็เป็นคนที่ดูแลน้องๆที่ต้องการจะไปเรียนที่ออสเตรเลียนะคะจากไทย มหาวิทยาลัยเรานะคะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1908 นะคะ แล้วก็เรามีสาขาที่เป็น vocational แล้วก็ higher ed ด้วยนะคะ แต่ว่าหลักๆ เราจะเน้น higher ed ก็คือเรียนเป็นหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทนะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆ บางท่านเนี่ยที่สนใจจะไปเรียนปริญญาเอกก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีพวก pathway พวกหลักสูตร foundation หรือว่าUnilink Diploma Program ด้วยเหมือนกันนะคะ เรามีหลากหลายสกูลเลยค่ะที่เราเปิดสอนอยู่นะคะ แล้วก็เมืองเนี่ยก็คือเราอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นซึ่งเป็นเมืองที่ถูกโหวตให้เป็น most livable city in the world ติดต่อกันหลายปีนะคะ เรามีแคมปัสอยู่ที่ฮอทอนนะคะแคมปัสฮอทอนเนี่ยก็คือจะเป็นแคมปัสที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเมลเบิร์น CBD ออกไปเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นเองนะคะเรียกว่ามีสถานีรถไฟอยู่ในแคมปัสเลยนะคะแล้วก็มีทุกอย่างพร้อมเลยนะคะพวกร้านอาหารนะคะรีสอร์ทแล้วก็มีพวกคาเฟ่นะคะมีซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะเรามีแคมปัสที่สระวักด้วยนะคะแต่ว่าที่มาเลอันนี้จะอยู่คนละฝั่งกับที่พี่ดูแลนะคะโลเคชันนะคะโลเคชันเนี่ยก็คืออยู่ทางฝั่งตะวันออกของเมลเบิร์นค่ะอย่างที่บอกว่าเดินทางง่ายมากเลยนะคะจะเป็นเทรนหรือว่าทรามก็ได้นะคะอันนี้จะเป็น presentation สำหรับแคมปัสนะคะอันนี้สามารถกดเปิดได้เลยไหมเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นแคมปัสคร่าวๆของที่ฮอทอนเมลเบิร์นนะคะแล้วก็ตัวแคมปัสของเรานะคะอยู่ที่ Glen Ferry Road ก็คือเป็นถนนที่เต็มไปด้วยร้านบูติกต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เป็นแคมปัสที่มีความไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะเรามีทุกอย่างเพียบพร้อมอยู่ที่ถนนหน้ามหาวิทยาลัยเลยนะคะการเดินทางทุกอย่างก็สะดวกมากนะคะสำหรับความแตกต่างของการเรียนที่สวินเบิร์นกับที่มหาวิทยาลัยหลายๆที่นะคะก็คือเราจะเน้นในเรื่องของการการันตี work integrated learning นะคะหรือคอร์สที่เป็น WIL นะคะเราจะมีการให้น้องๆเนี่ยได้การันตีการฝึกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นฝึกงานประเภทที่ได้เงินนะคะกับฝึกงานแบบไม่ได้เงินก็มีนะคะแล้วก็จะมี industry project นะคะให้น้องๆได้ลงมือทำจริงๆได้มี connection จริงๆนะคะตั้งแต่ปี 1 ปี 2 เลยที่เรียนนะคะแล้วก็เรามี small class size ค่ะก็คือคลาสเรียนของเราจะไม่ได้แบบใหญ่จนเกินไปนะคะก็จะเปิดโอกาสให้น้องสามารถได้คุยกับอาจารย์ได้ปรึกษาหรือว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถคุยได้นะคะในเรื่องของการเรียนหลักสูตรเราจะเน้นให้น้องๆจบออกมาแล้วก็สามารถหางานทำได้
นะคะเรามี learning support หลายอย่างมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้าน academic ด้วยแล้วก็ด้านการเช็ค grammar หรือว่าจะเป็นแบบ math stat help center career development center ด้วยนะคะพาร์ทเนอร์ก็มีหลากหลายพาร์ทเนอร์เลยค่ะซึ่งมีบริษัทชั้นนำที่อยู่ในเมลเบิร์นเองอยู่ในออสเตรเลียเองแล้วก็เป็นแบรนด์ดังๆที่รู้จักนะคะทั่วโลกด้วยเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนค่ะสำหรับคณะวิชาต่างๆที่เราเปิดเรียนนะคะก็มีตั้งแต่พวก Art Humanity นะคะด้าน Aviation Build Environment พวก Architecture นะคะ Business Design Engineering นะคะ Film Education Game Animation ด้าน Health IT นะคะ Media Communication Nursing Psychology Science อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ Entry Requirement ปกติของเราก็คือจะถ้าน้องๆที่จะไปเข้าปตรีจะอยู่ที่ 6.0 นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวเข้าปโทอะค่ะก็จะดูที่ 6.5 แต่ละใบไม่ต่ำกว่า 6 นะคะแต่ว่าเราเองก็จะรับ Duolingo Test ด้วยแล้วก็ PTE Test ด้วยสำหรับใครที่ไปเรียนปีนี้นะคะ Business Course เนี่ยเรามีแบบหลากหลายเมเจอร์มากเลยนะคะก็จะมีตามนี้นะคะใครสนใจอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาคุยกับพี่หวานที่บูธของ Swinburne ได้นะคะในส่วนของด้าน Architecture นะคะ ranking เราอยู่ใน Top 50 ของโลกนะคะติดต่อกันมา 3-4 ปีนะคะโดย World Subject Ranking นะคะอันนี้ก็คือจะเป็น School of Design แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านพวก Media Communication ด้วยนะคะก็จะมีตั้งแต่พวก Interior Architecture มีทั้ง Photo Media Product Design Communication Design Urban Design Brand Environment แล้วก็พวก Motion Design ต่างๆด้วยนะคะอันนี้มันไม่ขยับโอเคProto Lab นะคะ Facility ต่างๆนะคะแล้วก็ผลงานของนักเรียนนะคะที่ทำพวก Architecture ด้าน IT นะคะก็จะมีพวก Bachelor of Computer Science มี Master of IT อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ Data Science กำลังมาแรงนะคะพวก Cyber Security ต่างๆอันนี้ก็เป็น Major นะคะที่สามารถที่จะเลือกได้นะคะEngineering นะคะเราอยู่ใน Top 100 ของโลกนะคะโดย World Subject Ranking ของแบบ QS นะคะซึ่งเป็นสาขาที่เกี่ยวกับ Engineering ด้าน Civil นะคะแล้วก็มีเมเจอร์อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะที่เราเปิดสอนอยู่นะคะต่อไป Health Science ก็จะมีพวกแบบ Psychology นะคะ Nutrition Neuroscience Biomed Science อะไรพวกนี้ Clinical Technology ด้วยนะคะเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็น career centric university ก็คือช่วยน้องๆในเรื่องการหางานไม่ว่าจะเป็น part time งาน full time หลังจากจบการapply ขอ post study work visa ด้วยนะคะก็คือทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น interview skill หรือว่าแบบ CV ทุกอย่างนะคะช่วยน้องๆให้ฟรีเลยแล้วก็มีอาจารย์คอยช่วยดูให้นะคะสามารถนัดเป็น one on one appointment กับอาจารย์ได้แล้วมี club and society เยอะมากเลยค่ะซึ่งเป็นเหมือนกับกิจกรรมต่างๆให้น้องๆสามารถแบบเล่นกีฬาได้ว่ายน้ำได้หรือว่าแบบใช้ sport recreation ได้นะคะนี่ฟรีแล้วก็จะมีแบบโยคะนะคะหรือว่าจะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับ mindfulness อะไรทุกอย่างแบบเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับบางคนชอบแบบโซเชียลสังสรรค์อะไรก็แล้วแต่ก็สามารถมาจอยคลับกันได้นะคะที่พักของ Swinburne มี on campus ด้วยก็คือมีทั้งแบบดอมแล้วก็มีเป็นแบบอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะถ้าเป็นอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ก็คือมีแชร์แบบ2 คน 3 คน 4 คนคือทุกคนได้ห้องเดี่ยวได้ห้องส่วนตัวกันหมดเลยนะคะมีการแชร์แค่ห้องน้ำแล้วก็พวกคิทเช่นแชร์ living room นะคะแต่ว่าห้องนอนทุกคนมีคีย์การ์ดนะคะส่วนตัวแล้วก็ทำอาหารกันเองได้เลยนะคะแล้วก็ใครอยากได้ห้องนอนแบบสตูดิโออพาร์ตเมนต์ก็ได้สตูดิโออพาร์ตเมนต์ก็ถือว่าสามารถเลือกได้มีบัลคอนี่มีแบบทุกอย่างให้นะคะอันนี้อาจจะข้ามไปเนาะแล้วก็พวก scholarship นะคะปีนี้ scholarship เรามีของปตรีปโทสูงสุดที่ 30% นะคะทุนเนี่ยให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะดูตามGPA ของน้องๆนะคะถ้าเกิดใครจะไปเรียนตรีก็คือดูคะแนนจากสูงสุดจากที่เรามีของที่จุฬาเป็นหลักแต่ว่าถ้าใครจะไปเข้าปโทก็คือดูคะแนน CGPA จากปตรีนะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ให้ทุนตามเกรดที่เราได้มานะคะอันนี้จะเป็น scholarship นะคะสำหรับน้องที่จะเข้าปตรีที่นู่นนะคะก็จะมีคะแนนม.6 ที่เราจะดูนะคะว่าได้ 15% 20% หรือ 30% นะคะแต่ว่าใครที่จะไปเข้าปโทค่ะก็คือจะมี GPA range ตั้งแต่แบบ
2.5 ไปจนกระทั่งถึงแบบ 4.00 นะคะอันนี้ก็พิจารณาทุนให้อัตโนมัติเหมือนกันนะคะก็ทั้งหมดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะส่วนใครอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนก็ยินดีนะคะมาคุยกับพี่ได้เลยขอบคุณค่ะขอขอบคุณพี่น้ำหวานจากSwinburne University of Technology นะครับโหมหาลัยนี้บอกอีกแล้วว่าจากออสเตรเลียพูดถึงออสเตรเลียนี่ก็คือพูดถึง Smart City เลยครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับผมอันดับ 5 ของโลกใช่ด้านวิศวกรรมศาสตร์ถูกต้อง โอ้โห และที่สำคัญคือทางมหาลัยเนี่ยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งโลเคตต่างๆก็คือบอกแล้วว่าเมื่อกี้คือเดินไปทางไหนก็เจอแต่ Facility เต็มไปหมดครับผมก็ถือได้ว่าเรียนก็ดีกิจกรรมก็เด่นใช่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับผมใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญคือที่มหาลัยนี้นะครับจะเป็น Career Centric University ก็คือทางตัวมหาลัยเองเนี่ยจะเป็นศูนย์หางานให้กับนักศึกษาด้วยใช่ก็คือนักศึกษาเรียนปุ๊บได้ทำงานลงสนามจริงเลยครับผมใช่ครับ so for now we will proceed to the next presentation but now we will proceed to the next presentation by the representative of the Hungarian embassy in Bangkok for now the floor is yours yes please welcome thank you Right, I'm not putting that in. So, first of all, thank you very much for the opportunity to be here and for the university to organize this event for us and for the Thai students interested in studying abroad. Hi, it's working. So, my name is Andrew. I'm from the Hungarian embassy here in Bangkok, and I would like to give a small presentation about the opportunities that we offer for Thai nationals, Thai students to study in Hungary. Just to put the country on the map, because I'm not sure if everybody knows where it is. So that is Hungary, as you can see right here. We are a Central European country of roughly 10 million people. We are part of the European Union, and our capital is the beautiful Budapest, which is also called the Venice of Eastern Europe. Hungarian higher education basically covers all the fields that students here in Thailand could be interested in, from agricultural science to legal science, social sciences, sports science, nutritional science. Our educational system is basically the same as most European countries, which means that BA level studies are 3 years, master level studies are 2 years, and then doctoral studies are 4 years. I'm here because I really want to draw attention to one specific, one specific program that we offer, which is actually tailored to Thai students. This is called the Stipendium Hungarian program. This is a 10-year-old program. It was started in 2013, and its aim is to internationalize Hungarian higher education and bring the brightest minds from each country to Hungary to study there. What we offer is quite unique. We have 28 Hungarian higher education institutions which take part in this program, and they offer 600 full degrees, mostly or all of them in English. So with the English proficiency, you wouldn't have a problem regarding the language barrier. Right now, it's almost 90 countries and territories around the world who send students with this scholarship to Hungary. And the most important part is pretty much this. If you talk about Thailand and Thai students, we offer 40 scholarships on 3 levels, which is BA, MA, and doctorate. What this scholarship basically covers is a tuition fee, so you wouldn't have to cover paid tuition, a monthly stipend on living allowance to cover your living costs, also free accommodation, all in a dorm, or you would receive also another monthly stipend to cover your accommodation needs, medical insurance, and a student ID. Just to put
things in a perspective, 40 scholarships are quite remarkable. This year, we had 121 Thai students applying for 40 positions. But if you put that in perspective, that is still, you have still a higher chance, a higher opportunity to get into Hungarian higher education than with other countries, because obviously they either offer you less scholarship opportunities or the number of applications are just much, much higher. Mostly students from around the world, especially Thailand, are interested in 5 areas of study, which are also listed here. So computer science, economic science, engineering science, medical and health science, and neuroscience. We have these universities that you see listed here. 6 universities are in the top 500 globally, which offer all these courses. As I mentioned, they are all in English. What you need to know about the application procedure, that it's quite straightforward. You don't need to contact each university separately. You don't have to run around, look at website. There is only one website, this one, that you have to concentrate on. You can indicate your field of study, and it gives you all the universities, all the faculties in English, detailed description about the university, about the city, about your curriculum. Also in this website, you can fill in your application form and send it in, so you don't have to apply separately to all universities, which I think is quite convenient. If you talk about applications, the application period is open from mid-November until mid-January. Decision is usually made around April, and study starts on the 1st of September. As I mentioned, I'm from the Hungarian Embassy and also dealing with higher education cooperation between Thailand and Hungary. So if you have any questions or would like to have some more detailed information, we have a booth here, but you can always ring the Hungarian Embassy, and we're more than happy to help and assist you, either with contacting universities, or if you have a specific question, please don't hesitate to contact us or ask us. Thank you very much. Thank you very much for a delightful presentation from the Hungary Embassy in Bangkok, the crossroads of Europe. I'm sure that can make our students realize that Hungary is not only a great place for them to further their education, but they are also very eager in giving us a chance in scholarships. So it is an absolute joy to learn this as well. Next, I invite the representative of the Institut Teknologi Sepuluh Nopember, Indonesia, to the stage. Please welcome. The floor is yours. Hello, everyone. Good afternoon. So, actually, I'm not really able to look at you. So my name is Yani, and I'm from ITS Indonesia. And thank you, MC, for saying correctly the name of the university. But I'd like to repeat. So it is Institut Teknologi Sepuluh Nopember, or ITS. Normally we are called ITS Surabaya from Indonesia. The location of our campus is in Surabaya. It is the second biggest city after Jakarta. And if you are familiar with touristic places that everyone is loving, it is Bali, for instance. It is only 45 minutes by flight from Bali to go to Surabaya. And Surabaya itself is the capital city of the East Java province, and also normally represented as the city of heroes. Here are some snapshots about the campus. We are surrounded by many trees, like 60% of the location are trees, because we try to contribute to the better air, better environment to the city of Surabaya. Let's go what you will experience during your study at ITS.
So just in short, we have 7 faculties, 1 school, and 41 departments. All of departments are normally about engineering, IT, science, business, as well as design and arts. For studying at ITS, we divide it into 3 sections. First is full degree, and then IUP, as well as non-degree programs. Let's go to the undergraduate programs. So these are the list of majors or departments that offer English courses the whole session or the whole study period in English. So if you find your majors on screen, so that's 100% guarantee that you will get English courses. And other courses also can be offered in English beside the one you see on the screen based on the requested that you wrote on your learning agreement. Let's continue to the master and doctoral program. We have 27 and more master programs offered by our university. And this is the information where whenever our graduate students study at ITS, we also provide assistance for their writing skills in the academic matters. That means we also help them if they find difficulties for writing a manuscript. They could come to our office. We have an office cooperation with our U.S. Embassy for an English Relo officer, and also for the U.S. Embassy American Academic Writing Center, or AWC. Now let's go to what is offered by ITS in terms of scholarship. Right now we are opening a graduate scholarship that offers partial scholarship. That means during the study for master is 2 years, and for doctoral is 3 years, you are covered a full tuition fee free or waived, and also the immigration fee. And the opening is quite soon, as you may see. It is on March to June for study on this August. And also for studying on next year, 2024, will be opened on February. So let's go to the next scholarship scheme, which is offered by our Ministry of Education, Cultural, Research and Technology. We call it a UNKNB scholarship, in which the whole expenses that is needed is covered by the governments, including international flight, including the tuition fee, immigration fee, as well as the living expenses, plus book and research allowance. And these 2 scholarships, we call it KNB, is right now opened for those who are on final year students or on the fresh graduate. And the application is open up to 18th of February, so it's very close. And if you are in the 3rd semester, that means you still have time to prepare if you wish to study overseas for your future. For a very short program like exchanges for 1 semester or 2 semesters, we also offered international students to join. And the tuition fee is waived, and during your study, surely the international students are not only taking academic matters, but also cultural aspect. So many times we invite our international students to join to a village, to a community, and normally if those community or village, they have local problems, the international students are expected to express ideas and give suggestions on what could be improving the way of their life. Thus, the village people or the society could also receive the benefit from their attending, as well as the students gaining experiences in the real life.
And for the upcoming fall, open on April, June for the application, and then the study period is on end of August up to mid of December. And for next year program on spring semester will be open on September, October for the application and nomination, and for the study itself is on February up to mid of June. If the students would like to also having an internship program at our campus, we offer more than 100 topics with more than 100 laboratories. So the benefits is still the same, free waive tuition fee, cultural trips, mingle with other international students as well as Indonesian students. And also after the end of the program, all the students will get the certificate of completion. This is what we provide as an assistance for our international students during their stay or when they arrive in Surabaya for the first time. We will pick them up at the airport to make sure after their long trip, they have someone to pick them up in the airport. That means something for them. This is some of the pictures. And this is also some of the activities relate to non-academic matters. For instance, we take them to city tour. We also conducted sports day to mingle the Indonesian students and international students for a football or for a volleyball, etc. And also visitation to a nearby touristic place like Mount Bromo, where everyone can see a very beautiful and fantastic sunset and sunrise, as well as other programs conducted by our city government. If having a program for one semester or 1 year is considered maybe too long, and then you would like to apply for a 2-week program, we have short programs that we conducted annually per year, as well as we conduct tailor-made. So for more information, this is our contact. Thank you so much for your kind attention, and terima kasih. It is in Bahasa. Thank you so much. Have a nice day. Thank you for your informative presentations. Thank you so much. As Institut Teknologi Sepuluh Nopember ITS from Indonesia, they offer so many programs and scholarship for us, for those who are interested in. Of course, a very attractive offer for us Chula students. Yes, we have like short programs, we have a lab internship program, so many programs that offer for here at Chula today. Yes, very exciting. Yeah, so at this moment, I would like to invite the representative of Kansai University, Japan, to the stage. Now, the floor is yours.ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยคันไซนะคะวันนี้ก็ขอมาพูดเกี่ยวกับโปรแกรมการศึกษาของมหาวิทยาลัยคันไซนะคะรวมถึง
ในเรื่องของงานวิจัยบางส่วนของมหาวิทยาลัยเรานะคะแล้วก็จะเป็นในด้านของทุนการศึกษาตลอดจนงานสนับสนุนนิสิตต่างชาตินะคะก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจนะคะหรือว่ามีข้อคำถามอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น QR code หลังจากการจบบรรยายในวันนี้ค่ะมหาวิทยาลัยคันไซนะคะก็จะมี6วิทยาเขตด้วยกันนะคะโดยทั้งหมดนะคะก็ตั้งอยู่ที่โอซาก้าค่ะซึ่งโอซาก้านะคะก็อย่างที่รู้กันอยู่ก็คือเป็นเมืองที่มีอันดับใหญ่อันดับ2ของญี่ปุ่นเลยนะคะโดยที่ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแล้วก็สามารถไปเที่ยวเกียวโตหรือโกเบได้นะคะโดยใช้รถไฟนะคะแค่1ชั่วโมงเองค่ะโดยหากต้องการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยนะคะในระดับปริญญาตรีหรือว่าบัณฑิตวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะมี4วิทยาเขตด้วยกันนะคะก็คือซานิยามะนะคะทากาซากิค่ะทากาซากิมิวซิแล้วก็ซาไกค่ะโดยวิทยาเขตหลักของเรานะคะก็คือซานิยามะค่ะซึ่งห่างจากอุเมดะนะคะที่เป็นศูนย์กลางของโอซาก้าเพียงแค่20นาทีเท่านั้นเองค่ะโดยที่มหาวิทยาลัยคันไซนะคะก่อตั้งในชื่อของคันไซ Law School ค่ะในปี 2429 ค่ะแล้วก็เพิ่งฉลองครบรอบ100ปีเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะโดยมหาวิทยาลัยคันไซนะคะก็มีนักเรียนนะคะที่เข้าศึกษามากถึง 30,000 คนเลยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเข้าเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทเอกเนี่ยก็จะมีมากถึง13คณะด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีคณะที่เป็นบัณฑิตวิทยาลัยวิชาชีพเฉพาะทางอีกด้วยค่ะแล้วก็จะมีทางด้านของอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิของเรานะคะมากกว่า700ท่านที่จะพร้อมที่จะซัพพอร์ตน้องๆทุกคนค่ะซึ่งเรานะคะก็จะมีมหาวิทยาลัยพันธมิตรทั่วโลกเลยนะคะซึ่งมากกว่า200มหาวิทยาลัยค่ะซึ่งกระจายอยู่ในทั่วทุกทวีปทั่วโลกเลยค่ะทั้งทวีปยุโรปเอเชียอเมริกาหรือจะเป็นแอฟริกาด้วยนะคะซึ่งเราก็สามารถซึ่งก่อนโควิดเนี่ยเราก็มีการส่งนักเรียนของเรานะคะไปที่มหาวิทยาลัยพันธมิตรของเราเนี่ยมากถึง 1,200 คนเลยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรายังมีนิสิตต่างชาติที่มาเรียนกับเราถึง 1,100 คนอีกด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของงานวิจัยของมหาวิทยาลัยคันไซค่ะเราขอยกตัวอย่างนี้นะคะก็คือเป็น KU Smart Project ค่ะโดย KU Smart Project นะคะได้รับเลือกจากรัฐบาลญี่ปุ่นค่ะก็คือเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะคะที่จะเป็นเหมือนโปรเจกต์ของการโปรโมทแบรนด์ของมหาวิทยาลัยเอกชนนะคะซึ่งKU Smart Project เนี่ยค่ะก็ได้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับด้านของการแพทย์ค่ะทั้งในเรื่องของการช่วยเหลือสร้างวัสดุชีวภาพนะคะที่อยู่ในร่างกายเช่นช่วยในด้านของผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนก็จะมีการสร้างพวกโพลิเมอร์ที่เป็นมิตรต่อร่างกายนะคะผู้ช่วยเพิ่มการสร้างเนื้อเยื่อของกระดูกหรือแม้แต่ในส่วนของการส่งยาหรือดักเดลิเวอรี่นะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการใช้ Acoustic Engineering ในการวินิจฉัยโรคหลอดเลือดต่างๆนะคะโดยใช้การศึกษาทางด้านของการไหลแล้วก็แรงดันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆท่านไหนสนใจหรือใครสนใจนะคะงานวิจัยเพิ่มเติมของเราก็สามารถเข้าไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะนอกจากนั้นนะคะของมหาวิทยาลัยคันไซนะคะยังเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ช่วยเก็บหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะให้อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลค่ะโดยเรานะคะก็ทำในเรื่องของ KU Orcas ค่ะหรือ Kansai University Open Research Center for Asian Study นะคะโดยทุกท่านนะคะก็สามารถไปศึกษาเอกสารทางประวัติศาสตร์ได้ทางในอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางเว็บไซต์ของเราที่ขึ้นให้สแกน QR Code อยู่นี้นะคะถ้าน้องๆท่านไหนสนใจที่จะเรียนกับเรานะคะก็คือเราก็ยังมีโปรแกรมเกี่ยวกับ Cooperative Online International Learning ด้วยนะคะก็คือเป็นการเรียนร่วมกันออนไลน์ของแต่ละมหาวิทยาลัยพันธมิตรโดยที่น้องๆนะคะก็สามารถเรียนผ่านระบบ Skype ค่ะโดยที่จะเรียนกับทั้งอาจารย์แล้วก็นักศึกษาจากทั้ง21ประเทศทั่วโลกเลยซึ่งภาคการศึกษาของเรานะคะมี2ภาคการศึกษาค่ะก็จะเป็น
ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงโดยฤดูใบไม้ผลินะคะก็ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนค่ะแล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยก็คือกันยายนถึงมีนาคมซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะเข้ามาเรียนกับเรานะคะก็จะได้เห็นว่ามหาวิทยาลัยของเรานะคะก็มีความสวยงามในแต่ละภาคการศึกษาเลยค่ะซึ่งเรามีโปรแกรมการศึกษามากมายเลยนะคะให้น้องๆได้เรียนเช่นปริญญาตรีหรือบัณฑิตวิทยาลัยนะคะนอกจากนั้นนะคะเรายังมีโปรแกรมแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรค่ะซึ่งจุฬาลงกรณ์นะคะก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยพันธมิตรของเรานะคะโดยที่เช่นพวกคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์นะคะสามารถไปโคแลบหรือว่าสามารถที่จะไปแลกเปลี่ยนในช็อตคอร์สได้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีพวกคอร์สระยะสั้นในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวค่ะหรือจะเป็นหลักสูตรเฉพาะนะคะหรือหลักสูตรเบก้าค่ะที่เรียนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นวัฒนธรรมญี่ปุ่นก่อนที่น้องๆนะคะหรือทุกท่านนะคะอยากจะเข้าไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นค่ะก็สามารถเลือกเรียนคอร์สนี้ได้นะคะซึ่งไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าแบบอุ๊ยเราจะเหงาหรือว่าแบบเข้าไปแล้วเฮ้ยเราจะทำยังไงนะคะเรามี student support ค่ะก็คือมีทั้งในแง่ของแบบว่าทุนการศึกษาส่วนหนึ่งนะคะก็คือเราก็จะมีทุนซึ่งน้องๆหลายๆคนก็ได้รับทุนการศึกษาของเรานะคะนอกจากนั้นนะคะถ้าเรากลัวแบบอุ๊ยมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันเรายังมี KU Bridge ค่ะก็คือเหมือนเป็นตัวเชื่อมระหว่างนักเรียนญี่ปุ่นแล้วก็นักเรียนไทยนะคะเพื่อช่วยเหลือกันในด้านของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้านภาษาอะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของสมาคมนิสิตต่างชาติที่จะให้ทุกคนนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะน้องๆก็คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้นอกจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะหางานต้องการที่จะอยากที่จะหางานในญี่ปุ่นหรืออยู่ญี่ปุ่นเลยก็มีการช่วยซัพพอร์ตในเรื่องของการหางานในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครกังวลเรื่องหอพักเรานะคะมีหอพักหลากหลายประเภทด้วยกันก็คือเราสามารถพักรวมเป็นแบบ6 ถึง 7 คนแล้วก็ใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกันทั้งในเรื่องของห้องครัวห้องนั่งเล่นหรือจะเป็นพักร่วมกับนักเรียนญี่ปุ่นนะคะหรือว่าจะพักเดี่ยวก็มีซึ่งจะมีผู้ดูแลหอพักนะคะจะคอยช่วยดูแลน้องๆแล้วก็ทุกๆท่านที่ไปศึกษาอยู่ที่คันไซค่ะทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันในหอพักหรือว่าจะเป็นทั่วๆไปสุดท้ายนี้ค่ะขอพูดเกี่ยวกับ Kansai University Global Frontier นะคะคือเป็นหลักสูตรที่เหมือนปรับปรุงทางด้านภาษาญี่ปุ่นให้มีความพัฒนามากยิ่งขึ้นแล้วก็ทางด้านของในเรื่องของ communication skill นะคะแล้วก็ภาวะความเป็นผู้นำระดับโลกซึ่งจะมี2หลักสูตรก็คือจะเป็นหลักสูตรที่สอนภาษาอังกฤษแล้วก็สอนภาษาญี่ปุ่นด้วยกันค่ะนอกจากนั้นนะคะเรายังมี international exchange on campus ด้วยค่ะก็คือเหมือนกับว่าสมมติเราไปเราจะไม่โดดเดี่ยวแน่นอนก็คือจะมี MI Room Global Buddy Program แล้วก็จะมีช่วย support นักเรียนที่เข้ามาเรียนกับเรานะคะซึ่งเราก็จะช่วยในเรื่องของพัฒนาด้านภาษาแล้วก็มีการคุยกันมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกท่านสนใจแล้วก็มารับฟังกันในวันนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามหรือสนใจที่จะต้องการเข้าศึกษาเป็นช็อตคอร์สหรือว่าสนใจเข้าศึกษาปริญญาโทหรือปริญญาตรีก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะแล้วก็ส่งคำถามมาซึ่งคำถามเนี่ยจะปิดรับจนถึงวันที่9 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็อย่างไงก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมบูธของเราได้ค่ะขอบคุณค่ะต่อไปจะเป็นวิดีโอหรือเปล่าคะวิดีโอแนะนำมหาลัยต่อนะคะ Hi, my name is Desmi and welcome to Kansai University. This is the University Library. It's the biggest library in the Kansai region. There are 5 floors and 213,000 volumes of books inside. There's a museum in Kansai University. It houses a lot of rare artifacts and documents about the university's history. In Kansai University, there's a tea ceremony club, and this is their club room. In Kansai University, there are lots of clubs and activities that you can join. Right now, we are the UQ Naniwa. สวยมาก This ค่ะ park is จะ a เห็น place ได้ว่า in ส the วยมาก campus ๆเลย for students to hang out and relax between classes or during lunchtime.
Behind me is Kansai University's Center for Innovation and Creativity. Here, they support startups by students, and there's also a Starbucks on the first floor. This building is called the Rimpukan. Here, on the first floor of the Rimpukan, is the Collaboration Commons, which is an area where we can do group work or study. Also, on the first floor, there's the Office for Scholarship and Volunteer Work. This is the school canteen. 1,000 students can sit in this canteen. The stores are closed now because it's the holidays, but usually there's a long line of people here, and the food is cheap and good, and students here can eat breakfast for a very low price. On the third floor, there's a bookstore, and a stationery store, and a store that sells electronic goods, and a bakery and cafe, and a property agent for students who are looking to rent apartments around the university, and a travel agency. There's a concert hall in the university for those who are practicing music and theater arts. In this university, there are two gyms. This main gym that is being used for various school ceremonies, and this gym here that is being used as a training center for club activities. There's also an archery range and a football field. This is the university's track field. And over there is the university's baseball field. Over here, we have friendly matches against other universities. That's it for today. See you in Kansai University. ก็ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมมาเรียนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ Kansai University ด้วยครับ ขอขอบคุณการนำเสนอที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยคันไซนะครับผม ใช่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ใช่ครับ ก็มหาวิทยาลัยคันไซก็นอกจากจะมีแคมปัสสวยๆแล้วเขาก็มีถึง 4 วิทยาเขต และประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 100 ปีนะครับผมก็อย่างที่เราได้เห็นกันในวิดีโอก็ถือว่าครบครันในทุกๆด้านนะครับ ใช่ครับ ก็ และที่มากไปกว่านั้นนะครับ จุฬาลงกรณ์ของเรานั้นก็เป็นมหาลัยพันธมิตรกับ Kansai University ด้วยนะครับผม ครับผม เพราะฉะนั้นจุฬาเด็กนิสิตจุฬาไม่ต้องห่วงไปที่นู่นมีเพื่อนแน่นอน ครับ That was the presentation from Kansai University. Thank you, which is another great choice for those who would want to pursue their education in the country of Japan. Now we will proceed to the representative of the Kokushikan University from Japan as well. Thank you Please very much. welcome. Thank you. Hello. Sawadika. Hello. Hello, Chula University. I'm from Kokushikan University, Tokyo, Japan. We are not big name schools actually, but we are big in sports, as you can see. So those are the athletes who played in Olympics in 2020 Tokyo Olympics. And so we have baseball players and track and field and gymnastics. And we are also big in martial arts, like judo players. And we also have a big artistic swimming club. So as I said, we are not big name schools, but we certainly have a personality. So I would like to talk about a little part of our university, okay? So this is little campus tour. This is Setagaya campus. We have 3 campuses, and this is our main campus. They're now in one of the newest buildings. And this is how we take elevator. Joking. And this is actually the oldest building we have. I'll talk about this building later on. So those are the students. And this is a gym we are proud of.
guess he's majoring in gym. And this is candle. We have big candle trim. This is a mock court for law major students. So he's trying out some special kind of swordmanship, but it's not working well, I guess. Here we go. So this is Tama campus. PA students are studying and playing sports in engineering major, in the canteen, and paramedic major students. Sports center. This is a library and another canteen, cafeteria. Those are judo players. All gymnastics athletes. Okay, this is the end of the video. So this is a little campus too, actually, but I'll add some more information, okay? So we are located in Tokyo, and we have 3 campuses, and one is the main campus, which is very close to Shibuya and Shinjuku area by train, so like 15 to 20 minutes. So it's very heart of Tokyo, you can say. And this is Setagaya main campus. As you can see, it's a quiet residential area. And this is our main campus, and many part of the video just you've seen are taken in this campus. Next one, this is Machida campus. As you can see, it's a little bit more spacious, and we have big field in it in this campus, and also Tama campus. So PE student, we have physical education majors, and the PE students are studying and playing sports there. And I would like to show the picture of our founder, Shibata Tokujiro, and he wished to educate young people to serve the society and the country, and the educational philosophy is still, going on to hand it down to
current university education too. And this is a picture taken in 1919, but the school was founded in 1917 actually, as and just as the same year as Chula University was established. So we have the same birthday year. So we have we feel special tie to Chula University. And so this is the oldest building we have, just the one you've seen in the video. And that one was built in 1919. And this building, so it looks like a little bit shrine, but it's actually a classroom, used as a classroom. This is the inside of that building. And the building was registered as a historical cultural heritage in Tokyo recently, and we are very proud of it. Because many of the buildings were burned during the war, but this one, particularly this one, survived the whole massive fire of the World War II. And I just skipped some part, and I would like to talk about a little bit more about academics. And we have 7 schools. You can see the School of Political and Economics, School of Sports and Physical Education, of course, School of Law. I'm sorry, we have a little bit misspelling there, but Law, School of Science and Engineering, School of Literature, School of Asia 21, specialized in area studies of Asia countries, and also School of Business and Administration. And I'm sorry. And we have, sorry, the number looks a little bit all outdated, but we have 12,000 to 13,000 students usually, and we have every year, usually 600 international students every year, usually before Corona pandemic starts. And we also have graduate schools. We have 10 different majors in graduate schools. So we have 10 graduate schools. I skipped that. So this is a list of this is a list of the students who, international student, and which countries they are from. But and this map shows our partner universities abroad. We have 54 partner universities all over the world, and Chula University is one of them. And as some of you came up and asked about the exchange program, so I would like to talk about the exchange program. So Chula University and Kokushikan University, we have a one-year exchange program, and I would like to show a glimpse of the year exchange students have. So our school year usually starts from April, but exchange students usually arrive in March, early March, and this is a welcome trip to Kamakura, which is near Tokyo Prefecture in March. This is the first trip we have before Corona pandemic, so it's in Kamakura, and see how they are excited. And this is a trip to, do you know where? Are you familiar with Japanese landscape? We actually went to see Mount Fuji, but the weather was horrible and cold, bitterly cold and windy, and we couldn't see anything. So the day trip to Mount Fuji, that failed actually, but it's supposed to be like this, okay? And we value the connection to the local communities, and so we have a exchange student, and we invite the exchange student and also the local residents, and we have some parties
And this is a picture of that party. And students are talking about their country and just introducing themselves. And also, this is a photo taken taking the opportunity when the exchange students were invited to talk about their culture and language in the local schools, local middle schools and grade schools. This is, I think, is middle schools and exchange student from Vietnam is talking about their, his culture. And this is a grade school. And one of our exchange students are talking about giving us some question. And we have tea ceremony room. And actually, it's a in school of Asia, 21 Asia, we have tea ceremony class. It's a part of its curriculum. And those students are learning how to serve, how to drink tea in certain way, and also learning how to sit down on the floor, okay? Let's skip that. And we usually have a school festival in November, and we have Japanese speech contest, and quite many of the exchange students are usually, quite a few of them would participate in the contest. So this is also a big occasion to show how their Japanese language improved to the school and also to the local communities. And yeah, 1 year goes really quick, I think. And in January, we have kind of graduation finishing up ceremony, especially for international exchange students. So usually we have 20 to 22 exchange students from all over the world, and they live together and they take Japanese language course together. So they usually become very close, and this is a ceremony, last ceremony they have. So this is a group photos of the exchange student. So this is just a quick tour of our campus and the 1 year schedule for exchange students. So if you are interested, please come and talk to us, and also contact our international center of Kokushikan University. Thank you very much. Thank you very much for your presentation and joyful video. It's such a great video, honestly. Actually, Kokushikan University is a more than 100 years university in Tokyo, right? Wow, that's amazing. Yet another great choice from the beautiful country of Japan to be future academic opportunities for us Chula students. Thank you for your delightful presentation. Thank you very much. And I'm sure that our students who wish to join your programs in Japan should seriously consider for applying this university. So next, may I invite the representative of Kyoto University, Japan, to the stage. The floor is yours. Sawadika. Ditanju Aiko Ichimiyaka, Mahavitalai Kyoto ka Untitled Chapter.
So today I would like to introduce about Kyoto University. Kyoto University was established in 1897 as the second oldest national university in Japan. And Kyoto University's policy is freedom of academic culture. It means that independence and interactive learning are needed for education, and the free thinking is needed for research. So under this policy, Kyoto University is known as the top leading research university in Japan. Our reputation is not limited within the country. Kyoto University is one of the best universities in the world and ranked high in various world university rankings. We are ranked 36th in the world at QS World University Ranking, and our faculty of Kyoto University awarded 11 Nobel Prizes in past. This is the most numerous number in ASEAN country. Next, let's go to see the campuses and the facilities. The university has 3 campuses across broader Kyoto City area. Yoshida campus is the main campus, and the Katsura and Uji campus. These 3 campuses are accessible by train or bus. Then we would like to explain Kyoto City, where the city, our main campus, located. Kyoto is the ancient capital city which remains as a cultural heart of the country. Nearly 7.5 million tourists a year visited Kyoto from abroad. At the same time, it is a modern city with many global companies such as Nintendo, a very famous game company. And Kyoto is a student-friendly city. There are over 30 universities and around 10% of the population is college student. It means Kyoto has everything students need, and you can enjoy your fruitful student life in Kyoto. This is the number of students in Kyoto University. Kyoto University has 23,048 students, including 2,568 international students. There are about 60 students from Thailand. It takes 4 years to complete an undergraduate courses for most divisions, but 6 years for medicine and pharmacy. There are 2 study tracks in the graduate schools, a master's course of 2 years of study and a doctoral course of 3 years. Furthermore, there is a 5-year doctoral courses. In Kyoto University, we offer a wide range of study areas and 10 undergraduate and 80 graduate schools. Also, Japanese is used as a basic language in most programs, but we also have English medium programs where students are taught entirely in English. This is the list of programs available in English. In terms of undergraduate program, we have only one program. That is the civil engineering. This civil engineering program is a 4-year program leading to Bachelor of Engineering. The program aims students to learn to design and manage civil infrastructures. For details, please visit the program website. Then, Kyoto University also has a special international undergraduate programs for international students called IAP. This is a 4.5-year program, and which enables students to learn Japanese and obtain the bachelor degree at the undergraduate school of their choice. This is about application guide for bachelor degree program. If you would like to know about the details, please visit our booth later. Then, if you are interested in graduate programs available entirely in English, you can choose from this program. Then this shows the application guide for master's, doctoral, and professional degree programs. The details information depends on each faculty, so if you want to get information, please find the links to each graduate school website. Next, I will talk about exchange program of Kyoto University. In Thailand,
Chiang Mai University, Chulalongkorn University, Kasetsatu University, and Thammasatu University. These 4 universities have university-level exchange agreement with Kyoto University. So if you are a student of these universities, you have a chance to try the exchange program. As you can see, Kyoto University offers 2 incoming exchange programs named CUENEP and GESL. CUENEP program is Kyoto University International Education Program. Then GEL and GESL are Kyoto University General Exchange Program. GESL is a program to conduct research under academic supervisors without attending classroom lectures. So you can select 6 months or 12 months. And both programs are available in English except GEA. Based on the university student exchange agreement, Kyoto University offers the exception of examination fees, matriculation fees, and tuition for Kyoto University. Participants in both programs can also take Japanese language lessons. Another popular program is Amugen Scholars Program. Students are provided financial support and they can take short-term program. And this is the tuition and fees. Kyoto University is a national university, so the tuition fees are relatively reasonable. There is no difference in fees between international students and the local students. And regular students with excellent academic records who experience financial difficulties may be eligible for a full or half tuition exemption. These are the information about popular scholarships. Japanese government scholarships, JASSO scholarships, and AFLSPs. Average living cost in Kyoto is around 22,600 Thai bahts per month. It is much cheaper than living in big city like Tokyo. Then we have 7 international houses. Then international students who have work permit are allowed to have a part-time job up to 28 hours per week. Several kinds of supports are available on campus for international students. For example, Japanese language lessons, on-campus advising service, international students tutor system, and the student lounge Kizuna. This is the end of my presentation. I hope you could find any information useful. So if you have any questions, please contact us anytime. We look forward to seeing you on our campus in the near future. Thank you so much. Kopkumaka. Thank you very much to our representative from the Kyoto University from Japan. Your presentation, I'm sure, will allow us to have a chance of broadening our academic horizon into the beautiful country of Japan. Exactly. Yes. And Kyoto University is an absolutely and historically and culturally rich area of the nation. Yes, and more than that, furthermore, it's a top leading research university in Japan. So I'm sure it will be a very great opportunity for us Chula students to have a chance at Kyoto University. Yes. Now, preceding this moment, I would like to invite the representative of Nagoya University, Japan, to the stage. Please welcome. สวัสดีค่ะพี่เป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยนาโกย่านะคะก็วันนี้จะมาแนะนำมหาวิทยาลัยนาโกย่ากันนะคะมหาวิทยาลัยนาโกย่านะคะตั้งอยู่ที่เมืองนาโกย่าค่ะซึ่งเมืองนาโกย่านี่ก็จะใหญ่เป็นอันดับ4ของประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อยู่ตรงกลางเลยระหว่างโตเกียวกับโอซาก้าน้องๆบางคนจะไม่รู้จักเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่ทางผ่านแต่ว่าคนจะไม่ค่อยแวะกันนะคะแต่ว่าเมืองเราก็จะมีที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะมีทั้งทางด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งอะไรพวกนี้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเมืองนาโกย่ายังเป็นเมืองศูนย์กลางของอุตสาหกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านออโตโมบายแอโรสเปซหรือเซรามิกหรืออะไรพวกนี้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับการเดินทางค่ะเราเดินทางจากโตเกียวได้ในเวลา1 ชั่วโมงครึ่งเนาะแล้วก็จากโอซาก้าได้ประมาณ45 นาทีนะคะ
เราก็ถ้าเกิดว่าบินจากที่ไทยไปเนาะเราไม่ต้องไปต่อเครื่องค่ะเราบินตรงมาที่นาโกย่าได้เลยมหาวิทยาลัยนาโกย่านะคะเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะคะก่อตั้งตั้งแต่ปี 1871 ค่ะตอนนี้ก็ประมาณ 150 ปีแล้วเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นรีเสิร์ชนะคะเรามีอาจารย์ที่ได้รับรางวัลโนเบลตั้งแต่ปี 2000 นะคะ6 ท่านแล้วเนาะแล้วก็มีนักเรียนประมาณ 15,000 คนค่ะแล้วก็ในจำนวนนั้นเนี่ยมีเด็กต่างชาติประมาณ 1,900 คนหรือประมาณ 18% เนาะแล้วก็มีคนไทยอยู่ประมาณ 64 คนค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมีทั้งโปรแกรมที่เป็นสายวิทย์สายศิลป์นะคะเดี๋ยววันนี้พี่จะแนะนำเป็นตัว international โปรแกรมเนาะเพราะว่าโปรแกรมภาคปกติมีเยอะมากแต่ว่าน้องอาจจะต้องไปเรียนเป็น research student ก่อนถ้าเกิดว่าเป็นภาคอินเตอร์ค่ะก็คือน้องเข้าไปเรียนได้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะคะปตรีเราข้ามไปเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวเราไปคุยกันที่บูธได้นะคะสำหรับปโทค่ะก็จะมีทั้งสายวิทย์สายศิลป์เลยเนาะอันนี้เฉพาะinternational โปรแกรมนะคะสายวิทย์ก็จะมีเป็นคณะวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์นะคะenvironmental study นะคะคณะแพทย์ค่ะอักษรศาสตร์นะคะแล้วก็เศรษฐศาสตร์ก็คือมีหมดเลยเนาะหรือถ้าใครสนใจเป็นทางด้านรัฐศาสตร์เราก็มีเป็นตัว international development นะคะให้น้องเลือกเรียนด้วยนะคะหรือสายนิติศาสตร์นะคะก็จะมีเป็น comparative law ค่ะอันนี้เป็นแคมปัสของมหาวิทยาลัยนาโกย่านะคะก็จะอยู่กลางเมืองเลยเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆที่อยากทำรีเสิร์ชอะไรเงี้ยค่ะเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้น้องเยอะแยะมากมายเลยแล้วน้องสามารถเข้าไปทำรีเสิร์ชได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากสัมผัสวัฒนธรรมองค์กรของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะน้องยังสามารถเข้าไปคลับหรือไปอีเวนต์ต่างๆของมหาลัยได้ด้วยนะคะอันนี้คือไม่จำกัดเลยเนาะเป็นปโทปตรีเด็กแลกเปลี่ยนน้องสามารถไปได้หมดเลยค่ะแล้วก็มหาลัยนาโกย่านะคะเรามีมหาวิทยาลัยคู่สัญญามากกว่า450ที่ซึ่งตรงนี้ถามว่าดียังไงก็เหมือนจุฬาเราค่ะก็คือเราเป็นเด็กนาโกย่าแล้วเราสามารถไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศได้ด้วยอาจจะเป็นช็อตเทอมครึ่งปีหรือ1 ปีอะไรเงี้ยค่ะสำหรับน้องๆจุฬานะคะที่อยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่นาโกย่าเนาะเราสามารถสมัครไปเรียนได้ค่ะ6 เดือนถึง1 ปีแต่ว่าตรงนี้ต้องสมัครกับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็คือติดต่อที่วิรัชกิจหรือInternational Affairs ของจุฬาได้เลยค่ะซึ่งวิธีการสมัครเนี่ยอาจจะต้องไปถามอีกทีนึงเนาะเพราะว่าทางจุฬาเป็นคนคัดเลือกค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่พี่อยากแนะนำค่ะเป็นซัมเมอร์โปรแกรมเนาะสำหรับน้องๆคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะวิศวกรรมยานยนต์ถ้าเกิดใครปี 2 ปี 3ช่วงซัมเมอร์เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรือว่าไม่ได้ไปฝึกงานตัวนี้ค่ะจะเป็นคอร์สซัมเมอร์ระยะสั้นประมาณ1 เดือนครึ่งนะคะก็คือไปเรียนเป็นเกี่ยวกับ Automotive Engineering ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเยี่ยมชมโรงงานแล้วก็มีพาไปเที่ยวด้วยค่ะเกียวโตนาราแล้วก็โตเกียวค่ะอันนี้เป็นหอพักสำหรับน้องๆที่จะไปเรียนเป็น international โปรแกรมนะคะหอพักเนี่ยก็จะมีเป็นห้องเดี่ยวเนาะมีห้องน้ำห้องครัวในตัวค่ะแล้วก็อาจจะอยู่นอกมหาลัยแต่ว่าเดินไปได้ใช้เวลาเดินประมาณ15 นาทีนะคะค่าหอเนี่ยจะตกอยู่ที่เดือนหนึ่งประมาณ 9,000 บาทค่ะค่าใช้จ่ายนะคะตอนนี้ค่าเงินเราถูกใช่ไหมเราก็จะได้เราก็จะไปได้ถูกหน่อยเนาะตกอยู่ที่อันนี้พี่คูณเลท0.27เนาะก็ตกอยู่ที่เดือนหนึ่งตีคร่าวๆประมาณ 25,000 นะคะแล้วก็ค่าเทอมเนี่ยค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ 140,000 ถึง 150,000 บาทต่อปีนะคะต่อเทอมก็จะตกอยู่ที่ประมาณ70,000 ถึง 75,000 เนาะณตอนนี้นะถ้าเกิดว่าค่าเงินมันแพงขึ้นก็ต้องคูณกันใหม่นะคะตัวนี้เป็นทุนการศึกษาที่มีให้นะคะก็อันนี้ข้างบนน้องข่าวได้เลยว่าเป็นของปตรีเนาะมันจะมีอีกอันนึงก็คือทุนรัฐบาลญี่ปุ่นน้องสามารถขอทุนของ
รัฐบาลญี่ปุ่นได้ไม่ว่าจะเป็นสอบตรงกับของembassy ของสถานทูตนะคะหรือว่าเป็น University recommendation นะคะแล้วก็เรายังมีเวฟค่าเทอมให้ก็คือลดหย่อนค่าเทอมให้ประมาณ50บางคนอาจจะได้100ก็ต้องแล้วแต่ว่าตอนที่น้องแอพพลายค่ะเขาให้เท่าไหร่เนาะหรือไปขอเป็นทุนเอกชนข้างนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนขององค์กรเจสโซหรือว่าของบริษัทเอกชนอื่นๆนะคะแต่ทุนของญี่ปุ่นนะคะน้องถ้าเกิดว่าน้องตั้งใจหาจริงๆมันหาง่ายอยู่เนาะมันมีให้หลายที่เลยอาจจะต้องลองไปคุยกับที่คณะดูค่ะอันนี้สำหรับวิธีการสมัครนะคะของปอโทนะคะถ้าเป็นภาคอินเตอร์ที่พี่แนะนำไปเมื่อกี้เนี่ยวิธีสมัครก็ง่ายมากเลยคือ1น้องติดต่ออาจารย์ที่ปรึกษา2น้องส่งเอกสารออนไลน์ค่ะส่งผลสอบภาษาอังกฤษส่งรีเสิร์ชแพลนเนาะแล้วก็สัมภาษณ์ออนไลน์เราไม่มีสอบข้อเขียนนะคะเอกสารคร่าวๆก็จะเป็นตามข้างล่างเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจเราไปคุยกันที่บูธได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างทุนรัฐบาลญี่ปุ่นที่เคยมีแบบ University recommendation ก็จะเป็นคณะประมาณนี้เลยค่ะแต่ว่าตัวคณะเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกปีเนาะก็ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะมีหรือเปล่าถ้าไงเดี๋ยวเรามาเช็คกันที่บูธได้นะคะอันนี้พี่ฝากไว้เท่านี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ติดต่อมาที่ออฟฟิศพี่ได้นะคะออฟฟิศที่อยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ตรงนี้นี่เองเนาะโทรมาก็ได้หรือว่าFacebook มาก็ได้ค่ะอันนี้เป็นข้อมูลต่างๆอื่นๆของที่มหาวิทยาลัยนาโกย่านะคะใครสนใจก็ลองถ่าย QR code ไปดูได้เนาะเอาวันนี้พี่ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยนาโกย่าด้วยครับเย้โอ้โหต้องบอกเลยว่ามหาวิทยาลัยที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยมาในวันนี้พูดเลยว่ามีแต่มหาลัยแบบดังๆทั้งนั้นเลยครับผมซึ่งในมหาลัยนาโกย่านะครับจาก presentation ไปก็จะมีเด่นเรื่องของ research งานวิจัยแล้วก็ที่สำคัญคือสำหรับนิสิตจุฬาลงกรณ์แล้วนั้นก็จะมี short term ก็คือ1 ปีเนี่ยให้ด้วยรายละเอียดต่างๆสามารถไปคุยได้ที่บูธนะครับครับผมก็มีทั้งแลกเปลี่ยนใช่ summer program ถูกต้องครับมีทุนให้อีกถูกต้อง ครับผม มากไปกว่านั้นถ้าช่วงซัมเมอร์พี่ๆที่คณะวิศวะรู้สึกว่าอยากหาอะไรทำรู้สึกว่าอยากไปที่ญี่ปุ่นก็ต้องแนะนำว่ามี summer intensive program for engineering โดยเฉพาะเลยครับผมใช่เห็นไหมครับว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยตอนนี้ก็คือ offer ให้กับนักศึกษานิสิตที่สนใจซึ่งรายละเอียดต่างๆก็สามารถได้ที่บูธนั่นเลยนะครับผมครับผม Yes and thank you for the presentation from Nagoya University again and now may I invite the representative of Tohoku University Japan to the stage and the floor is yoursสวัสดีนะคะค่ะคอนนิจิวะค่ะมหาลัยจากญี่ปุ่นนะคะโทโฮคุ University นะคะค่ะวันนี้นะคะในฐานะศิษย์เก่านะคะแล้วก็เป็นผู้แทนจากมหาวิทยาลัยนะคะเป็นศิษย์เก่าทั้งจุฬาแล้วก็ทั้งโทโฮคุเลยนะคะค่ะถ้าใครสนใจนะคะเรามีโบชัวร์วางอยู่ที่บูธเรานะคะมองจากหน้าเวทีไปนี่เจอบูธโทโฮคุ University เลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาหยิบโบชัวร์ไปได้ค่ะค่ะในวันนี้นะคะพี่อยากมาขอแนะนำมหาวิทยาลัยของพี่นะคะให้น้องๆนะคะที่จุฬาได้รับทราบนะคะว่ามหาลัยโทคุคือใครนะคะมีความเป็นมายังไงแล้วก็เรามีโปรแกรมอะไรนะคะที่จะทำให้น้องๆนะคะได้ไปสัมผัสกับมหาลัยญี่ปุ่นนะคะค่ะอันแรกเลยนะคะมหาวิทยาลัยของเรานะคะมีวัตถุประสงค์นะคะหรือว่าวิสัยทัศน์นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของวิจัยนะคะที่แข็งแกร่งมากนะคะจนทำให้ตอนนี้นะคะมหาลัยเราขึ้นเป็นอันดับ1ค่ะของมหาลัยญี่ปุ่น2 ปีซ้อนแล้วนะคะค่ะโอ้ไม่มีใครฟังเลยค่ะขอบคุณน้ามากเลยค่ะที่มาช่วยกันตบมือนะคะค่ะแล้วในอนาคตนะคะเราก็จะพยายามปรับปรุงคุณภาพต่อไปเรื่อยๆนะคะค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยเรานะคะอย่างที่บอกไปเน้นในเรื่องของวิจัยมากๆเลยนะคะถ้าไปน้องสนใจทำวิจัยสามารถนะคะลงมือปฏิบัติได้จริงค่ะแล้วมหาลัยเรานะคะโอเพนดอร์ต่อทุกคนนะคะเป็นมหาลัยแรกในมหาลัยญี่ปุ่นซึ่งเป็นมหาลัยของรัฐบาลนะคะโอเพนดอร์ของเราก็คือเราเปิดโอกาสให้ทุกเชื้อชาติแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะคะเป็นมหาลัยแรกของญี่ปุ่นที่รับผู้หญิงเข้าเรียนนะคะแล้วก็รับชาวจีนซึ่งเป็นชาวต่างชาติเข้าเรียนเป็นมหาวิทยาลัยแรกค่ะจากนั้นนะคะเนื่องจากว่าเราเน้นในเรื่องของการปฏิบัติจริงนะคะแม้กระทั่งนิสิตปริญญาตรีนะคะเขาก็จะให้เข้าแลบแล้วก็ไปปฏิบัตินะคะตามที่น้องต้องการได้เลยค่ะค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะเมืองเซนไดนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยโทคุอยู่ตรงไหนเอ่ยในเมืองญี่ปุ่นนะคะถ้ามองจากรูปนี้นะคะจะเห็นว่าจากโตเกียวขึ้นไปเรานั่งชินคันเซ็นไปประมาณ1.5 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็จะถึงมหาวิทยาลัยโทคุแล้วและที่สำคัญก็คือเรามีแอร์พอร์ตนะคะเป็น international ด้วยแต่ตอนนี้คือยังงดการบินระหว่างประเทศนะคะถ้าในอนาคตนะคะอย่างสมัยก่อนเกิดโควิดเนี่ยเรามีการ direct flight นะคะบินของการบินไทยจากสุวรรณภูมินะคะไปลงเซนไดเลยซึ่งสะดวกสบายมากนะคะซึ่งในอนาคตก็คาดว่าน่าจะกลับมาบินอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนในเรื่องค่าครองชีพเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนักนะคะแต่ว่าเป็นเมืองที่ใหญ่ในภูมิภาคโทคุเลยเพราะนั้นค่าครองชีพเลยไม่สูงนะคะค่าครองชีพต่ำกว่าเมืองใหญ่ๆอื่นๆอย่างเช่นโตเกียวเกียวโต 34% นะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าน้องรับทุนนะคะด้วยราคาเดียวกันนะคะแต่ถ้าเกิดไปใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะน้องจะสามารถใช้เงินได้สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะค่ะนอกจากนี้นะคะในวันนี้นะคะพี่จะมาขอแนะนำ4 โปรแกรมนะคะที่สำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนของจุฬาอันแรกเลยนะคะท็อปฮิตมากก่อนโควิดนิสิตจุฬานิยมไปกันนะคะก็คือ JYPE อันนี้นะคะสามารถนะคะสมัครได้นะคะทุกสาขาไม่ว่าจะสายวิทย์สายศิลป์หรือสายเอนจิเนียร์นะคะเพราะว่าไปถึงนะคะจะเป็นในเรื่องของการเรียนภาษาแล้วก็วัฒนธรรมเป็นหลักโดยทั้งหมดนะคะจะสอนโดยภาษาอังกฤษนะคะเราก็สามารถไปเรียนวัฒนธรรมญี่ปุ่นโดยมีผู้สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะอันที่2นะคะถ้ามหาวิทยาลัยเรานะคะมีการ collaboration ในเรื่องของ laboratory ก็คือมีการทำวิจัยร่วมกันนะคะน้องสามารถใช้ช่องทางของโปรแกรมนี้ได้ก็คือโปรแกรม Collabs นะคะเราสามารถไปทำวิจัยที่นู่นได้อย่างเช่นอยู่ปี 4แล้วนะคะจะทำ Senior Project นะคะขาดเครื่องไม้เครื่องมืออยากทำเครื่องมือที่ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะก็สามารถนะคะไปโดยโปรแกรม Collab ได้ไปทำ lab ที่ญี่ปุ่นนะคะที่โทโฮคุของเราหรืออีก2 โปรแกรมที่เหลือนะคะถ้าเป็นทางด้านสายภาษาเลยสามารถไปในโปรแกรม IPLA ได้นะคะค่ะส่วนสุดท้ายนะคะถ้าต้องการไปเพื่อเก็บหน่วยกิตนะคะไม่อยากเสียเวลาไปฟรีๆปีหนึ่งนะคะเราสามารถไปในโปรแกรม Deep ได้ค่ะพอน้องไปเรียนนะคะลงหน่วยกิตที่ Tohoku University สามารถโอนหน่วยเทียบโอนหน่วยกิตนะคะมาที่จุฬาได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ในการจบเป็นส่วนหนึ่งการจบของเราได้นั่นเองค่ะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆสนใจเพิ่มเติมนะคะทั้ง4 โปรแกรมนี้นะคะสามารถมาหยิบโบรชัวร์ได้ที่ซุ้มโทคุ University อยู่ด้านหน้านะคะหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสแกน QR Code นะคะที่อยู่ในโบรชัวร์ได้ค่ะเสร็จแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าน้องๆต้องการรู้สึกว่าไปแล้วประทับใจนะคะโทคุของเราประทับใจเมืองเซนไดนะคะเรายังมีตัวเลือกให้อีกก็คือน้องๆนะคะสามารถสมัครนะคะเพื่อรับทุนเรียนต่อนะคะในระดับบัณฑิตวิทยาลัยหรือปโทปเอกนั่นเองค่ะซึ่งพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้สมัครเรียนระดับปเอกไปแล้วก็ได้ทุนแล้วก็เรียนจบกลับมานะคะซึ่งของเรานะคะมีการสอนในระดับปโทปเอกมากกว่า45 โปรแกรมนะคะส่วนตอนนี้นะคะเราก็เปิด3 โปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษนะคะให้สำหรับ undergrad หรือว่านิสิตระดับปริญญาตรีนะคะค่ะที่ดังๆนะคะของมหาวิทยาลัยเราถ้าน้องจะสนใจเรียนต่อในระดับปโทปเอกนะคะที่ดังๆเลยนะคะเรื่อง material science ค่ะอันนี้เรามีอาจารย์ที่เคยได้รางวัลโนเบลนะคะเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นนะคะแล้วมหาลัยเราเป็นมหาลัยแรกๆนะคะที่
professor เขาเป็นคนคิดค้นในเรื่องของเสารับสัญญาณวิทยุหรือสัญญาณทีวีนะคะเลยได้รางวัลโนเบลจากอันนั้นนะคะที่ดังอีกอันนึงไม่แพ้กันนะคะเป็นในเรื่องของ aerospace นะคะแต่นี้ไม่ได้เขียนเนาะเพราะว่าaerospace นะคะก็คือแลบมุมภาพทางด้านขวามือบนนะคะaerospace ของเราอาจารย์ท่านนี้นะคะที่เห็นอยู่นะคะคืออาจารย์ที่หนวดเนาะนะคะที่มีหนวดอยู่ตรงนี้อันนี้เป็น professor ของเรานะคะเขาเป็นคนที่คิดค้นในเรื่องของระบบนะคะลงจอดของดาวอังคารค่ะเพราะนั้นนิสิตหลายคนสนใจไปเรียนโปรแกรมนี้มากตั้งแต่ปริญญาตรีนะคะถ้ายังไงน้องๆสนใจสามารถไป exchange ก่อนได้แล้วสนใจค่อยสมัครเรียนต่อในระดับป.โทป.เอกต่อไปได้นั่นเองค่ะค่ะส่วนอีกอันนึงนะคะเนื่องจากว่าเซนไดถ้าใครไม่รู้จักแต่ถ้าพี่เอ่ยถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวแล้วก็สึนามิปี 2011 นะคะทุกคนจะร้องอ๋อใช่ป่ะเพราะว่าเกิดที่เมืองเซนไดนั่นเองนะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะกว่าจะเกิดอีกทีน่าจะอีกประมาณ30 ปีข้างหน้านะคะเพราะนั้นเราจะเป็นในช่วงของนะคะปลอดภัยเนาะนะคะเพราะนั้นหลังจากเหตุการณ์นั้นขึ้นมามหาวิทยาลัยก็ได้สร้างนะคะสถาบันในการศึกษาแล้วก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัตินะคะจะเห็นได้ว่ามุมขวามือซ้ายนะคะตรงมุมซ้ายมือเนาะค่ะมุมซ้ายมือล่างนะคะเป็นภาพของนะคะพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากสึนามิครั้งนั้นนะคะมหาวิทยาลัยเราก็เลยมีการสร้างสถาบันวิจัยนะคะเพื่อทำยังไงเนาะจะได้ปลอดภัยในอนาคตนะคะซึ่งพอดีว่าเป็นรุ่นน้องอาจารย์เองเนี่ยค่ะจบเนาะคนไทยเรียนไปเรียนด้วยการป.เอกนะคะจบแล้วได้เป็นอาจารย์ที่นั่นและได้บรรจุอยู่สถาบันนี้นั่นเองนะคะเพราะนั้นน้องๆถ้าสนใจในเรื่องของภัยพิบัติก็สามารถมาเรียนได้ที่โทโฮคุของเราค่ะค่ะจากนั้นนะคะมหาวิทยาลัยเรายังมีนะคะดับเบิลดีกรีนะคะกับฝรั่งเศสเนาะกับฝรั่งเศสแล้วก็สวีเดนเหมือนจอไม่เปลี่ยนเนาะ จอนี้เปลี่ยนนะคะอันนี้โอเคค่ะเรามีดับเบิลดีกรีกับฝรั่งเศสแล้วก็สวีเดนนะคะซึ่งตอนนี้มีนักศึกษาไทยนะคะที่เรียนอยู่ในโปรแกรมที่ดับเบิลดีกรีกับฝรั่งเศสด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าน้องไปเรียนนะคะทางมหาวิทยาลัยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นนักเรียนญี่ปุ่นที่จะสามารถเรียนดับเบิลดีกรีแล้วไปเรียนต่างประเทศได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นักศึกษาไทยที่ไปเรียนในสาขานี้นะคะแล้วก็ไปดับเบิลดีกรีที่ฝรั่งเศสก็คือเรียนที่โทคุนะคะอยู่2 ปีแล้วก็ไปทำวิจัยที่ฝรั่งเศสอีกปีหนึ่งแล้วก็กลับมาจบนะคะได้ปริญญาบัตรนะคะทั้ง2 สถาบันเลยนะคะอันนี้ก็เราก็มีในเรื่องตัวเลือกของโปรแกรมที่หลากหลายเพิ่มขึ้นนะคะส่วนค่าใช้จ่ายนะคะอย่างที่บอกไปค่าใช้จ่ายเราไม่ได้สูงนะคะเหมือนในเมืองหลวงนะคะก็เดือนหนึ่งนะคะเราก็ค่าใช้จ่ายทั้งกินอยู่นะคะค่าเดินทางนะคะมหาลัยมีรถไฟใต้ดินนะคะเดินทางสะดวกสบายมากค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 127,000 เยนนะคะเวลาทุนเม็กซ์ได้เนาะเราก็ได้ทุนประมาณ150,000-140,000ใช่ไหมคะค่ะก็ยังพอเหลือเก็บนะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้ค่าใช้จ่ายเราประหยัดกว่านี้นะคะเราก็สามารถเก็บเงินได้มากกว่านี้นั่นเองนะคะส่วนหอนะคะหอพักถ้าดูภาพด้านข้างนี้จะเห็นว่าอันนี้หอพักใหม่จำนวน6 ตึกนะคะอยู่บนแคมปัสอาโอบายามะนะคะก็จะอยู่บนเขาหน่อยก็จะเป็นในส่วนของที่เป็น engineering faculty นะคะแล้วก็เป็นวิทยาศาสตร์นะคะคณะวิทยาศาสตร์คณะทันตแพทย์นะคะที่อยู่บนนั้นค่ะน้องๆสามารถอยู่หอพักนี้ได้นะคะหอพักนี้ราคาไม่สูงนะคะเรามีหลากหลายนะคะคือห้องน้ำในตัวหรือว่าใช้ห้องน้ำรวมนะคะก็ราคาตั้งแต่ 15,000 เยนไปจนถึง 40,000 เยนนะคะค่ะสุดท้ายนะคะถ้าต้องการติดต่อนะคะอย่างที่บอกเดินมารับโบรชัวร์ข้างหน้านะคะมาพูดคุยกับพี่ได้นะคะหรือหลังจากงานนี้ไปอ่านโบรชัวร์แล้วสนใจสอบถามที่ไหนดีนะคะแน่นอนเจ้างานนี้ใช่ไหมคะวิรัชกิจค่ะสามารถสอบถามวิรัชกิจได้โดยตรงนะคะหรือติดต่ออีเมลในมหาวิทยาลัยที่ให้ในโบรชัวร์ได้นะคะหรือถ้าอยากพูดคุยเป็นภาษาไทยให้ลึกซึ้งหรืออยากได้ประสบการณ์ตรงจากคนที่เรียนจบมานะคะน้องสามารถติดต่อวิรัชกิจนะคะขอเบอร์ติดต่อพี่ได้ในภายหลังนะคะค่ะหวังว่าทุกคนนะคะจะให้ความสนใจนะคะแล้วมาเยี่ยมชมบูธโทคุของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะก็เสียงปรบมือให้มหาวิทยาลัยโทโฮกุหน่อยครับก็ขอขอบคุณสำหรับการนำเสนอที่น่าสนใจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของโอกาสดีๆที่นิสิตจุฬาอย่างพวกเรา
สามารถรับได้เพื่อที่จะได้ไปเรียนต่อในประเทศญี่ปุ่นนะครับผมใช่ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากรุ่นพี่ศิษย์เก่าจุฬาของเราแล้วก็เป็นศิษย์เก่าของโทโฮคุ University นี้ด้วยครับผมก็มหาวิทยาลัยโทโฮกุนะครับก็ถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มีประวัติความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราค่อนข้างจะยาวนานนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ Next, may I invite the representative of the Embassy of Italy to the stage. Please welcome. Hello. Good afternoon, everybody. Dear student, today I will talk about the Unitalia and of Italian higher education system. Wow, what is the first thing that comes to mind when you think of Italy? What do you think of Italy? Someone say football. Someone say fashion. We have a Gucci, we have a Versace, we have Valentino. And someone say about the food because we have pizza, spaghetti, cappuccino, cafe. So many things when you think about Italy, right? So Italy is an eight-world economy, and Italy have 58 UNESCO sites. Italy is the country is the highest number of UNESCO sites, and there are 65 million visitors each year. So it's a beautiful country with beautiful weather, beautiful people, elegant. But have you ever thought about study in Italy? So today, I will talk about what our country Italy has to offer. Which course, which academic offer we have the course of higher education, the enrollment procedure, the opportunity of scholarship, and the platform to enrollment and some data. You know that the oldest university in Europe is the University of Bologna in Italy. And the biggest university in Europe is the Sapienza e Roma I in Rome. And Unitalia, who are we? Italia is like a Campus France of French, like a DAAD, like a British Council. So we are an organization inside the embassy and inside the Ministry of Foreign Affairs of Italy, which give students, the international students, the guidance to Italian course in university. So we provide information on the Italian higher education, and we guide students to the procedure of application and also for the scholarship that are very interesting for you. We also have the art farm education system about the artist field. So if you want to study singing, dancing, and also design, you can go to art farm system. In Italy, you have a Bologna system. So you have a bachelor of only 3 years. And after that, you have a 2-year master like in Thailand. If you want to look for some university courses, bachelor, master, or also PhD, you can go to the platform universitaly.it. And one of the most frequent questions I receive is a tuition-free and living cost in Italy. You know that in Italy, you pay less than many countries, less than Thailand, less than India and Iran for the tuition-free.
because the government pay for the university to give the education for students. So the tuition fee is about maximum 2,000 euros per year. And you have a lot of scholarship, so I have a lot of discount on university tuition fee. Regarding the cost of living, you need around 8,000 euros per year. It depends on the city. You pay more if you stay in the country, in the capital like Rome, or in the economic city like Milan. But in other countries, you pay less. And in Italy, you also have the right as a possibility to go to other countries in Schengen. And you can also have some exchange program in other university in Europe. For internship, you can have an internship that mandatory, or you can have a non-compulsory internship. This is a very interesting point for international students, the scholarship. So you have a scholarship from the embassy of Italy in Bangkok. It's the scholarship from the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. You also have the scholarship from the region. Each region has a quite big budget for study. And as student, you can have access to this budget and have free of charge in university and also some scholarship for your living costs. And each university has scholarship for international students. Let's name some university like Polytechnic of Milan, University of Rome and Calabria, Brescia, Padua, Milan, Pisa, and many, many others. As I said before, the scholarship issued by region for the right study. You can have free accommodation, free meal, and exemption from tuition fee. There are 20 regions in Italy, and each region have urgency for the right of study, so give the scholarship for students. So, how can you look for a course in Italy and how can you apply for this? The first thing is to visit the website university.it. Then, once you found the course you're interested, you can go to the website of each university and start the pre-evaluation process. When you already apply, you can do the pre-enrollment with the portal University Italy and prepare for the visa document. This is some information for the bachelor and for the postgraduate. For second degree, as medicine and architecture, you have an entrance exam. It is some of the Italian university with a back ranking. We have a Polytechnic of Milan is number 5 in design, and number 10 for architecture. It's a ranking, a QS worldwide ranking. And we have a Bocconi is number 10 for social science, and Sapienza, Roma number 1 in the world classic study. And for further information, you can contact our office of Uni Italia or the Embassy of Italy. We have this presentation in our booth number 15 of Embassy of Italy, and you can have a QR code to download the presentation and also the brochure of Italian university system. Now, if you have further information,
feel free to ask me. Okay, so thank you again for your attention, and I hope to see some of you in Italy next year. Thank you. Thank you very much for your presentation. We have to accept that the Embassy of Italy has been very active in encouraging our students to pursue their studies in the beautiful country of Italy. Absolutely. From the wide range of scholarships that we could afford and the low tuition rate, I am sure that Italy is another amazing opportunity. And she will stand here at the booth to willingly respond to your inquiries, right? So please, if anyone have any question at all, you can visit her at the Embassy of Italy booth. Now, we will proceed to the presentation of the representative of the Taiwan Education Center of Thailand. Please welcome.สวัสดีค่ะสวัสดีอาจารย์นะคะจากจุฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่จากจุฬาทุกท่านนะคะรวมถึงน้องๆจากจุฬานะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมชมงานทุกท่านค่ะพี่เซฟนะคะมาจากทางศูนย์แนะแนวการศึกษาไต้หวันประจำประเทศไทยนะคะก่อนอื่นพี่เซฟขอแนะนำในส่วนของทางศูนย์ก่อนนะคะทางศูนย์ค่ะมีทั้งหมด3สำนักงานนะคะมีทางสำนักงานทางภาคเหนือค่ะตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะสำนักงานทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะแล้วก็สำนักงานทางภาคกลางค่ะตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนซึ่งพี่เซฟนะคะก็เป็นตัวแทนจากสำนักงานกรุงเทพนะคะภารกิจหน้าที่หลักของทางศูนย์นะคะคือเป็นหน่วยงานให้ข้อมูลเกี่ยวกับการไปเรียนต่อไต้หวันค่ะทั้งระดับปริญญาตรีโทเอกนะคะหรือว่าเรียนภาษาจีนระยะสั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น3เดือน6เดือน9เดือนหรือ12เดือนนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามทางศูนย์ได้เลยนะคะนอกจากนี้ค่ะทุกๆปีค่ะทางศูนย์จะมีจัดนิทรรศการการศึกษาต่อไต้หวันนะคะซึ่งจะเชิญเจ้าหน้าที่จากทางไต้หวันค่ะมาร่วมออกบูธนะคะซึ่งในปีนี้ทางศูนย์ก็จะมีการจัดด้วยนะคะคาดว่าประมาณเดือน8เดือนสิงหาคมนะคะรายละเอียดนะคะสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ไต้หวัน Education Center Thailand นะคะพิมพ์ภาษาอังกฤษและเข้าไปติดตามข่าวสารได้เลยค่ะ4หัวข้อหลักที่จะพูดในวันนี้นะคะก็คือ1เลยแนะนำเกี่ยวกับไต้หวันค่ะ2เรื่องทุนการศึกษา3ก็คือเรื่องแนะนำมหาลัยNational ผิงตง University of Science and Technology นะคะแล้วก็4ก็คือข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์กับพวกเรานะคะในการเรียนต่อไต้หวันค่ะไต้หวันค่ะตั้งอยู่ทวีปเอเชียนะคะแล้วก็การเดินทางจากไทยไปไต้หวันค่ะใช้เวลา3 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะคะสายการบินที่บินไปก็จะมีทั้ง China Air นะคะอีวาแอร์สตาร์ลักนะคะแล้วจากนั้นก็จะมีสายการบินอื่นๆที่สามารถที่จะบินไปไต้หวันได้นะคะประชากรค่ะพื้นที่นะคะก็จะเล็กแล้วก็น้อยกว่าประเทศไทยของเรานะคะภาษาก็คือใช้ภาษาจีนกลางเป็นหลักนอกจากนั้นก็จะมีภาษาไต้หวันเองภาษาฮักกาแล้วก็ภาษาชนเผ่าพื้นเมืองของเขานะคะสภาพอากาศก็คล้ายอากาศบ้านเราค่ะอุณหภูมิช่วงฤดูร้อนก็ประมาณ30องศานะคะช่วงฤดูหนาวก็18องศาแต่ถ้าเกิดไปบนยอดเขานะคะก็บางทีก็จะมีหิมะตกด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดในตัวเมืองไม่มีหิมะนะคะอันนี้จะเป็น10เหตุผลการไปเรียนต่อที่ไต้หวันค่ะ1เลยค่ะอันนี้จะเป็นพี่อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Study in ไต้หวันนะคะ1เลยจะเป็นเรื่องการความปลอดภัยนะคะ2ค่ะไต้หวันมีแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้มากมายนะคะที่สามารถให้เราสืบค้นหาข้อมูลต่างๆ3คือโอกาสการทำงานหลังเรียนจบน้องๆที่ไปเรียนที่ไต้หวันนะคะสามารถที่จะยื่นสมัครงานที่ไต้หวันก่อนที่เราจะกลับมาไทยได้โดยที่เขาใช้เวลาประมาณ1ปีในการยื่นสมัครหางานก่อนที่เราจะจบค่ะเราสามารถที่จะยื่นสมัครงานไว้ก่อนได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายเนาะอันนี้ก็จะคร่าวๆค่ะมหาลัยไต้หวันค่ะมีทั้งหมด149แห่งนะคะซึ่งแบ่งเป็นมหาลัยทั่วไปกับมหาลัยทางด้านเทคนิคหรือวิทยาลัยนะคะซึ่งก็จะแบ่งเป็นม.รัฐแล้วก็ม.เอกชน
สำหรับศูนย์ภาษาค่ะที่เปิดที่ไต้หวันจะเป็นศูนย์ภาษาในมหาลัยไต้หวันนะคะก็จะมีทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกนะคะถ้าเกิดเราอยากจะไปในไทเปก็ไปทางภาคเหนือถ้าเกิดเราอยากจะอยู่ทางภาคใต้นะคะตรงสีฟ้าโซนสีฟ้าก็มีทั้งหมด17แห่งนะคะก็เลือกที่จะไปเรียนได้ทั่วเกาะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น Asia University Ranking นะคะก็จะเป็นเรียงตาม ranking นะคะก็มออันดับ 1ที่ไต้หวันก็จะเป็น National Taiwan University นะคะวิธีการดูค่ะมอที่มีคำว่า National จะเป็นมอรัฐถ้าเกิดไม่มี National จะเป็นมอเอกชนนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นตารางทุนของไต้หวันค่ะอันนี้พี่เซฟเอามาทั้งหมด5ทุนเนาะ1เลยคือทุน HES ค่ะคือทุนเรียนภาษาจีนระยะสั้นซึ่งเราสามารถขอไปเรียน3เดือน6เดือน9เดือนหรือ12เดือนก็ได้นะคะ2เลยคือทุน MOE ก็คือเป็นทุนที่ระดับปริญญาตรีโทเอกนะคะทุนนี้จะให้เป็นค่าเทอม 40,000 แล้วก็รายเดือนค่ะสำหรับปริญญาโท 20,000 นะคะตลอดครบ2ปีที่อยู่ที่ไต้หวันเลยแล้วก็จะมีทุน ICDF นะคะแต่อันนี้เดี๋ยวพี่อธิบายอีกทีให้แล้วก็ TIGP แล้วก็ทุนของมหาลัยนั้นๆค่ะอันนี้สไลด์ปิดไปนิดนึงเดี๋ยวนี้พี่ขออธิบายว่าทุนนี้ค่ะทุนเรียนภาษาจีนระยะสั้นนะคะทุนนี้จะให้เป็นรายเดือนเลยละ 25,000 NTD ค่ะแล้วเราสามารถเลือกที่จะไปเรียนได้ก็คือเลือกไปเรียน3เดือน6เดือน9เดือน12เดือนนะคะช่วงเวลาการเปิดรับสมัครก็คือเปิดสมัครแล้วนะคะตั้งแต่1กุมภาจนถึง30มีนาคมแล้วก็ช่วงเวลาที่เราไปเรียนได้ก็คือตั้งแต่1กันยายนจนถึง31สิงหาคมปีหน้าค่ะมีฟอนต์เด็ดนะต่อไปรายละเอียดทุน MOE นะคะทุนนี้คือทุนระดับปริญญาตรีโทเอกค่ะให้ทั้งหมด18ทุนค่าเล่าเรียนนะคะก็คือ $40,000 ไต้หวันแล้วก็ให้เงินอุดหนุนรายเดือนค่ะสำหรับปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกนะคะ$20,000 ไต้หวันเงินไต้หวันก็คือเป็นเงินตีไป1ต่อบาทเลยนะคะแล้วก็เราสังเกตว่าค่าเทอมไต้หวันที่เขาให้ก็คือ$40,000 ไต้หวันนะคะแต่จริงๆแล้วค่าเทอมไต้หวันค่ะอยู่ที่ 50,000 ขึ้นไปดังนั้นมันจะมีส่วนต่างซึ่งส่วนต่างตรงนี้ค่ะเราจะเป็นผู้ออกเองนะคะหรือว่าในปีนี้ค่ะมีลิสต์รายชื่อประมาณ40มอที่เขาจะออกในส่วนต่างนะคะถ้าเกิดเราสมัครตรง40มอนี้ค่าเทอมที่เราจะต้องจ่ายส่วนต่างก็คือทางมอเป็นผู้จ่ายให้นะคะอันนี้จะเป็นทุน ICDF ค่ะทุนนี้จะคือให้เยอะที่สุดเลยจะเป็นทุนที่ให้ค่าเรียนเต็มจำนวนให้ค่าตั๋วเครื่องบินไปและกลับนะคะค่าที่พักแล้วก็ค่าใช้จ่ายรายเดือนค่ะสำหรับปริญญาโทคือ$15,000 ไต้หวันนะคะยังให้ค่าประกันสุขภาพแล้วก็ค่าหนังสือเรียนด้วยนะคะเปิดรับแล้วนะคะตั้งแต่1มกราจนถึง15มีนาคมนี้นะคะทุน ICDF ค่ะเขาจะมีคณะแล้วก็หลักสูตรมาให้เราแล้วนะคะเราต้องสมัครตามพาร์ทเนอร์ที่เป็นพาร์ทเนอร์ของทุน ICDF เท่านั้นนะคะมีทั้งมาสเตอร์โปรแกรมนะคะก็มีแล้วก็ปริญญาเอกก็มีนะคะ PhD โปรแกรมอันนี้จะเป็นทุนของมหาลัยค่ะเราสามารถดูรายละเอียดทุนมหาลัยได้จากหน้าเว็บไซต์ของทางมหาลัยนะคะอันนี้เราสามารถที่จะทำงานที่ไต้หวันได้ด้วยนะคะโดยที่ถ้าเกิดน้องๆไปเรียนภาษาก็คือต้องเรียน1ปีขึ้นไปถึงทำงานได้สำหรับน้องที่ไปเรียนปริญญานะคะก็คือสามารถทำงานได้โดยที่เราอยู่ที่ไต้หวัน6เดือนขึ้นไปก่อนนะคะแล้วก็สามารถสมัคร work permit ได้ค่ะต่อไปพี่ขอแนะนำในส่วนของมหาลัย National Pingtung University of Science and Technology นะคะมหาลัยนี้ค่ะก็คือเป็นมหาลัยที่ช่วยดูแลทางศูนย์แนวอยู่ณปัจจุบันนะคะพี่เลยมาแนะนำของเราให้พวกเราได้รู้กันมหาลัยนี้ค่ะตั้งอยู่ทางใต้สุดของไต้หวันนะคะแล้วก็เด่นทางด้านการเกษตรเขตร้อนค่ะแล้วเปิดมาแล้วนะคะกว่าจะ100ปีแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษที่เปิดที่ไต้หวันของคณะของมหาลัย NPUST ตะกี้นี้นะคะก็จะมีทางด้าน Finance สำหรับปริญญาตรีแล้วก็มีทางด้านการเกษตรเขตร้อนนะคะปลาเพื่อความสวยงามแล้วก็มีทางด้านวัคซีนสัตว์นะคะที่
ถ้าเกิดน้องๆที่ได้ภาษาจีนสามารถไปเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษได้ก็ตามลิสต์ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะคะมีโรงยิมมีสระว่ายน้ำมีสนามกอล์ฟมอนี้มีค่อนข้างมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการไปเรียนต่อไต้หวันนะคะสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ studyintaiwan.org ได้นะคะก็มันจะมีให้เราสืบค้นคณะว่ามหาลัยไหนมีคณะอะไรบ้างนะคะหรือว่าเรียนภาษาก็จะมีรายชื่อศูนย์ภาษาด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น Facebook ค่ะของ Study in Taiwan อันนี้จะเป็น Facebook ของ Taiwan Education Center Thailand นะคะสามารถเข้าไปกดติดตามข่าวสารได้แล้วก็ในปีนี้เนาะจะมีจัดนิทรรศการภาษาไต้หวันค่ะสามารถที่จะเข้าไปติดตามข่าวสารได้นะคะว่าจัดเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงนะคะจะเป็นเว็บไซต์ของทางศูนย์ค่ะหรือว่าน้องๆท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์นะคะ @ttedu เพื่อสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะคะเกี่ยวกับสาขาคณะต่างๆได้เลยนะคะข้อมูลทุนต่างๆโอเคค่ะของทางศูนย์ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดมีคำถามไหนเพิ่มเติมสามารถไปเจอกันที่บูธได้นะคะขอบคุณค่ะและขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับ Taiwan Education Center ครับต้องบอกเลยว่าใครที่สนใจไปเรียนที่ไต้หวันประเทศใกล้ๆตรงนี้นี่เองต้องบอกเลยว่าต้องมาปรึกษาที่นี่เลย Taiwan Education Center ครับผมอย่างที่เราได้เห็นกันเราก็มีหลายมหาวิทยาลัยที่เราจะได้มีโอกาสได้ไปเรียนต่อกันนะครับผมใช่วันน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวคือทางไต้หวันเองเนี่ยครับเขามีทุนเยอะมากๆเช่นเดียวกับในประเทศอื่นๆแต่ในเอเชียของเราเนี่ยไต้หวันจะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีทุนซัพพอร์ตมากเมื่อกี้ทาง presentation ก็ได้เห็นไปกันแล้วสำหรับรายละเอียดก็สามารถไปที่บูธของTaiwan Education Center ได้ The booth of Taiwan Education Center it's holding the right back at the hall there on the left side and yes So we have seen brief information about what Taiwan has to offer, but if anyone has any other questions, you can visit the Taiwan Education Center booth. Yes, right here. That. Okay, and at this moment, I would like to invite the representative of National Taiwan University to the stage, and the floor is yours. Please welcome. Hello, everybody. Sawadika. My name is Sandy Lin. I also am representative of National Taiwan University. Before my presentation, let's watch a video. Okay, thank you. So there will be three parts of my presentation.
First, about Taiwan, and then second, study at National Taiwan University, and third, how to apply. So first, where are we? We are actually located in the heart of East Asia, the capital of Taiwan, Taipei City. Taiwan is popular for its special cultural diversity, beautiful landscapes, and delicious food. If you've ever been to Taiwan, is there anyone here have been to Taiwan? Okay, let me introduce, thank you. Let me introduce more for you. Life in Taiwan. Taiwan is, if you want to experience a new culture or go on some adventures that you never forget, choose to study here in Taiwan. About the nature, since Taiwan is relatively small, there are 9 national parks in this island. You can enjoy the beautiful scenery of hot spring, mountain gorge, or coral reefs. And about the culture, you can enjoy the traditional festival with friendly Taiwanese, like Lunar New Year, Lantern Festival, and the slide you see is the Dragon Boat competition on Dragon Boat Festival. And about the food, what is your favorite Taiwanese food? Stinky tofu, pre-brought cake, or bubble tea? Have you tried this before? You can find this delicious food at night markets or some nice fancy restaurant. There's no need to worry if you are a vegetarian. Choices are more than you can imagine. And about the public transportation, Taiwan is also proud of its public transportation. The NTU student ID card is also an easy card. You can take buses, train, metro, and even rent a public bicycle. So exploring Taiwan can be so convenient. About the safety, Taiwan has been ranking the 2nd safest country in the world. The crime rate is quite low, but you still have to be careful anywhere you go, okay? Now that's about Taiwan. What about study at NTU? Why should you join us as an exchange student here at NTU? It's a great experience. NTU is the most comprehensive, I would say the #1 university in Taiwan. Our achievement is the top 100 university worldwide by QS ranking and the TH ranking. Here are the backgrounds and the numbers. We have 16 colleges, 56 departments. You have a wide variety to choose. And we have more than 100 research centers for you to study. Here are our 16 colleges. You will find areas that match your interests. We have more than 32,000 students. What is interesting here is the graduation to graduate ratio is 1:1. Referring our university is a research-led university. We have more than 600 partner institutions and over 700 exchange programs, partners all around the world. Next page, please. Okay. When you are here, you must wondering, what kind of programs do we offer? We are proud to say that we have more than 2,500 English taught courses. Moreover, we offer programs in these departments with sufficient English taught courses to fulfill the graduation requirements. If you don't know anything about Chinese, it's totally okay. And we also work with other universities in Taiwan. Students can sign up some courses at these universities. What about learning Chinese? We offer free Chinese courses for our international students at NTU. The general and enhancing Chinese from elementary to advanced level, and applied Chinese is practical learning. We have small groups and intensive practice for you to learn. Here is something I want to present and highlight today. It's about short-term program. Our season-round short-term program covers different fields,
from Chinese language to research-based and more. This coming summer, we have Chinese language and research cultural program, ranging from 6 to 8 weeks. For those who are interested, I am in charge with it. Come to visit us at booth number 30, National Taiwan University, after this presentation, okay? Or you can scan the QR code here for full information. Okay, that's about academics. You know the background of National Taiwan University. You know the programs we have. What about your life at NTU? Imagine you are here. What will you experience? You can enjoy the beautiful scenery of our campus. Here are the facilities. We have beautiful library, we have sports facilities, outdoor, indoor, and we have resources to support you while you are here. Moreover, we have student volunteers. When you are here, we host campus tour and orientation activities. And we also provide the emergency number that hopefully you will never use. We have many student clubs to welcome international students, or you can even set up one by yourself. Now, let's get down to business, how to apply. At NTU, we are semester-based, so there are 2 semesters for you to apply. Be sure to submit all the requirements before each deadline. If you have questions, you can contact our coordinator who is in charge of exchange program, okay? Here are the house information. We will provide a list of accommodation for you to make your own arrangement while you as an exchange student. Okay, that's the end of my presentation. Thanks again to join us today. Hope to see you very soon in Taiwan. If you have questions, feel free to contact us or visit us at booth number 30 over there, National Taiwan University, or scan the QR code for more information. Thank you and goodbye. Please give a round of applause for NTU. Thank you very much for yet another delightful presentation. Yes. The Taiwan University offers us an amazing opportunity to be pursuing higher education. Thank you again. Now, proceeding this moment, we will be inviting the representative of the University of Technology, Sydney, or UTS College of Australia, to the stage. Please welcome. สวัสดีนะครับพี่เป็นตัวแทนจากมหาลัย University of Technology Sydney นะครับวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลคร่าวๆในเรื่องของคอร์สแล้วก็ในเรื่องของทุนการศึกษานะครับพี่เป็นศิษย์เก่าจากที่มหาลัยนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยพี่จะให้ดูภาพรวมนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซิดนีย์นะครับได้ไหมครับโทษทีนะครับวิดีโอถ้าเกิดลองรบกวนกดเพลย์ได้ไหมโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะช่วงท้ายแล้วกันนะครับก็ดูตัวโลเคชั่นนะครับของตัว UTS เพราะว่าจะมีส่วนวิดีโอให้ดูนะครับมหาลัย UTS นะครับเป็นมหาลัยของรัฐบาลนะครับเป็น Young University นะครับ30 กว่าปีนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองซิดนีย์นะครับมีนักเรียน 46,000 กว่าคนนะครับซึ่งจะเป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ยประมาณ
30% 15,000 คนนะครับที่เหลือก็จะเป็นโลคอลนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยเราก็จะได้เรียนกับโลคอลนะครับเจ้าของภาษานะครับในสัดส่วนที่ 70% นะครับอันนี้เป็นแคมปัสนะครับที่เห็นตั้งอยู่ใจกลางเมืองระหว่างโอเปร่าเฮาส์กับฮาร์เบอร์บีชนะครับเราเปิดสอนนะครับหลากหลายสาขาวิชาเลยมีทั้ง Business Engineering นะครับ IT แล้วเราจะเด่นทางด้านของ Innovation นะครับทางด้าน Practical นะครับทางด้าน Education ก็มี Nursing ก็มีนะครับabout UTS นะครับเราเน้นในเรื่องของ Support แล้วก็ในเรื่องของ Industry Connection นะครับในการลิงก์กับบริษัทนะครับที่เป็น International Company แล้วก็อันนี้เป็นยกตัวอย่างนะครับนอกจากมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากทั่วประเทศแล้วนะครับเรายังมีสตีฟ บ็อกเนียกนะครับที่เป็น Co-founder นะครับสตีฟ จ็อบส์นะครับรุ่นแรกๆที่ตอนเขา create iOS Apple นะครับที่เราจะต้องอัปเดตทุก3 เดือนหรือ4 เดือนเนี่ยมาเป็นบุคลากรในการdevelop นะครับในเรื่องของ facility หรือ course curriculum เราจะเปลี่ยน course นะครับ curriculum เนี่ยแทบจะทุก3-4 เดือนนะครับเพื่ออัปเดตนะครับอันนี้มี facility ในเรื่องของ data arena ด้วยนะครับจะเป็นห้องที่มีจอ360 องศานะครับแล้วก็ใช้เป็น 3D สำหรับ Big Data นะครับจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่มีdata arena ที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ด้วยแคมปัสอยู่ในใจกลางเมืองซิดนีย์เนี่ยนะครับแลนด์เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างมีราคาสูงในทุกประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เทคโนโลยีนะครับที่จะให้คุ้มค่ามากที่สุดเราจะขุดลึกลงไป5 ชั้นตึก5 ชั้นนะครับเพื่อเก็บหนังสือนะครับ1 ล้านกว่าเล่มนะครับซึ่งสงสัยว่าเก็บหนังสือทำไมตอนนี้เราใช้เป็นพวกอีบุ๊กแล้วนะครับเราไม่ได้ใช้พวกหนังสือที่พิมพ์หนังสือบางประเภทอย่างเช่นพวก PhD หรือว่า Reference หรือ Research เนี่ยเรายังต้องเก็บอยู่การเก็บตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องใช้เทคโนโลยีในการเก็บในการรักษาอุณหภูมิเรื่องของแมลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เป็นการจัดเก็บแล้วก็มีแคมปัสของทางด้าน Sport Management ด้วยนะครับถ้าสนใจทางด้านกีฬานะครับตึกที่เห็นเป็นตึกใหม่ของ UTS เรามีทั้งหมด60 กว่าตึกนะครับซึ่งแต่ละตึกเนี่ยจะ connect ถึงกันนะครับอันนี้ภายในนะครับมี reading room แล้วก็พูดถึง30 กว่าปีมหาวิทยาลัยที่เป็น Young University เนี่ย ranking เป็นยังไง ranking เนี่ยเราเป็นอันดับ1ของออสเตรเลียนะครับและเป็นอันดับที่8ของโลกนะครับ ranking เราจะใช้ time higher education กับ QS นะครับแล้วถ้าไม่นับอายุเนี่ยเราเป็นอันดับที่11นะครับอันดับที่133กับ143ของโลกนะครับที่ไม่ได้นับอายุนะครับปี 2017 นะครับเรามีแรงกิ้งที่อันดับที่193นะครับเมื่อปีที่แล้วเราจำขึ้นมาเป็น133นะครับของ QS Ranking World Ranking นะครับ QS World University Subject เราก็ได้อันดับต้นๆนะครับทางด้านดีไซน์ทางด้าน Nursing นะครับ Business Engineering IT เราเป็นท็อป50กับท็อป100นะครับส่วนของ Pathway นะครับ College กับ University เนี่ยจะอยู่ในแคมปัสเดียวกัน Pathway คืออะไร Pathway คือเรียนภาษาอังกฤษนะครับที่จบแล้วเนี่ยสามารถเป็น Direct Entry นะครับเข้าไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยได้นะครับตัว P-Master นะครับเป็นตัวคอร์สใหม่นะครับที่เพิ่งลอนช์เมื่อปีที่แล้วนะครับ P-Master หมายถึงคอร์สอะไรคอร์ส Graduate Certificate ที่เรียนนะครับแล้วสามารถเก็บหน่วยกิตนะครับเข้าไปต่อที่ Master Degree ได้นะครับมีทั้งหมด3 กลุ่มของโปรแกรมนะครับมี Accounting มี Communication มี IT นะครับ Practice Technology Practice รวมไปถึง Engineering ด้วยที่สามารถเรียนแล้วเก็บเครดิตเข้าไปเทอมที่เปิดเนี่ยเรามี3 เทอมนะครับต่อปีนะครับแล้วก็ในส่วนของ Student Support เนี่ยเราจะ Support ทางด้านของ College เนี่ยค่อนข้างถ้าเทียบกับตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะมีการซัพพอร์ตอย่างเช่นน้องๆเนี่ยเกิดสมมติไปเรียนแล้วไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยเราจะมีอาจารย์นะครับที่สามารถคอยติดตามแล้วก็อาจจะมีการเรียนเพิ่มนะครับซึ่งเราจะไม่เก็บค่าใช้จ่ายแล้วจะรวมอยู่ในค่าเล่าเรียนนะครับอันนี้ที่เห็นในสไลด์เนี่ยเป็นเลคเชอร์นะครับที่มหาวิทยาลัยทั่วไปเนี่ยบางครั้ง500 กว่าคนอยู่ในเลคเชอร์แล้วมี2 เลคเชอร์ในการดูแลซึ่งเราคิดว่าการดูแลแบบนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะนั้นเราจะแม็กซิมัมจำนวนนักเรียนที่80 หรือ 200 คนนะครับใน UTS อันนี้ไฮไลท์เลยหลังจากจบนะครับ
จบแล้วเนี่ยที่ออสเตรเลียสามารถทำงานได้โดยการขอ post study work visa แต่ถามว่าเราจะหางานยังไงตรงนี้เรามี exhibition นะครับที่มีกว่า200บริษัท partnership company นะครับเข้ามาเหมือน exhibition วันนี้แหละแล้วมา recruit เด็กนักเรียนของ UTS นะครับซึ่ง 80% เนี่ยก็จะได้งานนะครับอันนี้ไม่ได้การันตีแต่เป็น opportunity นะครับที่เรามีให้กับเด็กนักเรียนเพราะว่าจบแล้วเนี่ยการทำงานจะต้องสามารถที่เอาไปใช้แล้วสามารถต่อยอดได้นะครับเรามีranking ทางด้าน graduate employability ranking ด้วยอันดับที่5ของออสเตรเลียและอันดับที่62ของโลกนะครับ accommodation อันนี้ใกล้จะจบของ presentation เนาะเรามาดูในเรื่อง accommodation type ของ accommodation ที่เรา provide ให้เรามี homestay เรามีprivate accommodation เรามี UTS housing หมายความว่าที่พักของมหาลัยในแคมปัสเลยนะครับตั้งอยู่ในแคมปัสเลยน้องๆที่ไปเรียนก็สามารถที่จะ apply แล้วก็อยู่ที่แคมปัสได้นะครับถ้ามีใครมีคำถามมีข้อสงสัยสามารถพบกับพี่ได้ที่บูธของ University of Technology Sydney นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพี่ก็ขอขอบคุณนะครับที่สนใจแล้วก็อยากได้ข้อมูลของมหาลัย University of Technology Sydney เดี๋ยวถ้าพอมีเวลาไม่แน่ใจว่าตัวสไลด์ปีกี้พอดูได้ไหมครับได้ไหมเดี๋ยวพี่ดูกลับไปอันแรกนิดนึงเพราะว่ามันประมาณแค่ต้องดูพิเคทก่อนเนาะมันดูพิเคทมันต้องไปดูพิเคทใช่ไหมคือมันจะมีดูพิเคทหรือเราปิดแล้วเปิดใหม่เพราะมันต้องดูพิเคทเครื่องเนี่ยเนี่ยแล้วมันเป็นดูพิเคทให้เป็นดูพิเคทดูพิเคทแล้วหรอหรือว่าปิดใหม่เราอยากให้เขาดูอันนี้นิดนึงเนี่ยมันเป็นตัวไฮไลท์ไม่เป็นไรโอเคมันไม่เล่นครับหรือว่าให้น้องๆไปเจอกันที่บูธแล้วให้ไปเจอที่บูธแล้วและขอเสียงปรบมือให้กับการนำเสนอทั้ง 20 มหาลัยของเราในวันนี้ด้วยครับครับผมก็ถือว่าเป็นวันที่เราได้ข้อมูลและความรู้มากมายนะครับผมสำหรับทุกคนที่มีความสนใจจะไปเรียนต่อแลกเปลี่ยนหรือไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศนะครับใช่ครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้20 กว่า 20 มหาลัยได้ขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะมานำเสนอข้อมูลต่างๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนิสิตของเราแต่ไม่เพียงแค่นั้นวันนี้ครับพี่ชื่นว่าไงครับวันนี้เรามีมากกว่า 20 มหาวิทยาลัยที่ไม่ได้นำขึ้นเสนอบนเวทีก็จะอยู่ตามบูธต่างๆครับครับผมทุกคนที่สนใจก็สามารถที่จะเดินดูได้ตามบูธจนถึง 6 โมงเย็นนะครับผมใช่ครับก็คือว่าทั้งวันเนี่ยคือเราเปิดตลอดอยู่แล้วจนถึง 6 โมงเย็นครับผมใครที่มาแล้วมีธุระต่อก็สามารถหยิบโบรชัวร์ไปที่บูธนั้นๆได้เลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาตอนทำธุระเสร็จก็ยังทันครับผมแต่ณตอนนี้ช่วงพรีเซนต์ของเราก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากทั้งหมด 20 มหาลัยนะครับ Okay, ladies and gentlemen, now the presentation session of the Chula Exchange and Study Abroad Fair 2023 has come to its conclusion. On behalf of the organizer, I would like to thank you all for your kind participation and attention. We hope to see you again next year. I am Nirapat Tahana, the student from Faculty of Education. And I am Suksotchun Suksomjit, student from the Faculty of Arts
and we are MC of Chula, your host for today's event. And our duty has finally come to an end. Thank you very much, and we hope you have a great day. สวัสดีครับ